Tapu mo e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea. Tapu mo e ʻEiki Palēmia mo e houʻeiki Minisitā Kapineti. Tapu mo e houʻeiki fakafofonga ʻo e houʻeiki nōpele ʻEne ʻAfio. Pea tapu mo e houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai. Kae ʻatā ke fakahoko hono ui ʻo e Fale ki he ʻaho ni. Mōnite 15 Sune 2026. ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea. ʻEiki Palēmia. ʻEiki Tokoni Palēmia. ʻEiki Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Fakatipilometika ʻa ʻEne ʻAfio. ʻEiki Minisitā ki he Ngaahi Kautaha ʻa e Puleʻanga mo e Moʻui. ʻEiki Minisitā Takimamata mo e Ngaahi Ngāue Lalahi. ʻEiki Minisitā Fonua, Savea, Palani mo e Ngaahi Koloa Fakaenatula. ʻEiki Minisitā Ako mo e Ako Ngāue. ʻEiki Minisitā Tānaki Paʻanga Hū Mai mo e Tute. ʻEiki Minisitā Ngoue, Meʻatokoni, Vaoʻakau mo e Toutai. ʻEiki Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. ʻEiki Nōpele Maʻafu. ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō. ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa. ʻEiki Nōpele Tuʻiʻāfitu. ʻEiki Nōpele Tuʻihangana. ʻEiki Nōpele Vehala. His Serene Highness Pilinisi Kalanivalu Fotofili. Tēvita Fatafehi Puloka. Māteni Tapueluelu. ʻAisake Valueke. Paula Piveni Piukala. Kapelieli Militoni Lanumata. Saimone Kapetaua Vuki. ʻEsafe Hema Lātū. ʻAlani Petelo Tangitau. Latai Faingataʻa Tangimana. ʻE Sea, kau toe fakaongo muʻa. ʻEsafe Hema Lātū. ʻEiki Sea, ngataʻanga e tali ui. Ko e kau poaki, ʻoku kei hoko atu e poaki ʻa e ʻEiki Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Fakatipilometika ʻEne ʻAfio. ʻOku poaki mai e ʻEiki Minisitā Fonua. Kei hoko atu pē e poaki ʻa e ʻEiki Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Kei hoko atu mo e poaki ʻa e ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō, ʻEiki Nōpele Vehala. His Serene Highness Pilinisi Kalanivalu Fotofili ʻoku poaki meʻatōmui mai pē. Pea kau ki he poaki tōmui mo Māteni Tapueluelu. Pea ko ʻEsafe Hema Lātū ʻoku folau ʻi he fatongia. Mālō ʻaupito, ʻEiki Sea. Tapu mo e Tuʻi Mafimafi. Tapu atu ki he Hau ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Tapu atu ki he Tuʻi Faleʻo, Pilinisi ʻUlukalala, kae ʻumaʻā Pilinisesi Sinaitakala. Tapu atu ki he Haʻa Maʻafu. Tapu atu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki Kapineti. Tapu atu Pilinisi Kalanivalu, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga nōpele, mo e fakatapu heni ki he houʻeiki fakafofonga kakai. Kae ʻatā ki Fale Alea Tonga ke hoko atu ʻi he ʻaho 15 ko ia ʻo Sune, 2026. Ko e pongipongi ni ʻoku tau hoko atu ki heʻetau kōmiti kakato, pea ʻoku ʻi ai e potu atu heni ke tau liliu ʻo kōmiti kakato. Fakamanatu pē ʻetau toe tuʻutuʻuni, fakamolemole pē uike kuo ʻosi, fakatokangaʻi ʻe Kutuani. ʻA e pehē ʻoku ou toutou ʻohake e taimi, ʻio, ʻoku ʻi ai pē taimi pau ʻo e ʻosi ki ai ʻetau patiseti, ko e fuʻu fakamanatu pē kia moutolu. Ka ko e tauʻatāina ke malanga, ke fai pē malanga. Kātaki pē uike kuo ʻosi, naʻe ke tau fakalōloa, tau fakatokangaʻi naʻe polokalama ʻa e Palēmia pea mo e Kapineti. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tui pē ʻataʻatā pē ʻaho ni, ka toki ʻi ai haʻatau tuʻutuʻuni ki ai ʻi he hoko atu ʻa e efiafi. Tau hoko atu, malanga ʻi he statement ni, Tongatapu 10, meʻa mai. Tapu ki he Fetuʻunaki Sea, ʻe tapu ki he houʻeiki mēmipa Kōmiti Kakato. Fakamālō atu e faingamālie. Mālō hoʻomou laumālie houʻeiki. Sea, ko e tau kiʻi mālōlō atu ko eni he uike naʻe toki ʻosi. ʻAlu ʻo fakakaukau lahi ʻaupito ki he ngāue ʻa e Feituʻuna pea mo e fale ni. ʻE taha e ngaahi meʻa naʻe haʻu ki he fakakaukau ʻa e motuʻa ni Sea. ʻA e moʻoniʻi meʻa ko ia naʻe kole he poto ko ia ko Solomone. ʻE fakamohenga ʻaki e fakakaukau ko eni Sea. ʻIkai ke kole ʻe Solomone ha koloa, pe ko ha mafai, pe ko ha moʻui fuoloa. Taha pē meʻa naʻa ne kole ko e poto fakapotopoto. Wisdom. Pea ʻoku ou fie lave he ʻaho ni Sea ki he fakapotopoto. ʻOku ou tui ko e poto ia ʻoku totonu ke kole he Feituʻuna Sea, pea pehē ki he houʻeiki mēmipa ʻo e fale ni. Ke u toe kiʻi fakamanatu atu pē, patiseti kuo ʻomai ʻe he puleʻanga, pea ko hono moʻoni Sea ʻoku ou poupou kakato ʻaupito pē ki he patiseti kuo ʻomai ko eni ʻe he puleʻanga. ʻE tuku pē ke fakahū atu pē ngaahi fakakaukau ko eni. ʻOku ou tui ʻe tokoni pē ki he hokohoko lelei ʻetau ngāue Sea. ʻE patiseti ko eni kuo ʻomai feʻunga mo e fakamanatu atu pē, 949.4 miliona. Ko hotau ivi malava ko e 917. Pea tau tefesiti ʻaki e 31.8. Ka ʻi he taimi tatau pē Sea, hono fakapaʻanga e patiseti ko eni, peseti ʻe 51, fakapaʻanga fakalotofonua, peseti ʻe 49, fakapaʻanga ia mei heʻetau patiseti support Sea. Sea, ʻoku ou tokanga lahi, hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai e motuʻa ni he uike ko eni kuo maliu atu, ʻeku tokanga ko eni ki heʻetau tefesiti 31.8. ʻOsi ʻi ai ʻetau 3.1 ʻatautolu, tau ʻosi ala ʻatautolu ʻo toʻo mai mei heʻetau tuʻunga niu motu. Pea ko e toenga leva Sea ʻoku ou tokanga ki ai. ʻOku ou tui ʻoku meaʻi pē he houʻeiki mēmipa ʻo e fale ni, ʻa e natula ko eni e meʻa ʻoku ui ko e pōnite. ʻA ia naʻe lave ki ai e motuʻa ni ʻa e kehekehe e pōnite ʻi heʻetau fakapaʻanga lolotonga. ʻE tuku atu e ngaahi nō ʻi he pangikē, pea ka ō mai e kakai e fonua nō ngāueʻaki ki he langa fonua, pea ka hili ia, pea nau ō mai leva ʻo tā fakafoki mai ʻa e paʻanga ko eni ki he puleʻanga Sea. Natula kehe ʻaupito, ʻaupito ia, pea mei he nō pōnite ko eni ʻoku ʻomai heʻetau patiseti lolotonga Sea. Ka ko e fehuʻi foki ia Sea ʻoku totonu ke tau fehuʻia. Fēfē kapau he ʻikai ke ʻi ai ha kau investor ia ʻoku nau interest ke nau fakatau e pōnite ko eni. ʻOsi meaʻi pē ʻe he Feituʻuna Sea. Lolotonga ʻi ai pē foki e pōnite e pangikē pule. Peseti ʻe 2 ʻoku lolotonga lele pē ia. Holo ʻi Tonga pē ʻene lele ʻana. Lolotonga ʻi ai pē pōnite he ngaahi taʻu ko ē kuo maliu atu. Fēfē kapau te tau fehuʻi fakatekitautolu. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha niʻihi ia he kakai ʻo e fonua ʻoku nau interest ke nau fakatau ha pōnite, ʻi heʻetau pōnite, ʻi heʻetau nō pōnite ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku totonu ke tau ʻeke Sea. Ka ʻoku ʻosi ʻi ai foki e ngaahi fakamole ia ʻi he patiseti ko eni, ʻoku ʻosi ʻiamāka ki ai e pōnite ko eni Sea. Ko ʻetau fehuʻi ko e hā e meʻa ka fēfē ange kuo aʻu ki he kahaʻu, kuo tau aʻu ki he tuʻunga ko ia. Sea, ʻoku ou fakapapauʻi atu ʻe toe totongi pē mei he paʻanga tukuhau ʻo e kakai ʻo e fonua. Ko e kiate au Sea ʻoku mahuʻinga kiate au e meʻa ko e fakapotopoto. Sea, naʻa ku lave foki he uike kuo ʻosi ki heʻetau talanoa ko eni he Potungāue ʻUhila. Taha e ngaahi fakamole kuo inject ki ai e paʻanga lahi e puleʻanga, tau talanoa ko eni he 18 miliona. ʻOku ou kole pē ki he kalake ke ʻohake muʻa e, naʻa ku ʻosi lave he uike kuo ʻosi, Pea ʻoku ou kole fakamolemole ki he Palēmia ʻe ʻohake ko eni e ngaahi fakamole ko ē ki he line loss. Mo e hā, e ngaahi technical terms ki he fakahingoa e feituʻu na, ʻoku ou tui ko e moʻoni pē ia. Ka ʻoku ou fie lave atu ai pē, hoko atu ai pē ai ki he peesi hono 118, Sea. ʻE mahuʻingaʻia ko ē motuʻa ni ʻi he ngāue naʻe fakahoko mai ʻe he ʻEiki Minisitā Mālōlō, ka ko e Fakafofonga Tongatapu 7 ʻo e ʻaho ni, hono feinga ke fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue, Sea. ʻE Sea, ko e meʻa ʻi he feituʻu na naʻe kōmiti fili, naʻa nau ngāue atu ki he ʻuhila. ʻE aʻu pē ki he ʻaho ni teʻeki ke maau mai e ngāue ʻa e kōmiti ko ia ki ho fale ʻeiki, Sea. Sea, ko e ʻuhila, ʻoku longoaʻa ai e kakai ʻo e fonua, mei he toka vaivai pē ʻo aʻu ki he pēpē. He naʻe ʻi ai ʻa e ʻamanaki, ʻi he ngaahi taʻu kuo maliu atu ʻe aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻi he tokoni ʻa e solar pea mo e wind turbine, ke fakasiʻisiʻi e moʻua ʻuhila, Sea. Peesi hono 118, Sea, talanoa ki he monūʻia ko ē kau ngāue. ʻOku ou loto pē ke mou, ko ena ʻoku hā pē ko ena, Sea. Ko e kau ngāue, kautaha ʻuhila ʻoku nau maʻu ʻa e ngaahi monūʻia makehe fakatatau ki heʻenau ngaahi aleapau mo e kautaha ʻuhila. Ko e ngaahi monūʻia makehe ko eni ʻoku fakamatalaʻi pē ʻi heʻenau aleapau takitaha, ka ʻoku ʻikai ha tefitoʻi mahuʻinga fakapaʻanga ʻe hā ai. ʻIkai ke disclose mai ia, Sea, ko e hā e fua ngaahi monūʻia fakapaʻanga ko ia. Naʻa ku lave ʻanenai ki he ngaahi fakamole, 9 miliona, 8 miliona he taʻu. Ka ʻoku ou fakamālō ki he Palēmia kuo lava tukutuku hifo ia. Ka ko e ngaahi paʻanga ko eni, Sea, paʻanga tukuhau kotoa pē ʻoku totongi ʻe he kakai e fonua, fakafou heʻenau ngaahi moʻua ʻuhila. Sea, ko e kiʻi hiki ko eni naʻe toki ʻosi. Pea ʻoku ou fakamālō ki he Palēmia pea mo e houʻeiki puleʻanga te nau subsidize e sēniti ʻe 35. ʻOku ou kiʻi vakai hifo, Sea, ki he meʻa pē feituʻu na ʻetau moʻua ʻuhila konga foki ʻe ua. Fuel component, ko e ngaahi fakamole ki he lolo, pea mo e non-fuel. Sea, ʻoku toe kiʻi hiki ia ʻoku feʻunga mo e sēniti ʻe 2 he non-fuel. Pe ko e ngaahi fakamole meʻa pē feituʻu na ko hono fakalele ko ē kautaha pe ko e operation. ʻOku ou ʻamanaki au, Sea, ko e hiki ko eni ko e hiki pē lolo. Toe hiki mo e non-fuel ʻo sēniti. Tau talanoa ko e sēniti ʻe 2 ki he ʻiuniti. Silini lahi fakaʻulia, fakaʻulia, fakaʻulia. Ko e fakatatau ki he lipooti mo e fekumi naʻe fai he kōmiti, he operation e kautaha ko eni. Paʻanga ʻe 35 miliona he taʻu. Operation ia tatau pē. Ka fakaʻuta ange ʻa Sea ko e lipooti naʻe ʻatita ʻoku ʻomai ko ena. Kapau ʻe toe meʻa hifo e feituʻu na mo e toenga e houʻeiki ki he hokohoko hifo e lipooti ko ē. Fakaʻofa faufaua, Sea, kakai e fonua, hono hilifaki e ngaahi fakamole ko eni. ʻOku meʻa ai pē feituʻu na, lolotonga lele fuʻu nō e kautaha ʻuhila Tonga, lau miliona, ʻoku anga fēfē hono fakapaʻanga hono tā, tā ʻi he kakai e fonua. Fakafou he hā, totongi moʻua ʻuhila. Sea, ʻoku ou fakamālō ki he tokangaekina e sekitoa ko eni moʻui pea mo e ako, ʻoku ou tui ko e ongo sekitoa mahuʻinga ʻaupito ia. Pea hangē ko e faʻa meʻa ʻoku meʻa ki ai e Fakafofonga ʻEiki Nōpele ʻa Vavaʻu, ʻoku tapu ia he lao e meʻa ko e ngāue taʻetotongi. Pea ʻoku poupou ʻaupito pē motuʻa ni ia ki he ngaahi overtime totongi. Sea, ʻoku ou kiʻi hohaʻa, he ʻoku ʻi ai e ngaahi pousi ia he Potungāue, ʻoku ʻikai ke lava ia ke fakakakato. Ka ko e lipooti ʻoku ʻomai, ko e overtime, overtime pē mei Sānuali ki Tīsema. ʻOku ou tokanga atu ki he talanoa ko eni ki he 11 miliona ʻoku vaheʻi ki he totongi overtime, tautautefito ki he kau ngāue ko ē falemahaki, pea pehē foki ki he Potungāue Ako, Sea. ʻOku ou kole ke ʻalu hake ki he peesi 65. Peesi 65. ʻIkai ke ʻufikau, Sea, e mafai tukituki ʻa e fakahoko fatongia ʻoku fakahoko ʻe he ʻEiki Minisitā. pea pehē ki he kau toketā, ko e kau neesi. Ka ko hotau fatongia, he ivi malava, ʻoku tau malava ke tau fakahoko, ke pukepuke ʻa e niʻihi ko eni hotau fonua ni. Ko e ʻuhinga ko e ngāue maʻongoʻonga ʻoku nau fakahoko. Ka ko e motuʻa ni pea mo e tēpile ko eni, ʻoku mau poupou ʻaupito pē ki he fakaivia e ngaahi sekitoa ko eni ʻo kau ai pea mo ʻenau ngaahi ngāue overtime. Ka ko e motuʻa ni Sea, ʻe mahuʻinga pē kiate au e fakapotopoto. Ko e falemahaki pē ʻe taha ʻi hoku vāhenga ʻoku tuʻu ʻi Kolonga. Ka ko e falemahaki ko eni ʻoku meimei ngāueʻaki ʻe Tongatapu 10, Tongatapu 9, pea mo Tongatapu 8. Ka ko e foki e senitā ʻi Muʻa, ko e mo e senitā ʻi Fuaʻamotu. Ko e fakatatau ki he lipooti kuo ʻomai he kāinga ʻo e ʻEiki Minisitā Tānaki Tukuhau pea mei Tongatapu 9. Ko ʻenau ʻalu atu ki he falemahaki ko ē ʻi Muʻa mo e falemahaki ko ē ʻi Fuaʻamotu. ʻIkai ke ʻi ai ha toketā ia ʻi he lolotonga e ʻaho. Ka ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku nau fiu fakasio nautolu e toketā, ʻoku ʻikai ke ʻiloa ia he taimi talatala, ka ʻoku nau fanongo nautolu he letiō ʻoku felāfoaki mai ia, he felāfoaki ko ē letiō Sea. Pea toki hū mai leva ia he taimi tuʻa taimi ʻo fai ʻene kiʻi overtime. Sea, ʻoku ou kole ki he ngaahi overtime lalahi. Naʻe fakatokangaʻi ʻe he ʻatita. Sea, ko e kiʻi tokoni pē ki he fakafofonga. ʻE tuku muʻa ʻetau tukuhifo, tau tā pē, pea mo e fanga kiʻi meʻa pē. Tau talanoa fakalūkufua, pau ko ʻene pehē, ʻoku ʻikai ke lava ʻo fai ha ngāue atu ki hono vāhenga. Ka ko e tala mai naʻe ʻalu, ʻo pau ko e ʻomai tala mai e mahaki tengi, pe ko e hā hono kovi. ʻAi fakalelei pē ka ʻoua ʻe fuʻu tukuhifo pē. Mālō. Sea, fakamālō ki he Minisitā e tokoni ko ia. Ka ʻoku ou kole fakamolemole pē au ki ai kapau ne hanga fakaʻuhingaʻi hala. Ka ko e ʻuhinga pē motuʻa ni ia ki he fakamohenga naʻa ku ʻoatu he kamataʻanga ʻa e fakapotopoto Sea. Ngaahi overtime lalahi fakatatau ki he lipooti ʻa e ʻatita. Naʻe fakatokangaʻi ʻe he ʻatita ʻoku ʻi ai e kau ngāue ʻoku nau ngāue overtime ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi he māhina ʻe taha. Ko e ngaahi fakamatala overtime ko eni ʻoku ʻikai ke ʻuhinga lelei ʻaupito. ʻIkai ke mahino pe ʻoku malava ke ne fakahaaʻi ʻa e ngāue halaʻaki ʻo e overtime. Ko e ngaahi fakamatala overtime ko eni, ʻoku fiemaʻu ke toe fakahoko hano toe vakaiʻi lelei ʻe he kau taki ʻo e ngaahi vaʻa mo e ʻatita fakalotoʻi ʻapi ngāue kimuʻa pea toki fakangofua. ʻOku ou kole ke toki taha hifo ki lalo, kātaki ʻolunga hake. He ʻoku lave ia ai Sea, ki he ngāue overtime, ʻalu ʻo aʻu māhina ʻe ono hokohoko. Pea toe ʻalu pē ai Sea ʻo aʻu ʻo taʻu kakato ʻe taha. Taʻu kakato ʻe taha Sea, hokohoko pē. Ko e fehuʻi ia ʻoku kei fakapotopoto nai. He ʻoku laveʻi ko e motuʻa ni fakatatau ki heʻenau palani ʻa e Potungāue Moʻui Sea, ʻoku kei lahi ʻaupito pē ʻa e ngaahi post ia ʻoku ʻatā. Teʻeki ke fai ha tohi tala ngāue ki ai Sea. ʻA e mahuʻinga ko ē ke fakangāueʻi ʻa e ngaahi post ko ia, pea delegate e ngāue, division of labour, vahevahe kiate kinautolu. Ngaahi post tuʻu maʻu he taʻu. ʻI hono fakapaʻanga, totongi overtime, time and a half. He ʻaho kotoa pē, ʻo aʻu pē ʻo aʻu ki he taʻu kakato ʻe taha Sea. Ko e poini ʻoku fie lave ki ai motuʻa ni Sea. Sea. ʻOku ou fuʻu tokanga lahi ki heʻetau patiseti ko eni, tautautefito ki hono fakaivia fakapaʻanga. Ka ko e kiʻi meʻa ia Sea he vakai hifo e motuʻa ni, ʻoku ʻikai ke consistent ia e anga ʻeku vakai. Peesi 23, tēpile 2. ʻEtau tefisiti ko eni, pōnite paʻanga 35 miliona. Tau fakapaʻanga hono hoko, pōnite 6 miliona. Pea hoko leva Sea, ʻoku palanisi pē. Sea, Kapau pē te ke laumālie lelei, te u kiʻi lave ki he tēpile he estimate, he ʻoku ʻikai ke lave ʻa e fakamatala patiseti ia ki ai. Ke ʻoatu e fakakaukau ko ē ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ʻa e anga ʻeku fakakaukau, ko e mataʻi fika ko ē ʻoku ʻomai ʻi he tui ʻa e motuʻa ni, ʻoku ʻikai ke moʻoni, pe ʻoku ʻikai ke consistent. ʻA e mahuʻinga ko ē ʻetau sio ki he trend. ʻE Sea. Sea, ko e tēpile 7, peisi 40. Fakamatala estimate. 2027, paʻanga tokoni mei muli ki he patiseti pe ko e budget support, 118 miliona. 27/28, 86 miliona. Holo ʻaki e 32 miliona. Pea ko e 28/29, 47 miliona. Holo ʻaki e 39 miliona. Sea, ka ke meʻa atu e feituʻu na ki ʻolunga ki he ngaahi fakamole pe ko e paʻanga hū atu. Kau ngāue tuʻumaʻu, holo mei he 190 ki he 187. Pea holo mei ai ki he 184. Ko e toʻotoʻo konga lalahi atu pē eni ke meʻa ki he feituʻu na, Sea. Fakamole ki he tute ngaahi poloseki, 107, mei ai ki he 100, mei ai ki he 97. Sea. ʻIkai ke fenāpasi e ngaahi fika ia mo e fakafuofua estimate ʻoku nau ʻomai ki he 27/28, 28/29, fekauʻaki mo e pōnite ko eni ʻoku ou tokanga ki ai, Sea. ʻE ke houʻeiki puleʻanga kapau te nau toki laumālie lelei ʻo tokoni mai ai. Ka ko e anga ia e vakai e motuʻa ni ki he fika ko eni ʻoku nau ʻomai, ʻo pehē ai pē ki he ngaahi taʻu ko eni ka hoko mai. ʻOku ou fie fakamālō atu ki he puleʻanga ʻi he Sea, ko e kiʻi fehuʻi pē, Sea. ʻE pē ke fakafofonga pē ko e fika, e foʻi fika ʻoku hala, ko e ʻuhinga ke fakangāue ki ai ke tokoni mai ki he feituʻu na mo e fale. ʻEne tamai ko ē ʻoku hala ē. Sea, ko e ngaahi fika pē naʻa nau ʻoatu he tēpile. Kae sai pē kau toki takai hake tuʻu hake toki fakaikiiki ki he houʻeiki. He ʻoku ou ʻilo naʻe teʻeki ke nau lau ʻe nautolu ʻenau lipooti ke mahino kia nautolu e meʻa ko eni ʻoku ou tokanga ki ai, Sea. Ko e fakanāfala ko ē, taʻeʻilo ko e fika ʻoku haʻu leva tamai toki takai mai tuʻa. ʻAi mai ke ʻasi e lēkooti ko e hā e foʻi fika ʻoku hala. Ke ʻuhinga pē ke tokoni mai, ke ʻuhinga ke maʻu atu ha tali ʻe tokoni kia nautolu. Mālō, Sea. Sea, ʻoku ou kole pē ke u laumālie pē Minisitā kau hoko atu au. He ʻoku lahi e fika ia. He ʻoku sio ko ē ki he ngaahi fika ʻoku hili funga ʻumu mai pē he ngaahi fika kuo ʻosi ʻomai. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga lelei ia ki he motuʻa ni, ko e ʻuhinga ia ʻeku fakamalanga, Sea. Ka ʻoku ou fie puke faingamālie ko eni, Sea, ke u fakamālō ki he Kole pē ke fakafofonga, kiʻi tokoni atu pē foʻi fika ko ena ko e foʻi laine ngenga hono ua. Sea, tapu mo e feituʻu na, Sea. Sea, ko e ngaahi fika ia, ngaahi project, Sea. Pea ko e ngaahi project ia ʻe toki mahino mai ia he māhina ka tuʻu ki Tīsema. Ko e ngaahi project ia ʻe toki mahino mai ia kimuʻa he taʻu fakapaʻanga hoko, Sea. Mataʻi fika ko ena ʻe fetokaki pē ia ʻiate ia. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he kahaʻu, taʻu foʻou, patiseti taʻu foʻou, patiseti taʻu ʻe ua mei heni, Sea. ʻOku mataʻi fika ko ē ko ʻene fou mai ʻana ki he fale ni he patiseti hoko, Sea. Mafulifuli ia. He koeʻuhi ko e anga pē ia e estimate ki he kahaʻu ʻo e meʻa peisi ʻi he kuohili, Sea. Sea, ʻoku ou kiʻi tokanga ʻaupito ki he taimi ʻoku tau interpret ai, pe ko e taimi ʻoku tau hanga fakamatalaʻi ai ʻa e ʻuhinga ki he patiseti ʻo e 27/28 mo e 29/30 mo fai atu ai ki he kahaʻu. Sea, ʻoku ʻikai ke peisi ia ʻi ha meʻa ʻoku moʻoni, Sea. ʻOku peisi ia he fakafuofua ʻo e taʻu ʻe ua kuohili, Sea. Pea ko e mataʻi fika ko ē ʻoku ou palōmesi atu fakafofonga. Mataʻi fika ko ē ʻe kehe ʻaupito ia he patiseti hoko mai. Sea, ʻoku ou tokanga ki ai he koeʻuhi ʻe ʻohake e ngaahi meʻa ko eni, pea lava ke tui ki ai e kakai ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke moʻoni, Sea. Ko e kiʻi fakatātā pē foʻi laine pē ko ena ʻi lalo ko ena ko ē, ko ʻolunga ē ʻoku toe lōloa ʻene fakamatala ki ai, Sea. Ka ʻoku ou loto ke mahino ia he fale ni. Mālō, Sea. Sea, ʻoku ou fakamālō atu ki he Minisitā. Hono fakahoko mai ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku peisi mei ai ʻetau faʻu patiseti, ʻoku ʻikai ko ha meʻa moʻoni. ʻA ia, ngalingali ʻEiki Minisitā ko ʻetau revise patiseti ko ha mataʻifika moʻoni. Sea, kātaki pē Fakafofonga. Ko e ngaahi project ko eni ʻoku lele, kau ai ʻa e hala fakakavakava, Sea. ʻI ai mo e ngaahi project ʻoku haʻu lolotonga ʻi he pipeline e ngaahi puleʻanga. Te ne uesia ia e ngaahi mataʻifika ko ē, Sea. He ko e ngaahi meʻa ko ia ʻe toki materialize ia ki Tīsema pe ko e taʻu foʻou, taʻu fakapaʻanga hoko. Ko e ngaahi meʻa ko ia Fakafofonga kātaki, teʻeki ke mahino ia. Pea ko e ngaahi mataʻifika ia ko ē ʻe lava hoko he taʻu ni, hoko he taʻu foʻou, hoko he taʻu atu. Pea ko e ngaahi meʻa te ne hanga ʻo uesia e ngaahi mataʻifika ko ena, Sea. ʻOku moʻoni e ngaahi mataʻifika ko ē ʻi he ʻaho ni. Momeniti ko eni, Sea, he taimi ko eni, he ʻaho ko eni, Sea, ʻoku moʻoni e mataʻifika ko ē. Ko e tuku ki he kahaʻu ka toe haʻu e mataʻifika ko ē kehe ia, Sea. He ko e hū mai pē ha ngaahi, tau pehē ko e hū mai ha ngaahi project foʻou, ʻoku fakalele ai ha, tau pehē ko e uafu foʻou ʻo Haʻapai. Sea, kātoa e ʻū meʻa ʻoku mafuli ia. Pea ʻoku ʻikai ke mafuli ʻaki ha paʻanga ʻe taha, paʻanga ʻe ua. Mafuli ʻaki e lau miliona, Sea. Sea, pea ʻoku ou loto, ko e ngaahi project naʻe ʻasi hake ko e project ko eni ko ē ʻa e malaʻe vakapuna. Sea, ka hoko e project ko ia, kātoa e ʻū meʻa ʻoku mafuli kātoa. Ko e meʻa ke mahino ki he Fakafofonga, Sea. Mālō, ʻEiki Minisitā. Sea. Tau mai, Sea, mai, tongatapu 5. Kōmiti kakato. Mālō e laumālie pongipongi ni, pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he tau kamata ʻo e pongipongi ni. Ka ʻoku ou fie tokoni atu pē ʻoku ou toki lave e poini mahuʻinga ko eni ʻoku ʻohake ʻe he Fakafofonga fika 10 ko Tongatapu. ʻA e fakatokangaʻi ko ē, ʻa e anga ko ē ʻetau fononga ki he kahaʻu, hangē naʻa ne fakalave. Ko e estimate lolotonga te tau feʻamokaki ʻaki e 38. Pea ʻoku mahino ʻaupito ko e fika ko ē, pea ko e ʻalu ko ē ki he taʻu foʻou, te tau feʻamokaki ʻaki e pōnite foʻou ko e 6 miliona. Pea ko ʻene fakatokangaʻi ko ē anga ko ē, he koeʻuhi ko ʻetau palani ko ē he ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga ai ke tau palani ʻi he founga te tau lava matauhi he kahaʻu, sustainability. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ko ē ʻoku ne fakatokangaʻi, pea ʻoku ou kiʻi ʻalu ange pē he tēpile fakamolemole, ke u kiʻi lave ki ai fakamolemole he fika. Ko e fika ʻuluaki foki ko e vāhenga, naʻa ne meʻa mai ʻaki, ko e vāhenga ʻoku 190.7 ʻi he 26/27, pea holo ia 187 miliona. ʻA ia ʻoku holo ʻaki ia e 3 miliona. Pea ka toe ʻalu ko ē ki he 28/29, holo ia 184 miliona. ʻA ia ko ʻene ʻalu ko ē mei he meʻa ʻoku hono 6 miliona. Ko e fakafuofua ko eni pau ke fakafuofua, ʻoku ʻi ai pē konga ia ai, mahino ko e fakafuofua, ka ʻoku mahino ʻaupito ʻoku tonu pē ke ofi ʻaupito ʻi he pau he koeʻuhi, ʻoku te nofo pē he tuʻunga ko ē ʻoku hoko ko ē ʻo e vāhenga tautefito ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e fehuʻi ko ē 190 ko ē ki he 187 holo, meʻa ni ʻe toko, ʻe ʻi ai ha toko fakatokosiʻi e kau ngāue, pe ko e meʻa pehē, ʻi he fika ko ē. He mahino ʻaupito ko e fakapaʻanga ko ē, ʻetau paʻanga ko eni ʻi he fonua ni, sio ko e paʻanga ko ē ʻe hū mai mei he paʻanga fakalotofonua. ʻOku meimei nofo maʻu pē 484 miliona he taʻu ko eni ka hoko, pea hiki ʻaki pē 2 miliona. ʻO 486, pea hiki ʻaki leva ʻaki mei he taʻu ni, ʻo ʻalu leva ʻo 490. ʻA hiki ʻaki pē ono. Ka ko e konga lahi taha ʻi he hiki ʻi he holo ko eni, ko e paʻanga ko eni ʻoku tau fakafalala mai paʻanga mei muli. Ka ko e fehuʻi ia ko ē ʻoku ʻohake ʻi he anga ko eni ʻo e tonu e fakafuofua ki he kahaʻu. Pea ʻikai ngata ai, mou meʻa hifo ki he fika 15. Fika 15, ʻaitemi 15 ko e paʻanga meʻaʻofa fakangāue mo e ʻinasi. Ko e ʻalu ko eni ki he taʻu fakapaʻanga ka hoko, 107 miliona. Ko e lahi taha e paʻanga naʻe hū heni, ko e paʻanga 18 miliona ko eni, ʻi he subsidy he ʻuhila. Meʻa foʻou ia. So ke ʻalu ko ē holo ki he taʻu kahaʻu, holo ʻaki pē 7 miliona. ʻA ia mahino mahalo, ko e 25 fakakātoa foki e paʻanga ko e subsidy. 25 miliona fakakātoa. ʻA ia ne sio ko, ʻa ia ko e fitu ko ē ʻoku holo ʻaki pē ia 107 ʻa e fitu. ʻA ia ko e mahino ia ʻe hokohoko atu pē 18 ia ko eni mo e ʻū fika ko eni. Pea toe hokohoko sau toe holo, toki holo ia 2008, 29. Kae kehe ko e faʻahinga fika pē, ʻoku mahuʻinga hono fakamatalaʻi ke mahino. Koeʻuhi ko e fika pē ke tau ʻai pē ʻo ʻai e fuʻu fika. ʻO hangē ko eni ko e tefiseti ʻoku tau 38 pea ono pea hala. Ka ʻoku mahuʻinga pē fika ke tau lava pē ʻo fakamatalaʻi. Fakaʻuhinga ka ʻoku ou tui ko e taha e ngaahi fika ʻoku tonu ke toe fai ha sio ia ki ai. Naʻa koeʻuhi ʻoku mahino kiate au naʻe ʻai pē fika ia ʻo ʻai e foʻi fika. ʻO ʻikai ke fakakaukau lelei Sea, e anga ko ē ʻalu atu. Kae kehe ka ʻoku ou tui pē fakatokangaʻi ke tau tokangaʻi pē ʻetau fononga atu ʻi he ngaahi meʻa ko eni. Koeʻuhi ke tau lava pē ʻo maʻu ʻa e meʻa ʻoku ne tokanga ki ai e fakafofonga e matauhi. Mālō. Fakafofonga, ʻe fakamāʻopoʻopo mai, ē? Ko ia Sea, fakamālō atu, fakamālō atu ki he Fakafofonga Tongatapu 5, pea pehē ki he Minisitā, tokoni mai he tafaʻaki ko eni. Pea hangē ko e meʻa ko ē naʻe meʻa ki ai e Fakafofonga Tongatapu 5, ʻoku mahino pē foki ki he motuʻa ni e ngaahi development hangē ko e meʻa naʻe meʻa mai ki ai e Minisitā. Pea mahino pē e ʻuhinga e holo ʻetau budget fakalūkufua. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi project ʻoku ʻosi fakakakato atu ia ʻi he ngaahi tau fakapaʻanga lolotonga Sea. Ka ko e taha foki e ngaahi meʻa Sea ʻoku totonu ke tau, ʻa e mahuʻinga ko ē hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai Tongatapu 5, ʻa e mahuʻinga ko ē mataʻifika. Ke lava ke fai mei ai ʻetau fakafuofua ki he kahaʻu Sea. Sea, ʻaneafi, naʻa tau ngāueʻaki pē fāfā konga tahi. Ko e ʻaho ni, ʻomai e kāpasa ke ne fakatauala kitautolu he hala folau Sea. Pea ko e ngaahi mataʻifika ko ē ʻoku fai atu ki ai e tokanga, ko e sio pē pe ʻoku tō ʻa e kalia ʻo ʻeni puleʻanga ki ha faingataʻa he kahaʻu Sea. Pea ko e ʻuhinga e fakalavelave atu, he ko e fehuʻi foki ʻe taha Sea ʻoku tokanga ki ai e motuʻa ni, ke ʻeke ki he ʻEiki Minisitā Paʻanga Leʻoleʻo ka ko e Palēmia ʻo e ʻaho pea mo e puleʻanga. He ʻoku tau anga maheni mai tautolu he taʻu lolotonga, ko e tau fakapaʻanga naʻe tokosi, ngaahi taʻu kuo maliu atu. Pe toe ʻi ai nai ha ngaahi paʻanga tokoni mei muli ʻi he fakaʻosiʻosinga atu ko eni e tau fakapaʻanga ko eni. Pea mo e tau fakapaʻanga ko eni ka hoko mai, ʻe toki haʻu ia ʻamui. ʻOku teʻeki ke kau mai he budget ko eni. Ko e ngaahi fehuʻi ia ʻoku mahuʻinga ke ʻeke Sea. Kiate au hangē ko ʻeku lau, ʻe houʻeiki puleʻanga, mou laumālie lelei moutolu te tau tali pē tautolu homou budget mahalo ʻapongipongi. Ka ki he motuʻa ni e mahuʻinga ko e fakapotopoto. Hangē pē ko e meʻa naʻe lave atu ki ai e motuʻa ni. ʻI he ngaahi sekitoa ʻe niʻihi ʻe vakai e motuʻa ni, ʻe fiemaʻu ia ke toe review pea fai hono hakule, monomono e ngaahi meʻa kuo mama. Kae ʻaonga leva Sea hono fakaivia kinautolu ʻi he ngaahi ngāue ʻoku nau fai, teunga pē ko e kakai e fonua. ʻE kole pē au ki he Palēmia kapau ʻe toki faingamālie pea fai mai muʻa ha lave. Pe toe ʻi ai ha budget support ʻe toki haʻu ia ʻamui ʻi he fakaʻosiʻosi atu ko eni e tau fakapaʻanga ko eni, pea pehē ki he tau fakapaʻanga hoko. Ko e sio pē ki hono holoholoki hifo e tau budget deficit ko eni Sea. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e motuʻa ni. ʻE tokanga makehe ki he budget deficit ko eni he ko e lava pē ke u fakalea pehē ko e deficit ngāueʻaki ʻo ʻikai ha return on investment ia ai. ʻO kehekehe ia mo e tau budget deficit pōnite ko ē he tau fakapaʻanga lolotonga Sea. ʻOku ou fakamālō atu ʻemau faingamālie Sea. Mālō, faingamālie Sea. Ko e kiʻi fehuʻi vave pē. Ia, fehuʻi vave pē, Tongatapu ʻuluaki. Sea, tapu pē mo Sea, kae pehē ki he kōmiti kakato, ko e kiʻi fononga pē eni fakalūkufua. Ko e mahino mei he analyse ko eni naʻe fai mei heʻetau kau ngāue ki he fakamole ko ē paʻanga, pea ko e vakai ʻa e motuʻa ni ia ki ai, talu mei he 2022, ʻa ia ko e kamataʻanga ia ʻo e toʻu Fale Alea naʻe sītuʻa atu. ʻOku kei nofo pē ia ʻi he meimei ko e ʻavalisi kātoa, meimei kātoa e ngaahi meʻa. ʻI he ʻavalisi pē ia ʻo e fakapēseti ko eni ʻo e fakalele ʻo e puleʻanga, totongi nō, totongi fakalakalaka ki he ngaahi sekitoa tāutaha, ngaahi tokoni, ko e grant, mo e transfer, kae pehē ki he totongi ʻo e kau ngāue. ʻA ia ʻoku mahino, ʻoku ʻikai ke fuʻu ai haʻane kehekehe ʻi he fononga mai ko ia. ʻI he taimi tatau ʻo hangē ko e fakahohaʻa naʻa ku fai, naʻe kamata 2022 ia mo e tefisiti 95 miliona, pea mahino hono ʻuhinga naʻe ʻi ai e fakatamaki lahi, fakamāmani lahi ʻa ia ko e tō ʻa e Kōviti, kae pehē ko ē ki he pā e moʻunga afi. Ka ko e ʻaho ni eni ʻoku tau ʻi he 38.1 miliona e tefisiti ko ia. ʻI he taimi tatau ʻoku toe hoko pē mo e fakatamaki, naʻe ʻikai ke tau loto ki ai ʻo hangē ko eni ko e tau kuo fai, pea hiki ai e lolo. Ko e ʻaho Falaite Sea, naʻe fakaafeʻi ai ʻa e kau fakafofonga Fale Alea ki he fokotuʻutuʻu, Pe tau pehē pē ko e fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e puleʻanga ko eni, ki he anga ʻenau fua fatongia ʻa e puleʻanga pe kau ngāue fakapuleʻanga. Pea ko ʻeku fehuʻi ia. Ko e fokotuʻutuʻu ko eni naʻe fai, pe naʻe ʻomai kia mautolu ʻi he efiafi Falaite. Hili ʻa e ola ʻo e ʻaho ʻe 100. ʻOku fakatefito mo fekauʻaki ia pea mo e patiseti ko eni. Ko e tali ia ʻoku ou fakaʻamu ki ai. Mahino ʻaupito mei he fakamatala ko ia naʻe fai he efiafi Falaite, ʻa e ʻi ai ʻa e ngāue lahi, pe ʻoku lahi pe ʻikai, ka ʻi ai ʻa e tokanga makehe ʻa e puleʻanga kae pehē ki he kau ngāue fakapuleʻanga. Pea ʻoku ʻikai ke u laveʻi he hoko atu ʻa e fakaikiiki ʻo e ngāue ʻa e puleʻanga ki he fokotuʻutuʻu foʻou ko eni kuo mou fai. ʻI he taimi tatau, ne ʻosi mahino, pea mahino pē ia he malanga patiseti ʻa e ʻEiki Minisitā Paʻanga Leʻoleʻo, ko e ʻEiki Palēmia, ʻa e nofo, ʻa e hiki ko eni, hiki vāhenga ko eni COLA ʻoku peseti ʻe 3 pē. Neongo ne ʻi ai e fakakaukau, fēfē ka ʻalu hake ʻo 5, pe ʻalu hake ʻo 7, pea naʻe ʻosi mahino pē tali ʻa e puleʻanga naʻe ʻomai ki ai. Ko ʻeku tokanga ʻaʻaku, he ko ena ʻo kapau ko e fokotuʻutuʻu ko eni naʻe ʻomai he ʻaho Falaite, fenāpasi ia pea mo e patiseti ko eni kuo mou ʻomai. Pea ʻoku ou tui pē au, ko e meʻa ia ʻoku fua ia he fatongia e puleʻanga, pea ʻoku poupou pē motuʻa ni ki ai, he ʻoku tau sio mo e mahino ʻe ola lelei. He ʻoku ou tui foki au ki he lau ko ē ke take a risk, ke fai ha toe ngāue taha, ko e sio ke fakalaka ange. Pea ʻoku mahuʻinga ia. Ko e fuʻu fotunga niu naʻe meʻa ki ai ʻa Tongatapu 5 ko eni he uike kuo ʻosi. ʻA ia ʻoku tokua, pea ʻoku ne ʻomai ʻa e ivi fefakatauʻaki ʻo e fonua ʻo aʻu ia ki he māhina ʻe 10. ʻA ia ko e ngaahi meʻa naʻe pehē ʻoku anga maheni pē ia ʻo faʻa mālō pē ʻo ʻalu hifo māhina 3 he taimi ʻe niʻihi. Pea ʻoku ou tui lahi, ko e fuʻu fotunga niu ʻe Sea ʻoku ʻaonga ke telia naʻa ʻuto ia ai hūfanga he fakatapu. Ka ʻikai ke tuku mai ke fahi ke ʻalu ʻo fai mo tauaki ke fakatau atu ke toe maʻu ai ha meʻa lahi. Pea ʻoku ou tui lahi ko e ʻuhinga ia ʻoku tokanga ai e puleʻanga ko eni ki he private sector, mo hono fakaivia kinautolu, ʻa ē naʻe ʻosi mahino pē ʻi he malanga naʻe fai. Ko e faʻahinga fokotuʻutuʻu patiseti ko eni, mo e fokotuʻutuʻu foʻou ko eni ʻa e puleʻanga. Faʻahinga meʻa eni ʻe Sea ʻoku tō muʻa pate mai Tongatapu ʻuluaki. Ke tō mai ha fuʻu meʻa pehē, he ʻoku ou toki laveʻi au ko e satelaite ko eni naʻe malanga ki ai ʻa ʻEua, ʻa e ʻEiki Minisitā Fonua. ʻA ia ʻoku ne pehē tokua ʻoku ne huluʻi, ʻo hangē tokua ʻe ʻi ai ha lolo ʻe maʻu he vahaʻa ʻo ʻEua pea mo Tongatapu. Ko e fuʻu satelaite tatau pē ia naʻa ne huluʻi ʻa e feituʻu ko eni Tongatapu ʻuluaki naʻe ui ko Muisopu. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke invest lahi e puleʻanga ai. He toki laveʻi foki ʻe au he ngāue naʻe fai, he potungāue pē ʻa e ʻEiki Palēmia, he MEIDECC, pea mo e ʻātakai, ko e fakapālangi ko e Muisopu, ko e Sopu West. Pea ko e feituʻu ia, ko e meʻa ʻe ua naʻe hulu he satelaite. Feituʻu ia ʻoku fuʻu pelepelengesi, pea fiemaʻu ke fakamole ha paʻanga lahi, he tō e tongo. Toe hulu he satelaite ʻo maʻu e meʻa ko eni. Ko e feituʻu lelei taha ia ka fakalahi e tukuʻanga lolo ko ē ʻa e fonua, ke hiki mei Touliki, ʻo ʻave ki Sopu West. Pea ʻoku ou tui lahi, ʻoku ou poupou au ki he patiseti, ka ʻoku ou hohaʻa au ki he fokotuʻutuʻu ko eni naʻe ʻomai he ʻaho Falaite, ʻene fenāpasi mo e patiseti ko eni. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē, pea mo e ʻamanaki lelei ki he fengāueʻaki ko eni mo e kau ngāue fakapuleʻanga, kae pehē ki he tokonia ʻo e private sector. Mālō Sea. ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, ʻe lava pē ʻo tali mai e ngaahi foʻi fehuʻi ʻe ua ko ē. Pe ʻoku toe ʻi ai ha patiseti ʻamui ange he taʻu ni, support budget, pea mo e fehuʻi ʻa Tongatapu ʻuluaki, fakamolemole. Tapu e Feituʻuna Sea Kōmiti Kakato, kae ʻumaʻā hoʻo mēmipa e Kōmiti Kakato, ʻoku ou fakamālō atu Sea hono tuku mai e faingamālie ke ʻoatu ha tali koeʻuhi ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e kau fakafofonga. Te u kamata pē he fakamalanga ko eni ʻa Tongatapu 10. ʻA ia ʻoku ne taki e tokanga ki he tēpile 7. Pea naʻe muimui mai ki ai e fakamalanga ʻa Tongatapu 5. ʻA ia ko e tēpile hono 7 Sea ko e tēpile ko eni ʻoku hā ai ʻa e paʻanga hū atu, ʻa ia ko hono fakatahaʻi ia ʻa e recurring ko eni pea puleʻanga pea mo e budget support. Pea ʻoku ʻi ai hono fehuʻia ʻe he kau fakafofonga, e fika ko ē naʻe huluʻi atu ʻi he established staff, pe ko e kau ngāue tuʻumaʻu. ʻA ia he taʻu 2026, 27, ʻoku ʻi he tuʻunga ko ē 190 miliona, fitu kilu, 7700. Sea, ko e meʻa ʻoku fehuʻia ʻe he kau fakafofonga ko e hā e ʻuhinga ʻoku holo ai e fika ko eni ʻi he anga ko eni e projection, pe ko e estimate ki he kahaʻu, ʻa ia ʻoku hā ʻi he taʻu 26, 27, 28, holo hifo ki he 187 miliona, pea toe holo hifo ki he 184 miliona ʻi he fakafuofua ko eni ki he 28, 29, Sea. ʻA ia ko e taʻu ʻe ua ka hoko mai ki he fakafuofua e Potungāue Paʻanga ʻe holo hifo mei he 190 miliona ko e taʻu ni. Sea, ko e 190 ko e taʻu ni ʻoku makatuʻunga ia ʻi he meʻa ʻe ua, Sea. ʻA ia ko e taimi ʻoku tānaki ai e PMS pea mo e COLA, ʻe ʻi ai leva e hiki ʻi he vāhenga ko eni. Ko ʻene tuku ki he kahaʻu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai fakaʻamanaki ke toe tānaki mai ha COLA. Pea ʻi he taimi tatau pē, Sea, ko e anga ko ē tuku e vacancy ʻoku lolotonga ʻi he 1000 tupu, Sea. Pea ko e ʻuhinga ʻoku holo ai koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻamanaki lava ke fakafonu pea mo toʻo atu e ngaahi tānaki foʻou ko ia ʻi he kahaʻu, Sea. Fakafehoanaki pea mo e grants and transfers ʻa ia ʻoku ʻohake ko ē ʻi he hoʻo fakafofonga, ʻa ia ko e meʻaʻofa fakangāue mo e ʻinasi pe ko e grants and transfers, ʻa ia ʻoku note ʻi he ʻaki note 15. ʻI he taʻu fakapaʻanga lolotonga ʻoku ʻi he 147 miliona pea holo hifo mei ai 100 miliona, pea toe holo hifo 97 miliona. Sea, ko e ʻuhinga e holo hifo e ngaahi grants and transfers, koeʻuhi ko e meʻa tatau pē, ʻi he taʻu fakapaʻanga lolotonga ʻoku mau fakahū e ngaahi grant foʻou, ko e ʻuhinga ke fakaivia e kakai e fonua lolotonga e taimi fakataha ko eni, ʻa e hiki tō ko eni mahuʻinga e lolo, Sea. Pea ʻoku kei fakakau pē ʻi he taʻu fakapaʻanga foʻou, Sea, neongo ʻoku ʻikai ha ʻamanaki pea mo ha fiemaʻu ki ai. Koeʻuhi ʻoku ʻikai, ʻoku taʻepau, Sea. Taʻepau pe ko e tau ko eni ʻe ʻosi ʻafē. Pea ʻoku mau toe fakahū pē ʻa e fakafuofua ke hoko atu hono fakaivia e fonua ʻi he taʻu fakapaʻanga foʻou, Sea. Koeʻuhi ʻoku teʻeki ke mahino pe ʻosi tau ʻafē. Naʻa aʻu ki he taʻu fakapaʻanga foʻou, Sea, ʻoku kei hoko atu pē tau, ʻikai fiemaʻu ke hoko atu hono fakaivia ʻa e kakai e fonua, Sea. Ko e ʻuhinga ʻoku kei hā e fakafuofua ko eni, pea ʻoku toe kiʻi holo hifo pē koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamolemole makehe ia ʻi he kamataʻanga ko ē ʻoku subsidy ke toe fiemaʻu ke fakakau ʻi he taʻu fakapaʻanga foʻou, Sea, kapau ko e anga ʻa e tuʻunga ʻe hoko atu. Fakafoki mai ki he tēpile ko eni, Sea, naʻe meʻa ki ai e ongo fakafofonga mei he fakamatala paʻanga. ʻA ia ko e tēpile ua eni, fekauʻaki pea mo e patiseti. Fakalūkufua, Sea, naʻe meʻa mai fekauʻaki pea mo e paʻanga hū mai, paʻanga fakamole, pea mo e founga hono fakaiviaʻi mei he ngaahi pōnite, pea pehē foki ki he paʻanga mohe ko eni puleʻanga. Sea, ko e meʻa ʻoku fakamalanga he kau fakafofonga ke tau fakapotopoto, Sea, ʻoku moʻoni. Pea fakapotopoto, ʻoku toe muimui atu ki ai pea mo e tau, mo e fiemaʻu ke tau mateuteu, Sea. Pea ʻi heʻene pehē ko e faikehekehe ko e pōnite mo e paʻanga mohe. Ko e pōnite ia ʻe malava pē ke tau maʻu ʻa e ivi mei he pōnite ʻo kapau te tau palaniʻi, Sea. ʻA ia koeʻuhi ʻoku tau lava ʻo palaniʻi ʻa e fakamole patiseti ki he taʻu fakapaʻanga foʻou, ʻoku lava ke palaniʻi atu mei he ʻaho ni pōnite. Ko e paʻanga mohe, Sea, ʻoku faingofua hotau ala ki ai. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamole fakatuʻupakē ʻe ala hoko ʻi he kahaʻu, Sea, ʻe toki ʻuhinga lelei leva ʻetau ala ki he paʻanga mohe. Hangē ko e ngaahi maumau fakanatula, Sea, malava ke hoko. Ko e ʻū saikolone, ko e mofuike, ko e sunami. Ko e ngaahi, teʻeki ke tau ʻilo, Sea, pe ko e ngataʻanga eni e tau naʻa toe ʻi ai ha tau foʻou ia he kahaʻu, Sea. ʻE makatuʻunga ai haʻatau toki ala ai ki he paʻanga mohe puleʻanga. ʻA ia ko e fakapotopoto eni, Sea. Tau ala pē 3.1 ki he paʻanga mohe, toenga ʻoku malava pē pōnite, Sea. Sea, ko e fehuʻi ko ē ki he falalaʻanga pōnite pe ʻoku ʻi ai ha kakai naʻa nau fakatau, Sea, ʻoku ʻi ai. Ko e fatongia ia e Pangikē Pule ke nau saveaʻi e meʻa ko ia, Sea. Pea ʻoku makatuʻunga pē fiemaʻu e māketi, Sea, pea ko ʻene tuʻu he ʻaho ni ka tuʻu hake atu e pōnite ko eni, Sea, ʻosi fakapapauʻi ia ʻe maʻu e paʻanga ko eni, Sea. Ka koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻa e tokamuʻa mo e teuteu ke fakahoko ʻaki ʻa hono tānaki e paʻanga ko eni, Sea, ʻoku malava ai ke fakahoko mo fakapālanisi e patiseti, Sea. Faikehekehe, Sea, meʻangāue ʻe taha long term, meʻangāue ʻe taha short term. ʻA ia ko e ala vave ki he paʻanga mohe, Sea, ʻo kapau ʻoku fiemaʻu ke tau fakamole ki ha meʻa fakatuʻupakē he ʻaho ni. Sea, ʻoku ʻikai fiemaʻu ia he tuʻu ko eni ke tau teuteu ʻi heʻetau fakapaʻanga hoko, koeʻuhi ʻuluaki faingamālie ke tau ala ki he pōnite, ko e hā e ʻuhinga ʻoku lahi e taimi ke tau teuteu, koeʻuhi paʻanga ʻe tau tokateu ki he kahaʻu, ʻo fakatatau ki he palani puleʻanga ke nau fakaivia ʻa e kakai e fonua lolotonga e taimi ʻoku tau faingataʻa ai koeʻuhi ko e fekitō ko eni ʻa e mahuʻinga e lolo, Sea. Ko ʻene tuʻu ki he kahaʻu ke tau ʻilo pe ko e hā e fuoloa. Ko e ʻuhinga ʻoku kei fakakau ai he patiseti e forecast ki heʻetau fakapaʻanga foʻou, Sea. Ko e ʻuhinga ʻoku fai ʻa e feinga ki he pōnite koeʻuhi naʻe hoko pē ia, pea naʻe fakafalalaʻanga pē ia he kuohili, Sea. Ko e meʻa pē malava ke tau ngāueʻaki ko e meʻangāue puleʻanga ki he kahaʻu, Sea. Ko e faikehekehe, Sea, pea ko e anga ʻeku fakamaʻalaʻala atu e meʻa ko eni ʻoku tokanga mai ki ai e kau fakafofonga. Ko e fakamalanga ko eni ʻa Tongatapu ʻuluaki, Sea, fekauʻaki pea mo e palani ʻaho ʻe 100. Sea, ʻoku ʻi ai e lipooti e palani ʻaho ʻe 100 ʻoku kakato nofo ʻa e ngāue ki ai e puleʻanga. Mau lolotonga feinga eni ke review ki he fakatonga. Kae lava ke fakahū mai ki he fale ni ke mou meʻa ki ai, Sea. Ka ko e palani ʻaho ʻe 100 naʻe makatuʻunga he kole ʻa e puleʻanga ki he, ʻa e ʻEiki Kapineti mo e ʻŌfisi Palēmia ki he puleʻanga, Sea, ki he kau taki ngāue, ki he kau ngāue fakapuleʻanga. Ke nau tuku mai ha ngaahi palani mo ha ngaahi meʻa te ne ala ʻo fakamāsilaʻi mo fakaiviaʻi ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga. Mei he potungāue takitaha. Mei he schedule ʻuluaki ki he schedule ua, Sea. Ko e hā ha ngaahi founga ʻi heʻenau fakakaukau. Mei he kuohili ha ngaahi ngāue naʻe liʻaki, ha ngaahi ngāue naʻe kamata ka naʻe teʻeki ke lava fakaʻosi. Ha ngaahi ngāue ke ne hanga ʻo tuʻusi hifo e ngaahi laine, Sea, mo hiki e lēvolo sēvesi maʻa e kakai e fonua, Sea. Taʻe fiemaʻu ke toe ʻi ai ha ngaahi fakamole lahi, Sea. Ko fē ha ngaahi ngāue ʻoku fiemaʻu ke fakamole ki ai e paʻanga ʻo e ivi e puleʻanga, kae tā fakafoki mai liunga fiha ʻa e lahi e ngaahi ola, ngaahi meʻa lelei malava ke tuku atu ki he kakai e fonua, Sea. Sea, naʻe makatuʻunga hono faʻu e palani ʻa e ngāue ko eni ki he palani 100, Sea. Ka naʻe hā mei he ola ko ē ngāue palani 100, Sea, ʻa e ngaahi meʻa kehe ia naʻe ʻikai ke fakatokangaʻi, Sea. Kau ai e matavaivai ʻi he ngāue, ʻi he vahaʻa ko eni ʻo e potungāue, Sea. Matavaivai ʻi he anga e fokotuʻutuʻu ngāue mei he kau taki ki he kau pule ngāue, Sea. Ko e ngaahi meʻa lahi ia, Sea, naʻe ʻikai ke fakatokangaʻi. Naʻe toki ʻohake pē ia koeʻuhi ko e palani ʻaho ʻe 100, Sea. Kae toki fakaikiiki atu ia he lipooti ko eni ʻoku lolotonga fakakakato hono review fakatonga, Sea. Ko hono fakafehoanaki heni, ko e sino ngāue puleʻanga te ne hanga ʻo fakamoleki e paʻanga ʻoku tau hanga ʻo fakaivia ʻi he patiseti. Ka ko e meʻa ko ē ke fakapotopoto, ʻa ena ʻe meʻa mai ki ai e kau fakafofonga, Sea. Ko e meʻa fakapotopoto ē. ʻOku tau hanga ʻo ʻave e ngaahi nāunau, pea mo e ngaahi sitatisitika, ke toe lelei ange e fua fatongia e kau fakafofonga, ʻo makatuʻunga heʻenau ngāue naʻa nau fakahoko ʻi loto he ʻaho ʻe 100, Sea. Ko e teuteu ia ke tau fakapaʻanga foʻou, Sea. Ko e meʻa foʻou te ke fakahoko ʻa e puleʻanga, Sea. Pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ki he kahaʻu koeʻuhi ʻoku makehe ange e teuteu ki heʻetau fakapaʻanga foʻou ko eni, ʻi ha toe teuteu ha puleʻanga kuohili, Sea. Pea ʻoku ʻikai ko ha lau ngāue eni. ʻE lea pē ola e lipooti, Sea, mo e ngaahi sitatisitika kuo fua mo fakapapauʻi mo fakamoʻoni, Sea, toki fakahū mai ke meʻa ki ai e houʻeiki fakafofonga. Ko ia e poupou ki he ngāue ko eni ʻaho ʻe 100. ʻAmanaki ki he kahaʻu, Sea, te mau fulihi e ʻaho ʻe 100 ke fakamāhina ono, Sea. Koeʻuhi ʻoku kehe e ngaahi palani ko ē taʻu ʻe taha, taʻu ʻe tolu, fakataʻu nima, mei he palani ʻo kapau ko ha taimi nounou, tau lava fua tautau mo fakahoko e fatongia ke lelei taha, tau lava leva ʻo sio pe ko e hā e meʻa ʻoku lava, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke lava. Pea kapau ʻoku ʻikai ke lava e tāketi ko ia, Sea, malava leva ke tau fehuʻia pe ko e hā e ʻuhinga, kae fai mo tāpuni e ngaahi matavaivai ko ia, Sea. Ko e meʻa lelei ia e tāketi nounou, bite size. Koeʻuhi hangē ko e niu ko eni ʻoku fai ki ai e fakamalanga, Sea. ʻEiki ke tau feinga ke tau inu kātoa pē ʻa e niu ʻe 50 ke ʻosi. Fiemaʻu ke tau toʻo mai ʻo fua tautau, tau kamata ʻaki taha e houa Sea. ʻOsi e houa 4, lava e foʻi fōtunga niu. Kapau ʻe aʻu ki he teʻeki ke lava, ko e hā e ʻuhinga Sea? Meʻa leva ia ke tau toki fua, ko e hā e ʻuhinga. Pea tau kumi ha ngaahi founga, ke ne hanga ʻo solovaʻi, kae ʻoua hanga he founga ngāue Sea, mo e ngaahi polisī kuo hili ʻo fakaʻatungiaʻi ʻa e fakalakalaka e fonua Sea. Ko e tali ki he meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Tongatapu ʻuluaki Sea, 5 pea mo 10. Sea, tau fakatapu ko e kiʻi fakatonutonu pē, ʻoku molemole pē, ʻe ko e Minisitā Paʻanga. ʻA e pehē ko ē ʻoku mou ʻosi fetuʻutaki pea mo e Pangikē Pule, ʻoku ongoʻi pē ʻe maʻu pē ʻa e paʻanga ko eni he pōnite. Ko e fika ko eni ʻoku ʻomai he estimate ko eni ʻi he taʻu ni, ko e 13.6 miliona ʻa e paʻanga ko ē ke toe tuku atu pē, ʻoku totonu ia ke totongi he taʻu ni, kae toe tuku atu he taʻu kahaʻu. Ko e meʻa ko eni maʻa e fale paʻanga, nau pehē, heʻikai ke maʻu e 13.6. 13.1 pē. Pea naʻe ʻosi ʻi ai e pōnite naʻa nau ʻosi ʻai, konga kimuʻa e taʻu ni, pea toe pē 7 kilu. Pea maʻu pē fitu. Naʻe ko e meʻa kiʻi hohaʻa pē fēfē anga ʻa e ongo ʻa e kakai ki heʻetau ngāue. Ka ko e ʻohake pē au ia koeʻuhi, ʻoku ʻasi mai ia mei heni ʻoku ʻi ai e kiʻi hangē ʻoku kiʻi teteki. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou fakahoko atu pē mei he fika ko eni ʻoku ʻikai ke fakapapauʻi e lava. Ko e tali ki he meʻa ko ia, koeʻuhi naʻe tuʻutuʻuni atu pē fale paʻanga he kuo hili ki he pricing. Naʻe ʻikai ke responsive ki he fiemaʻu ʻa e māketi, pea ko e faikehekehe ia hono ʻave pōnite ko ē ʻaneafi mei he pōnite ko eni te mau fakahoko ʻapongipongi. Ko e unresponsive ki he māketi koeʻuhi ʻoku seti atu pē price ia. Koeʻuhi ko e faikehekehe ia ʻa e kuo hili, pea meʻa foʻou ko eni ʻoku ou tala atu he ʻaho ni, Sea, ʻosi fai savea ia, pea fakahū mai pricing ia ʻi he tuʻunga mo e lēvolo ʻe fiemaʻu he māketi pōnite. Faingofua Sea. Kapau ʻikai ke tali māketi, pau leva ke tau respond, pau e meʻa ni fakahoko he ʻaho ni Sea. Sea. Kau atu ai pē tali e meʻa ʻoku fai tokanga ki ai e mēmipa, pau pē laumālie lelei ki he Feituʻu na. Mālō Sea, tapu e Feituʻu na, tapu e houʻeiki mēmipa e kōmiti kakato. ʻOku ou poupou au ki he meʻa ko ena, meʻa ki he Tongatapu 10, ʻa e fakapotopoto. Pau ka ko e meʻa hangē pē ko ē ʻoku fakatalanoa naʻe fai he uike kuo ʻosi ki he ngaahi poini ko ē naʻe ʻomai ko ē ʻe Vavaʻu. Vavaʻu 15. ʻA e mahuʻinga ko ē te sio ke mahino pē totongi ʻa e ngāue overtime ʻa e kau ngāue. Mo toe sio pē ke ʻoua ʻe overload, pe ʻoua ʻe fuʻu over e ngāue ʻa kinautolu, ko e ʻuhinga pē ko e fai fatongia. Pau ka ko e meʻa mahuʻinga ʻe fakafofonga fai sio ki ai, fai hano review ko e ʻuhinga pē ke sio pē ʻo fakatautau pē ke mahino e totongi, ka ko e fakapapauʻi pē ʻe ʻikai ke fuʻu over ʻa e houa ke ala uesia ai ha fakahoko fatongia ha taha ʻo e kau ngāue ko eni ʻa e potungāue. ʻOku ou tui ko e meʻa tatau pē ia ʻe he ngaahi potungāue ko eni ʻa e puleʻanga. Ko e tānaki atu ai pē Sea ki he meʻa mahuʻinga naʻe fakahoko mai ko ē fakafofonga, ʻa e holo ko eni ʻa e budget support, ē? ʻAlu mei he 120 ki he 118, haʻu e 27, 28, ʻalu hifo mei ai ki he 87. ʻE taʻu leva ko ē 28, 29, ʻalu hifo 47. ʻE Sea, meimei holo hake eni e peseti ʻe 60 ʻa e budget support. ʻOku ou tui ko e ʻofa pē tui tatau pē mo e fakafofonga. Ka ko e meʻa lelei. Tau huʻihuʻi atu ʻetau fakafalala ki he budget support ʻa e ngaahi fonua lahi. Tau ʻalu hifo ē mei he 120 ʻalu hifo ki he 47 pē. Holo hake peseti ʻe 60 ʻetau maʻu, tau nofo ʻo fakapaʻanga ʻetau budget mei he budget support ko e tokoni Nuʻusila, ʻAositelēlia, mo e ngaahi fonua pehē. Pea ʻoku ou fanongo pē, ʻoku tau tui tatau pē he ngāue ko eni ʻa e Minisitā Paʻanga Leʻoleʻo, ke fakaholoholo hifo ʻetau fakafalala ki he meʻa ko eni ka tau tokanga tāfataha pē ki he kiʻi meʻa, kiʻi ivi ʻoku tau lava pē ʻo tānaki fakalotofonua Sea. Mālō, mālō faingamālie. Pea mai, Tongatapu 5. Tapu Sea, pea pehē ke tapu pea mo e Palēmia mo e Kapineti, pehē ki he houʻeiki ʻo e kau nōpele, fakafofonga nōpele, pea houʻeiki fakafofonga, fakamālō ai pē Sea, mālō e tākiekina ʻetau fale ʻi he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki koeʻuhi ʻoku kei tuʻu pē ʻa Tonga ngaahi tūkunga, tau fiefia pē mo fakamālō ai Sea. Kae kehe, fakamālō pē ki he Palēmia, pea pehē ki he Minisitā Paʻanga ʻi he ʻomai e ngāue ko eni kuo tuku mai kia tautolu he fale ni ke tau fai haʻatau fakakaukau mo hono vakai, koeʻuhi ko e fononga ʻa e puleʻanga pea mo e angatuʻu ki he kahaʻu, pea mo e ngaahi fengāueʻaki mo e ngaahi sino kehe, private sector, pea ko ia ʻoku fai atu ai pē ʻa e fakahohaʻa ʻi ha founga pē lava ke tau fetokoniʻaki, koeʻuhi ko e fale ni ko hotau fatongia. Sea, ʻoku ou tui ko e fehuʻi ko ē he ʻaho ni, ko e hā, ko e ʻi ai e ngaahi meʻa te tau lava fai mo fai leva pē ia fakaleleiʻi ʻi he taimi ni koeʻuhi ke lava ke toe lelei ange e tuʻunga fakapaʻanga ʻi he kahaʻu. Pea ʻikai ngata ai pē ngaahi meʻa te tau lava tokoni ki ai ʻo vakai ʻi he kiʻi lele taimi lōloa tolu ka hoko mai, e ngaahi meʻa pē ʻoku totonu ke tau fakatokangaʻi mo sio ʻe lava ke tau tokangaʻi kina pea ʻe lava ia ke ne fakamaʻumaʻuluta ʻa e nofo ko ē pea mo e tuʻunga fakaʻekonōmika, fakasōsiale, pea mo e malu fakalūkufua Sea. Ka ko e taha ko ē ʻo e palopalema, ko hotau fatongia foki e fale ni, ke tau solova e ngaahi palopalema. Puleʻanga hē mo kitautolu, tau kau fakataha. Ko e hā e palopalema ʻe ʻaho, ko e hā ʻa e meʻa te tau ala fai ke lava solova ʻaki e ngaahi palopalema ko ia, koeʻuhi ke tau lava ʻo matuʻuekina mo tau lava fou atu ai ʻo lelei pē hotau vaka. Pea ko e taha ia ʻa e meʻa lahi ʻoku tau fekuki ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e hikihiki ko eni ʻa e lolo. Pea ʻi heʻene pehē, ko e meʻa ʻoku fokotuʻu mai he puleʻanga, ko ʻene solova, ko e palopalema, ko e hikihiki e lolo. Ko e hā ʻa e meʻa te tau fai ke solova mo fakasiʻisiʻi ʻa e tūkunga tāmaki ʻa e meʻa ko eni ke uesia e fonua. Pea ʻoku ne ʻomai ai ʻa e ngaahi meʻa ni, ka ʻoku ʻi ai pē mo e meʻa ni ʻoku mou pehē ʻoku totonu ke tau ngāue ki ai, ka ʻoku ʻikai ke ʻomai ʻe he puleʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e fakahohaʻa. Mālō ʻaupito ʻoku ʻomai, ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki Palēmia, ʻe he Minisitā Paʻanga, he kuo ʻosi. ʻOku mahino foki ko e kātoa ko e paʻanga ʻoku ʻomai ko eni ki he fakaleleiʻi ʻaki ko eni ʻa e ngaahi tūkunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi puleʻanga, feʻunga mo e 25.97 miliona. 25.97 miliona, ʻa ia ʻoku hā pē ia ʻi he estimate ko eni ʻa Falepaʻanga, peesi 158 ʻoku ʻasi ai. Pea ko e 18 miliona ia ʻoku vaheʻi ki he ʻai ko eni ke tokonia kinautolu ko ē maʻu ʻuhila. Mou meaʻi pē foki ko e ʻuhila ʻoku ʻikai ke tukuhau ʻene lolo ʻana. Ko e ʻuhila mo e ngaahi kautaha vakapuna, ʻoku ʻikai ke tukuhau e kalasini ia ko ē ʻoku lele ʻaki e vakapuna. ʻA ia ko e ongo ua ia, ʻoku ʻikai ke na tau hangatonu mo e meʻa ko eni, ka ʻoku mahino, ʻoku hikihiki pē ʻa e koloa ia koeʻuhi pē ko e meʻa ʻoku fai tokoni ko eni. Ko e tokoni ʻoku ʻomai ko eni ki he ʻuhila e paʻanga 18 miliona, ʻa ia kuo ʻosi fakahoko mai ʻe kamata ʻi Sānuali taʻu ni, ʻo lele atu ai. Ka ʻoku teʻeki fakamahino ʻaki ʻoku sēniti 32, pe sēniti 35 e tokoni. Ne holoki ʻaki mei he paʻanga taha sēniti 21 ko ē he taimi ni. ʻE ʻalu hifo ia sēniti 89. ʻE tau lolo ke tokoni pē ki he kakai fonua. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ia, pea ʻoku tau fiefia koeʻuhi ke fai tokoni ko eni, koeʻuhi pē ko e tūkunga e ʻaho ni. Ka ko e tui eni pe ko e hā ʻa e lahi ʻo e paʻanga ko ē fiemaʻu ki ai. Ko e meʻa foki ko ena ʻoku tau faʻa fou mai ai, ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi, ʻai pē ʻetau fakatokangaʻi kinautolu ʻoku masivesiva, pea naʻe ʻai pē ʻo ʻai kiʻi maea pē ko e lifeline, kiʻi maea lī atu ki he niʻihi ko ē ʻoku siʻi faingataʻaʻia, ke nau lava ʻo matuʻuekina pē ʻo e faingataʻa. Pea naʻe ʻai pē foki, ko nautolu pē ko ē ʻoku kilouati ʻe 100. Tau pehē ko e masiva ʻoku siʻisiʻi ʻenau ngāue ko e ʻuhila. Pea ʻave pē fakangata sēniti 70 ko e ʻova ai pea hanga he puleʻanga ʻo tokoni. Ka ko e mahino eni ko e kai fakatefito pē, pea naʻe aʻu ia paʻanga ʻe 2 ki he 3 miliona. Ko e fakafuofua ko ē ke ʻalu e 100 ko ia ʻo ʻalu kātoa ki he taha kotoa ni mei he 9 miliona. ʻA ia ka ko eni ʻoku ʻalu ʻetau totongi ʻuhila taha sēniti 21. Pea kapau ʻe toʻo ai ʻetau sēniti 32 pe 35 ko eni, ʻe holoki pē ʻo sēniti 80 tupu 85 ki he 89 ʻetau totongi ʻuhila. Kae kehe foki ka tefito ʻi he fononga atu ko eni, ʻi he ngaungaue ʻo e totongi ko ē ʻa e ʻuhila, Sea. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke ʻomai puleʻanga ko e fika ko ē ʻoku nau ʻomai ko e fiha kātoa, ʻoku ne lava he 18 pe ʻoku ʻi ai pē ha toenga ai. ʻA ia ʻoku ou pehē mālō ʻaupito ko e tokoni ia ki he ʻuhila. Ko e maea ʻoku laku ʻoku lī mai ki he kakai, taimi faingataʻa ko eni ke nau moʻui ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou pehē ʻoku ʻikai ke ha maea ke lī ai, ʻa e hiki ko ē ʻa e lolo fakalūkufua. Pea ʻoku fiemaʻu ha maea ke lī ki he kakai fakalūkufua. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe ʻetau fokotuʻutuʻu ko ē ʻoku ʻomai, ko e hiki ko ē ʻa e lolo, ko e faʻahinga pē ko ē tokoniʻi. ʻO kinautolu nau heka he vaka pāsese ko ē ʻo ʻalu ko ē ki tahi. ʻA ia ko e tokoni ʻe 3 miliona ʻoku ʻave ia ki he ngaahi kautaha vaka. Pea ʻikai ngata ai, toe ʻave mo e paʻanga ʻe 3 miliona ʻave ki he kautaha lulutai, ʻoku ʻasi he patiseti ko ē ʻa e Potungāue ʻoku nau tokangaʻi e ngaahi pisinisi, ka ʻoku ʻikai ke lave pe ko e hā ʻa e fokotuʻutuʻu ki ai. ʻOku ʻi ai e 3 miliona ia ki ai. Ka ko e fēfē ka kakai? Fēfē mautolu ʻoku mau lele pasi, ʻa ko eni mautolu ʻoku mau ʻave holo e kakai he pasi. Fēfē kimautolu ko eni kātoa e fonua, tekisi mo kitautolu ngāue. Meʻa ni he ʻikai ke ʻi ai haʻatau tokoni ki ai. Pe te tau tānaki paʻanga pē tautolu koeʻuhi ko e hikihiki ʻo e mahuʻinga e koloa pea lahi e paʻanga ʻe tānaki he puleʻanga. Pea ko e meʻa ʻoku ou fokotuʻu atu Sea, ʻi he fakakaukau ko ia naʻa lava pē ke fai ha femeʻaʻaki ai. Ko e paʻanga ko eni 25.97 miliona. Kapau ʻe toʻo mei ai 18 miliona ko eni ki he totongi ki he ʻuhila, toe ai e 7.97 miliona. Tau pehē pē 8 miliona. ʻA ia foki naʻe ʻai ki he kautaha vaka. ʻOku ou kole atu, fakatahaʻi ia pea mo e paʻanga ko eni ʻoku ʻai ʻoku tuʻu ko e paʻanga 3 miliona ki he totongi ko eni ki he lulutai. Kapau ʻe ʻomai ia, 11 miliona. Lava he 11 miliona ko ia holoki ʻaki e totongi ʻuhila, ʻaki e sēniti ʻe 25 ki he 30. So, te tau lava holoki ʻaki e tute ko ē ʻa e puleʻanga ʻaki e sēniti ʻe 25 ki he 30. So, kapau ʻe holoki ia. Paʻanga nima ko eni ʻetau ʻuhila he taimi ni. Holoki leva mou totongi pē paʻanga ʻe 4 sēniti 70. Sēniti ʻe 30 mai tokoniʻi ʻaki e kakai e fonua. Pea ko ʻene pehē, kau kotoa. Ko e ngaahi vaka ko eni ʻe folau ki tahi, kau ai pē mo nautolu holoki ko eni. Kau kotoa e fonua. Ko e taumuʻa foki ʻetau ngāue patiseti, ko e meʻa ko e foʻi lea ko e kau kotoa. Inclusive. Ko e kau kātoa. Pea ʻoku ou tui ko e fokotuʻu ʻoku fai atu muʻa ʻi he ʻaho ni ke te fai ange ha meʻa ki ai. He ko eni ko e pē paʻanga ʻi loto he estimate. Ko e foʻi kehe pē mai ʻaki ʻa e paʻanga 7 pe ko e 8 miliona ʻoku toe mei he 25.9. Pe ko e 26, mai mo e paʻanga ko eni pē mei he, ʻa ia ko ē ke ʻave ki he lulutai. Lava e foʻi 11 miliona ko ia, pea mo e ʻilonga pea fakalakalaka pē mo tānaki koeʻuhi, he ko e hikihiki ko ē e koloa. ʻAlu ai pē mo e sīti ia ki ʻolunga. Pea ʻai mai sēniti 30 ko ia, ʻoku ou tui, ko ʻene na pangapanga mālie ia. Sea, ʻoku ou kiʻi fehuʻi mai ki he fakafofonga. Tapu pē mo e Feituʻuna mo e hoi. Ia mai. Kātaki pē fakafofonga, ʻoku ou toki maʻu hake e toʻo mai sēniti ko ē mei he lulutai. ʻA ia ko e tuʻunga ko ē ke toʻo atu ia, ʻa ia ke kai saasi mai mau hiki hake mau fea mau tō ki Haʻapai mo motu. Sai pē ke toki meʻa atu ʻEiki Palēmia, ka ko e meʻa ko ē naʻe fakahoa mai, ʻikai foki ko Haʻapai, Tonga kātoa, ko ʻetau taumuʻa ʻa Tonga kātoa. Ka ko ʻeku maʻu ko ē meʻa naʻe fakameʻa mai ʻe he ʻEiki Minisitā Paʻanga ʻo ne pehē, ko e sēniti ia ko eni fakatonutonu mai pē naʻa ku hala ʻeku maʻu Sea ʻEiki Palēmia, ko e paʻanga ko eni, ʻe ʻave ia ki he lulutai, ke tokoni ʻaki ko e foki e paʻanga, ʻa tau maʻu 10 pe 12 he taimi ni. ʻA e passenger service charge ko e kiʻi tukuhau. ʻE holoki ʻaki ia koeʻuhi kae maʻamaʻa ʻa e fea ko ē kau Haʻapai mo e kau Niua mo e kau meʻa pehē. Hangē te au ko e taumuʻa eni ʻa mai he ʻEiki. Sea, ko e tokoni pē ki he femeʻaʻaki. Ko e paʻanga ko eni neongo ʻoku ʻave ki he kautaha lulutai, ka koeʻuhi ko e kautaha pē taha ʻoku ne fakahoko e fatongia ko ia Sea. ʻOku fikaʻi ʻa e faikehekehe hiki ko eni ʻa e airfare. ʻO ha taha pē ʻoku folau ki motu Sea, tatau pē pe ko Haʻapai pe ko Vavaʻu, ʻEua pe ko ongo Niua. Ka koeʻuhi ko e hiki ko eni mamafa ko e avgas, pe ko e ʻutu ko eni ʻoku vakapuna, ʻo fua he puleʻanga e faikehekehe hiki ko ia ke ʻoua ʻe liliu ʻi he fea ko ē ʻoku totongi he niʻihi ko eni ʻoku folau ki motu Sea. Tatau ai pē lulutai pea mo e folau ko eni vaka tahi Sea, ko e meʻa pē ia ʻoku fakaivia ʻe he puleʻanga, ko hono totongi faikehekehe ko e hiki ko e lolo, pe ko e ʻutu ko eni ʻa e vakapuna Sea. ʻOku ʻikai ko ha ʻave ki he kautaha vakapuna Sea. Neongo ko e fakalea he ko e taha pē ʻoku vakapuna, ko e puna fakafonua Sea. Mālō Sea. Ko ia, ʻa ia ko e mahino, ko e paʻanga ko e 3 miliona ko ē. ʻOku tuku pē he potungāue ko eni, Tonga ʻi he ngaahi pisinisi. He ʻikai ke totongi ia ki he kautaha lulutai. He ko e meʻa ko ē naʻe meʻa mai he ʻEiki Palēmia kimuʻa pē ke totongi ʻaki e service charge, passenger service charge, ko e kiʻi tukuhau ia. Ko ʻetau follow up ko ē ki muli he tikite ʻoku paʻanga ʻe 25 te ke totongi ʻe koe. Sea, ko e fuel surcharge. Ko e fuel surcharge, ko e konga ia ʻa e fuel ʻoku tānaki ʻolunga he tikite angamaheni, Sea, ko ia ʻoku toʻo he puleʻanga. Ko e fuel surcharge ʻoku toʻo hangatonu pē mei he hiki ko eni ʻa e ʻutu ko eni ʻo vakapuna pehē foki ki he ʻū vaka ʻalu tahi, Sea. Mālō ʻEiki Sea. ʻA ia ko e fika pē eni ʻoku ʻai toʻo, ʻomai ki he puleʻanga pea mei he totongi hikihiki, ʻa ia ʻoku ou pehē ko e kalasini foki ʻoku ʻutu ʻaki e vakapuna ko eni ʻoku ʻikai ke kau he tukuhau. Tatau pē ia mo e ʻuhila ʻoku ʻikai ke tukuhau ʻe nautolu. ʻA ia, ko e toenga kātoa e fonua ni totongi kātoa e tukuhau ia ʻi he lolo. Pea ko e meʻa ʻoku fai ki he fokotuʻu ko eni, koeʻuhi ke tau fai pē meʻa tatau ki he totongi, tokoniʻi e kakai he ʻuhila. Tokoniʻi tatau pē nautolu ʻi he lolo. Pea ko e vakai ko ē ki ai ʻe anga fēfē. ʻE anga fēfē, ko e fiha te tau lava malava ʻo tokoniʻi. Pea ko e fai kiʻi fika hifo ko e meimei 25 ki he sēniti ʻe 30 te tau lava tuku hifo ʻaki ʻa e lolo mei he tukuhau. Pea ko hono totongi meimei ʻi he vahaʻa ko eni 10 ki he 11. Pea ko e meʻa ʻoku fai fokotuʻu ko ē mai muʻa e sēniti ko ia, ʻo fai ʻaki ia tuku hifo sēniti ʻe 30, pea ʻe holoki ai pē mo e lulutai, hiki ia holoki hifo ai pē mo e ʻalu vakatahi, holoki e taha kotoa. Pea ʻoku ou tui ko ʻene tokoni fakalūkufua ko ia, ʻe sai ange ia ʻi he meʻa ko e taimi ni. Ka ʻoku ʻi ai pē, ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tau fokotuʻu mai ki he fonua ʻi he palopalema ko eni ke tau lava solova ai. ʻA ia ko e meʻa ʻuluaki ia ʻoku ou fokotuʻu mai, ko e meʻa te tau ala fai. He ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ke meʻa pē ʻEiki Sea, ko e fuʻu ʻakau ko ē, ko e fuʻu ʻakau he langa fakalaka, ko e pē ngaahi foʻi fua ia ʻoku tau lalo. Ko e ngaahi foʻi fua tuʻa ko ē vaeua, ko e ngaahi foʻi fua ia tuʻa ʻi ʻolunga ʻaupito. Ka ko e meʻa te tau lava pē ʻo lava ʻo pakiʻi mai. ʻA ia ko e low hanging fruit, ko e meʻa eni te tau lava pē ʻo fai he taimi ni, kae fai femeʻaʻaki ki ai koeʻuhi, kae lava leva solova fakalūkufua ko ē ʻetau tali ki he hikihiki ko eni ʻa e lolo, pea ʻoku ou tui ko e founga ia. Ko e meʻa te tau ala fai he taimi ni pē, pea tau feinga ke liliu kitautolu, he meʻa ko eni ko e faihala. Corruptions. Fuʻu lahi. ʻOku ou tui pē, pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ke tokoni ki ai, ʻEiki Palēmia mo kitautolu, tauʻi e meʻa ko e faihala. Ko e meʻa ko eni ʻatita. ʻOku ne tala mai tautautefito ko e meʻa ʻoku ui, ʻoku ʻikai ke fai ʻo fakatatau pea mo e founga ngāue. Pea ʻoku ou fokotuʻu ai e meʻa ko eni mahuʻinga. Naʻe fai pē tokanga mei ai he ngaahi taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni ka ʻoku ou tui mahuʻinga he tau fononga atu ko eni ʻi he kahaʻu, ʻo tokoni pē ki he ʻEiki Palēmia ʻi he meʻa ko eni ʻoku ui ko e meʻa ʻoku ui fakakonga pē ui ko mele. M-E-L-E. ʻUhinga ko eni. Meʻa ko e monitor e ngāue, ko e monitor ʻosi evaluate e ngāue, ko e hā e lēsoni ʻoku maʻu mei ai, ʻosi ko ia, pea fai ia, execution. He ko e monitor ko e ngāue Sea, pea ko e fakaʻamu ia tautefito ki he palani foʻou ko eni. Ke fai hano ngāue ʻetau fai ko e muimui pe ʻoku fēfē e ngaahi fakahoko fatongia ki he ngaahi taumuʻa mo e ngaahi tāketi ʻoku maʻu ʻe he ngaahi potungāue mo e ngaahi private sector foki. Koeʻuhi ke tau muimui. He ko e taha ia e vaivai ʻo e meʻa ko ē kuo ʻosi, ʻikai ke muimui. Pea ko e muimui ko ē ʻe fai pē ʻe he ʻOfisi Palēmia pea mei he kōvaʻa ko ē palani, pea mo kitautolu kotoa, ngaahi potungāue koeʻuhi kapau ʻe lava eni, solova e fuʻu palopalema lahi ʻo e fonua ni. ʻOku ʻuhinga foki e monitoring ko ē ʻEiki Sea, ko e fakapapauʻi ʻoku fai pē he ngāue ʻenau founga ngāue, fakamoleki e paʻanga ʻa e puleʻanga, fakatatau pea mo e tuʻutuʻuni pea mo e lao. Ka ne lave ki ai, meʻa ki ai fika 10. ʻOfa taimi, sai ʻofa taimi, kae ʻai pē he founga. ʻAlu lelei ko eni tau mai he ʻatita. ʻIkai ngata pē he Potungāue Moʻui, ka ko e ngaahi potungāue kehe puleʻanga. ʻAi pē founga ʻo ʻai pē ia. He ko e fehuʻi, ʻoku mahinoʻi ngataʻa e founga. Ko e founga foki ʻofa taimi ʻoku pehē ni. Ko haʻu pē ʻofa taimi pea ke tohi ho taimi, ko au eni ko hoʻo ngāue. Pea ko e ʻosi pē ko ia pea hā, pea ke tohi ko eni kuo ʻosi e ngāue pea ʻosi. Pea ʻave ki he feituʻu ke nau tā. Ko eni ia. Tala mai ʻatita, ʻikai ke maau e meʻa ia. Pea ko e fehuʻi ia. Ko e meʻa fakalaumālie eni pe ko e meʻa fakakakano. ʻE mahuʻinga pē fua e laumālie ʻEiki Sea. Ngaahi fua e laumālie faitotonu. Ko e faitotonu neongo ko e kiʻi sēniti siʻisiʻi, kae monūʻia pē. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa lahi ke fai tokanga ki ai, hono muimui. Meʻa ko e procurement, hū koloa, palopalema. ʻA ia ʻikai toe ke fai ki he founga. Ko e ngaahi potungāue lalahi, Potungāue Ako, Potungāue Moʻui, kau mo e MEIDECC. Pea ʻoku hangē ʻoku ʻikai pē mo Fale Alea ka neongo kiʻi siʻisiʻi pē. ʻOku tau totofu kotoa heni. Ka ko e fakaʻamu eni. ʻA e meʻa ko e faihala, corruption. Ke muimui ki he meʻa, pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakamamafaʻi. ʻE kamata ʻafē, kamata he taimi ni, kamata ʻia hai, kamata pē ʻia tautolu. Kapau ʻe pehē, Fale Alea mo mautolu kātoa ko eni, feinga e fonua ni ke ʻoua toe ʻasi mai ʻa e meʻa ko ia. Fuʻu lahi. Ka ko e meʻa lahi ʻe ngāue ke mafai. Mou kātaki. Maʻu e mafai pea ngāue fakalelei ʻaki. He ʻoku tau fai ko e taimi ni, haʻu e kau ngāue pea lohiakiʻi tautolu. Pea tautolu tolo tala. Ka ko e ngaahi meʻa foki ʻe tau ngāueʻaki. ʻOku ou tui ko e lau miliona ke deficit ko eni kapau mahu paʻanga ʻe lava pē ʻo punuhi ʻaki e palopalema ko eni. Kamata pē mei he tānaki paʻanga pea mei he tukuhau ʻo haʻu ai ki loto. Ka ko e meʻa ʻe ua, ʻoku ou faʻa ʻuluaki, tokangaʻi e monitor ke muimui he ngaahi potungāue, evaluate, ko e hā ko e evaluation ni, vakaiʻi, pe ko ʻetau ngāue ʻoku fai, ko e meʻa fuke tolu ʻoku ui ko e tapa tolu koula. ʻUluaki, ʻosi hono taimi, ʻi loto hono fakamole, pea ʻikai ngata ai, ʻo fakaʻofoʻofa e ngāue ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga ke fakapapauʻi. He neongo ʻetau pehē vave ngāue ka ʻoku hala. ʻOku hala pē ko e ke sai. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ia. Ke tau vakaiʻi kitautolu e ngaahi ngāue pe ʻoku fēfē. ʻOsi e taimi, budget pē ʻi loto, pea ʻikai ngata ai, fua lelei e ngāue ko ia. Ko hono tolu, ko e lēsoni ko ē ʻoku ako. Ko e hā e lēsoni ʻoku ako? Kapau ʻoku toutou haʻu e ʻatita talamai, mou ngāue hala ke ʻava taimi, ka ʻikai pē fai ha meʻa ia ki ai. ʻOku ui foki ko e institutional knowledge, ʻoku tau ʻilo pē mo ako ʻo tau ʻilo ʻi he meʻa ko ē ʻoku tau fakalakalaka hokohoko maʻu pē pea mo e taimi ki he taimi. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa lahi ia. ʻIkai ngata pē hono ʻilo, fou pē he founga, pea ʻikai ngata ai, maʻu hono ngaahi taumuʻa, loto pē fakamole, pea vave ngāue, pea kano lelei, pea ʻikai ngata ai, pea tau ako mei ai, pea tau sītuʻa mei ai ʻo fai meʻa ko ē. ʻOku ou tui ko e konga lahi. ʻOku ou tui ʻe tokoni ki he puleʻanga he institution. ʻI he tafaʻaki ko eni ʻoku fai tokanga ko ē ʻe he Palēmia, ʻoku ou tui te tau tokanga ki ai. Ka ko e meʻa lahi ia ʻi he fonua ni ʻi he tafaʻaki ko ia. Ko e faitotonu, tauʻi e faihala, sai pē pule lelei, tauʻi mo lahi mai e faihala. Pea ʻikai ngata, ʻoku ou tui lahi ngaahi lao ia ʻoku totonu ke monomono. ʻOku ou lave pē lao fale paʻanga. Ko e ʻikai ha tautea ia ai, ke pehē te ke tautea paʻanga, ke ngāue hala ki he paʻanga e puleʻanga. Ko e kiʻi ʻai pē fakatonga ʻi kuo haʻu meʻa, ka ʻoku ʻikai haʻane fuʻu lave ʻana ki ai. Ka ʻoku ou tui ko e taimi. Koeʻuhi ke tau monomono e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai pē e ngaahi meʻa, ʻoku tau ʻai pē foki, ʻai pē ha meʻa fakalotolahi. Ngāue lelei kau ngāue, ʻai nautolu ʻo ʻoange ha meʻaʻofa. ʻOku ʻi ai pē meʻa ʻe sai, ʻoatu ʻenau peseti hiki. Pea kapau leva ʻe fai, ʻoku ʻikai ke fai ʻo tatau mo ia, pea ʻoku ʻi ai leva hono tautea. Ko ʻetau ʻulungaanga pē tangata, fakatangata, ʻEiki Sea, ko e afe pē ki he tafaʻaki ko ē ʻoku ʻikai ke tonu. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ia ke pukepuke kitautolu ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko. Ko e poini fakaʻosi pē Sea, ko e hā e ngaahi meʻa te tau fai ʻi he kahaʻu. ʻOku ou tui ko e fonua ni lahi ʻaupito ʻa e ngaahi meʻa ia, koloa ʻoku teʻeki ke mo e mafai ʻoku teʻeki ke lava ʻo ngāue. Tautefito ki tahi, ʻōseni. Tau poto he taimi ni ʻoku nofo pē ʻa e toutai he mamaha. Teʻeki ke fai ha toutai ki he tahi loloto. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fuʻu ika lalahi mo e ʻanga ke mai ke fafanga, hūfanga he fakatapu e fonua ni. Teʻeki ke loko ha ʻalu ia ki ai. Pea ʻoku ou tui fai tokanga ko ē ke fai haʻatau ō ki ai. He ka mai ika ko ia ʻo ʻinasi ai e fonua ni. Pea ʻikai ngata ai pea ʻe lava mei ai, ʻai haʻatau ngaahi fale ki hono toka, ʻo hono process e ika mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e feituʻu ia ko ē ʻoku kitautolu, tau kiʻi tahataha ki he loloto. Pea ko e ngoue, ko e fatongia ʻaupito he ngoue. Taimi ko ē naʻe mai ai ʻa e nō ko eni ki he paʻanga ko eni 30 miliona, he taimi ko eni maʻu e puleʻanga. Ko e fatongia e meʻa ko eni. Lahi ʻaupito e kau ngoue foʻou ʻoku nau tokanga pē ki he tō. Tautefito eni ki he ʻufi ko e losi. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau talamai ʻoku nau ʻosi, ko e kau tama ko e kau nō, ko e ʻi ai mo e niʻihi ʻoku nau ʻosi uta koloa nautolu ki muli. Pea ko e niʻihi ko eni ʻoku sai pē mo e niʻihi ia ʻoku sai ʻenau vaka. ʻOsi maʻu mo ʻenau māketi. Ke nau lava nautolu ia ʻo uta ki muli. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi mahuʻinga, ngaahi meʻa puleʻanga ki he ngaahi fale ke fai ai hono kofu. ʻOku te fakatokangaʻi kuo ʻosi hohoko kātoa pē ʻa e niʻihi ia ko eni ʻi he ngoue. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fakakaukau ke ʻai ʻo tō e ngaahi ngoue ko eni hangē ko e lose, pea ʻai ʻo tatau ia ʻo hoko ia ko e pauta. Naʻe kiʻi kautaha pē ʻi Nukunuku ʻi Hihifo, Tongatapu 7, ʻoku mau nima, mau Tonga lele foʻi fakakaukau ko ia. Ka ko e mahuʻinga ke tau laka ki he momosi pē, ʻoua ʻe ʻave pē ʻa e foʻi ngoue kae momosi ʻai ha pauta ʻi heni. Pea ʻoku ou tui kapau mo e mahoaʻa, kapau ʻe lava ia te ne solova e palopalema ko eni ʻoku tau lau, ʻoku tau fehangahangai mo ia. Tau tō hina mo e ngaahi meʻa pea ʻosi pea ʻikai ke toe lava ia ʻo ʻuta pea pau mau eni. Ka ko e ngaahi meʻa maʻamaʻa ia, ʻoua te tau fuʻu kakapa ki he ngaahi fuʻu meʻa mamafa, tau ʻai pē fanga kiʻi meʻa maʻamaʻa. Ka te ne liliu lahi ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi ʻaupito e mahuʻinga e ngaahi fakataha. ʻOku kei movetevete holo e ngaahi sino. Ka ʻoku ou tui kapau e ngaahi polokalama nō ko eni ʻoku ʻomai kinautolu ngaahi fakataha, ʻoku ou tui te nau ivi lahi ʻo fakahoko e ngaahi fatongia. Mahino pē, ka ko e ngaahi koloa ē ʻoku ʻosi lahi pē ʻomai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu. Hangē ko e ʻalu ko eni ʻo e teu ʻetau fānau. Neongo e teu ko eni ka ʻoku kei siʻisiʻi pē ʻa e ngaahi ʻilo ia felāveʻi fakatekinikale. Ko e meʻa foki ke feingaʻi ke lahi. ʻA e kau ʻenisinia, ko e kau palama mo e ngaahi meʻa pē, ʻoku tau kei tuʻu tokosiʻi ʻaupito. Pea ʻoku ou laveʻi pē paʻanga ʻa e Potungāue Ako, ʻoku nau ʻave ki ai honau paʻanga ʻe 1300 tupu. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi ko e tuʻu ʻEiki Minisitā Ako, ko hai koā ʻoku kei kau he polokalama ko eni. Hangē ʻoku ou tokosiʻi e niʻihi ia ko ē, naʻe lahi e ngaahi ako kolisi naʻa nau lave heni, ʻoku ʻi ai e ngaahi potungāue, ʻenau ngaahi fale tekinikale. Ka ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke liliu e fokotuʻutuʻu ia ki he niʻihi siʻi, ʻoku ʻikai ke kau e ngaahi kolisi ia ko eni. Ka ʻoku mahuʻinga ke fai e tokanga ki ai. He ko e ngāue ko eni ʻoku paʻanga lahi. Ka ko e fuʻu koloa eni te tau alavalava. He kapau ʻe akoʻi ʻetau fānau, te tau ō ko ē ki muli, ō he toli ko e ō atu ko e kakai ʻoku maʻu ʻenau ngaahi makatuʻunga mo e ngaahi tohi fakaako. Pea ko e fanga kiʻi meʻa maʻamaʻa ia. ʻOku ui ko ē ko e fanga kiʻi foʻi fua pē te tau ala pē ʻo pakihi. Ka te tau lava tautolu ia ʻo fai e ngaahi meʻa ko ia. Ko ia, ko e anga pē ia ʻa e fakakaukau mo e tānaki atu pē ki heʻetau fokotuʻutuʻu ki he kahaʻu. ʻI he ngaahi meʻa pea ʻoku ou tui ʻoku tau ʻamanaki lelei pē kitautolu. Neongo e ngaahi faingataʻa, ka ʻoku ou tui ko e patiseti ko eni, ko e sio patiseti ko eni te lava pē ʻo kiʻi numi hifo fakapotopoto. Pea ʻoku ou tui ko e 15 miliona ko ē ʻoku hiki ʻaki ko eni e kau ngāue. Estimate ʻetau kuo ʻosi hiki ʻaki e 15 miliona ki he meʻa kahaʻu. Pea ko e hiki ko ia, hiki ʻaki ia e 5 miliona ko e kola. Pea ko e 6 miliona ai, ko e 5 miliona ʻoku toe ʻalu mo ia ki ha hiki ʻaki e overtime. Pea ʻoku toe leva e fā pē mo e konga mahalo ko e ngaahi lakanga foʻou mo e ngaahi meʻa pehē. So ko e hiki ia. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ko ē ʻe lava ke tau tokanga ki ai. Tau fai fakapotopoto pē, fai totonu, tokoni mai ʻEiki, ʻoua ʻe kākā he fanga fakatapu. Pea tau fai totonu. Pea ko e meʻa te tau fai, tuku ā mo e pauʻu. Fakahela. Ko kitautolu pē, pea ko tautolu tonu ke tau fetokoniʻaki. Tauʻi ʻaupito. Maʻu leva e fuʻu 30 miliona e fuʻu meʻa ko ia, sio ki he meʻa. Ka ko e ngaahi foʻi fua pē ia. Fā pē ki he fua ko ia laumālie ʻEiki Sea. Maʻu pē ia te ne tokoniʻi kitautolu he hala hangatonu. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi fepoupouaki pē mo e fakalotolahi. Mo ʻetau kole fakamolemole. Mana hena ʻetau kahaʻu. Tau pē ngaahi meʻa ko ē, ʻikai te mau toe fai pehē. Pea ka toe fai pehē, kovi ʻaupito. Maha vaʻakau hu fanga fakatapu. Ka ʻoku ou tui ko ʻetau hanga ki he kahaʻu, ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ia. Pea ʻoku ou tui te ne lava pehē, pea falala mai e kakai, pea puna hotau vaka, pea te tau lava e meʻa lahi. Ko ia Sea kiʻi fakaʻamu, mālō ʻaupito. Mālō ʻEiki. ʻOtu. Haʻapai Taua. Tapu atu ʻEiki Sea. Tapu ki he ʻEiki Sea Fale Alea. ʻEiki Palēmia mo e Kapineti. Tapu ki he houʻeiki. Pea ki he kau fakafofonga e kakai. ʻEiki Sea, ko e tānaki pē ia. Naʻa ku lave foki he uike kuo ʻosi ʻo konga ua e kiʻi fakapōtalanoa atu. Ko e motuʻa ni ʻoku sio ai ki he kahaʻu. Ki ha ngaahi meʻa ke langa ʻaki hotau fonua. Pea hangē ko ia ko e femeʻaʻaki ʻoku fakahoko, ʻoku mahino pē ʻoku lahi e tuʻunga niu, kae ʻalu ia ʻo ʻuto ʻi he ngaahi taʻu lahi. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻikai ke tau fai ha ngāue ki ai. ʻEiki Sea, ʻoku ou fakamālō lahi ki he Minisitā Mālōlō ka ko e fakafofonga ʻo Niuatāfitu. He malanga mālie naʻa ne fakahoko he uike kuo ʻosi. Pea poupou pē ia ki he patiseti lolotonga ʻoku tau ʻi ai, ʻa e fakaʻamu ke fai mo fakangofua pe fakalauʻi ʻa e capital market ʻi Tonga ni. ʻEiki Sea, kapau te tau sio ki heʻetau paʻanga mohe, kuo meimei piliona pē ia he taʻu kotoa. ʻO e tuʻu he taimi ni, kuo māhina ʻe 11.5, ko e tuʻu foki ʻetau lau ʻa e Pangikē māmani pea mo e IMF, totonu ke tau māhina ʻe fitu. Ka ʻoku ʻi ai e 300 miliona tupu ia ai ʻoku tētē maʻu pē ia. Ko e fakaʻamu ʻa e motuʻa ni ke fai ha sio ʻa e puleʻanga ke tau ngāueʻaki, ke tau ngaʻunu ki ha meʻa foʻou, ko hono ngāueʻaki ʻo e māketi ko eni ko hono fefakatauʻaki e paʻanga. Ko ʻeku fakamālō lahi ki he puleʻanga kuo ʻosi hono ʻomi ʻa e paʻanga ko eni ke langa ʻaki e sekitoa taautaha. Pea fakamālō lahi ki he puleʻanga lolotonga, ko e ʻuhinga ko ʻenau kei hoko atu ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni. Ko e kole pē au ki he puleʻanga ke nau fakamolemole, ʻoku ou ʻilo ko e kakai e fonua ʻoku nau fie fanongo mai, tokolahi ʻiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau mahinoʻi ʻe nautolu ʻa e paʻanga tokoni ko eni ke tau langa fakalakalaka. ʻOku ʻi ai e 56 miliona. Ko e polokalama ia, ko e paʻanga ko eni ʻe ʻave ki he paʻanga ke fakalakalaka, pea ʻoku ʻi ai e 30 miliona ia ki he sekitoa taautaha, pea ko e toenga ʻoku vahevahe ki he ako mo e moʻui. ʻOku ʻi ai e 20 miliona, ko e project ia ki he maʻuʻanga ivi mo e kasa fakaenatula. ʻOku ʻi ai mo e 20 miliona, ko e pōnite paʻanga fakalotofonua ia ʻa e Pangikē ʻĒsia. ʻOku ou tui ko e paʻanga mahuʻinga ʻaupito eni. Hangē ko ʻetau lau ki he capital market, pe ko ha māketi ke fefakatauʻaki ai e pōnite mo e ngaahi treasury bills, kau ai pea mo e ngaahi nouti ʻa e Pangikē Pule. ʻOku ou tui ko e taha eni ha founga, he ko e vaivaiʻanga kitautolu ʻoku lahi ʻetau liquidity, ko e excess liquidity, lahi e paʻanga ʻoku tētē, ka ʻoku toe ʻi ai mo e liquidity trap. Ko e paʻanga ko eni ʻoku faingataʻa ia ke ala ki ai ʻa e sekitoa taautaha ke nau langa ko hotau fonua. Ko hono ʻuhinga ko e meʻa ko eni ko e meʻa maluʻi. Pea naʻe lave ki ai ʻa e Minisitā Mālōlō ka ko e fofonga ʻo Niua 17. Kapau te tau lele pē tautolu he founga ko eni, heʻikai pē ke tau fakalakalaka tautolu. Ko e fiemaʻu, ko e ʻalu atu ʻa e kiʻi, ʻa e nofo ko eni kakai fefine. Talamai he kiʻi finemotuʻa, ko ʻene ʻalu atu ko ē Pangikē Fakalakalaka, talamai ke ʻange ha ʻapi ke maluʻi ʻaki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fefine ia ʻe lesisita ha ʻapi ai. Pea ʻoku faingataʻa ia ke nau lisi. Pea ʻoku ou tui, ʻEiki Sea, ʻoku ʻi ai e 2 miliona heni ʻoku vaheʻi he patiseti ko eni ke ʻave ki he Pangikē Fakalakalaka ko ʻenau fee, ko ʻenau totongi ia hono handle ko eni, ʻo e nō ko eni ʻa e puleʻanga. ʻOku ou fokotuʻu atu. ʻAi ʻo fokotuʻu ʻaki ia ha vaʻa ʻi he microfinance. Ko e ʻalu ʻetau Pangikē Fakalakalaka ʻatautolu ʻo commercial bank ia, ʻoku ʻikai ke toe Pangikē Fakalakalaka ia. Feʻauʻauhi pē ia mo e ngaahi pangikē ko eni mei muli kuo mau invest ʻi Tonga ni. Kae fokotuʻu muʻa haʻatau vaʻa ʻi he microfinance, ke ne hanga ʻo akoʻi, ko e taimi ʻoku ʻalu atu ai ha kiʻi finemotuʻa, pe ko ha motuʻa ko e nō ngoue, nō toutai, nō ki he takimamata, ʻoku ʻuluaki akoʻi e tokotaha ko eni ke faʻu haʻane kiʻi business palani fakapisinisi, ʻai haʻane kiʻi palani fakamāketi, sio ki he totongi ʻene nō. Pea fakamālohiʻi e kakai ko ē ʻi he informal sector, ke nau kau he langa fonua, nau lesisita, ke nau kau he totongi e tukuhau, ke tokoni ki heʻetau lepa. Kae maʻu ia ʻi he founga, pea te tau sio ki he taʻu ʻe 10 pe taʻu ʻe 15 kuo ʻosi, ke ʻi ai e ngaahi nō lahi maʻu ki he 30 miliona. Mei he polokalama tatau pē. ʻOku ʻikai ke lava e totongi. Naʻe nō pē he foʻi ʻaho ko ia mei he 2014, ʻoku aʻu mai ki he 2026, ʻoku kei tatau pē foʻi principle ʻoku ʻikai ke lava e totongi. Te tau toe ʻalu pē halanga tatau. ʻOku ou fokotuʻu atu e puleʻanga, fokotuʻu ha microfinance division ʻi he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻo Tonga, ʻave paʻanga ko eni ʻe 2 miliona, ke train ʻaki ha kau ngāue ke nau tokonia ʻetau kau, tautautefito eni ki he fanga kiʻi pisinisi iiki. He ʻikai ke tau ō atu pē, ō atu ʻa e 20,000 mo e 30,000 ki ai. ʻOku ne ʻalu pē ko ia, ʻoku fakaʻosi pē ʻetau sio ki he tokotaha ko ē, ʻikai ke toe ʻasi mai ki he pangikē ke totongi. Kae kehe, neongo ko e tokoni ena ʻa e puleʻanga, pea ʻoku siʻisiʻi mo hono tupu, ka ʻoku ou tui lahi, ka fokotuʻu e ngaahi vaʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e kautaha heni, ʻoku ou fakamālō pē au ki heʻenau tuʻu ʻi Tonga ni, Ko e SPPD. Feʻunga mo e 210 miliona ʻa e nō kuo nau ʻosi tuku atu ki tuʻa. Ka ʻoku mou ʻilo ʻoku maau ʻenau polokalama. Ko e kiʻi meʻa pango pē ʻoku pāhia au ʻi ʻapi, he tūʻuta ange finemātuʻa mei Haʻapai, ke u tokoni ange muʻa ke tā ʻenau nō. ʻOku ʻikai ke u tala mai ʻoku peseti ʻe 25, peseti ʻe 35. Ko ʻetau nō ko eni ʻoku ʻave ki he Pangikē Fakalakalaka, peseti pē 1 ki he peseti ʻe 3. ʻOku fuʻu fiemaʻu ke fai ha ngāue fakavavevave, kapau ʻoku tau fiemaʻu ke langa hake poverty alleviation, ke tau tokoniʻi e kakai masiva, ke nau toʻo nautolu mei he tuʻunga ko ia, ka kuo pau ke tau akoʻi kinautolu ʻi he founga ke nau ngāueʻaki e sēniti. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu he ngaahi fuʻu tokoni ko eni, ka ʻoku ou manavasiʻi, te tau toe ō maʻu he taʻu ʻe 10 ka hoko mai, mahalo kiʻi peseti pē 10 e nō ko ē totongi. Te tau toe fai pē meʻa tatau ʻi heʻetau fakapaʻanga ko eni. ʻOku ou tui ka tau ʻalu ki he capital market ʻEiki Palēmia, ko e founga ʻe langa ʻaki hotau fonua. Kapau te tau sio ki Fisi, ko e ʻuhinga lahi ia ʻoku, neongo ʻoku lahi pē ʻa e koloa ia Fisi, mo ʻenau ngaahi business lalahi, ka ko e capital market ʻoku ne langa ʻa Fisi. Ko Haʻamoa, taʻu eni ʻe 10 tupu, fokotuʻu ʻa e vaʻa ai. Fakahū ki he kakai ʻenau paʻanga, invest ai. Ko ʻetau remittance, ʻoku ʻalu e peseti ʻe 90 ki he consumption, fakatau pē ʻi falekoloa. ʻOku ʻikai ke tau ngāue ʻaongaʻaki ke ʻalu ki he productive sector. Ko e founga eni. ʻI he taimi ko ē fokotuʻu ai e capital market, ʻe fakahū mai leva e fāmili ʻenau tokoni mai ki heni, let's say, kapau te tau lava capture at least pē ha peseti ʻe 30 ki he 40. Ko e 150 ia ki he 200 miliona. Pea ʻe lava ke fakahū ia ʻi he capital market, ke ne hanga langa ʻaki e hotau fonua, ʻe lava e puleʻanga nō mei ai, ki hono langa e uafu fakavahaʻapuleʻanga Haʻapai, he ʻoku fiemaʻu ke kau ʻa Haʻapai ʻi he langa fakalakalaka. ʻE anga fēfē ke mau langa mai mei Haʻapai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha uafu fakavahaʻapuleʻanga ia, ke uta hangatonu mai ʻemau koloa mei muli, pea mau uta hangatonu ʻemau kiʻi ngāue ʻoku lava fakahoko ʻi Haʻapai. Ko ia ʻe Sea, ko e fokotuʻu fakakaukau pē eni ia, meʻa pē ia puleʻanga, ka ʻoku ou tui lahi, tui lahi motuʻa ni. Fuʻu lahi ʻetau nofo he routine. Meʻa tatau pē he taʻu kotoa. Tau fai ha meʻa foʻou. Tau ngaʻunu. ʻE ʻikai pē ʻa e paʻanga ia, ʻo hangē ko e meʻa Tongatapu ʻuluaki. Mou manatuʻi he taimi ko ē mataka, naʻe tufi mai foʻi niu, naʻe lava maʻu ai foʻi mataka, naʻe lava maʻu ai lolo niu, naʻe lava maʻu ai mo e kafa, mo e ngaahi nāunau kehekehe. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tuku ai foʻi niu, pea ʻe tupu, pea ko e tupu ko ia, te tau tali ai. Meimei taʻu ia ʻe 10 pea toki fua e fuʻu niu. Pea ko e founga ia ʻoku tau ngāueʻaki he taimi ni. Tau nofo pē he meʻa ʻoku pau, tau nofo pē he meʻa ʻoku siʻisiʻi. Pea ʻe hulu atu e fiemaʻu e fonua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau nofo ai ʻo fakafalala ki muli. Ko e meʻa lahi naʻa ku toʻo ʻe au mei he konifelenisi pe ko e meʻa ko eni hono faʻu ʻetau palani fakalakalaka. Ko e meʻa ʻa e tangataʻeiki Siapani, ʻAmipasitoa Siapani ʻo ne pehē, sai pē ʻetau fakafalala ki muli, Tonga. Ka mou langa homou fonua ʻaki ʻa e koloa ʻoku ʻi homou fonua. ʻOku meaʻi ʻe he ʻAmipasitoa. Ko Siapani ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau koloa ia ʻanautolu. Ka ko e kau taki mo e puleʻanga, ʻoku nau fokotuʻutuʻu e polokalama ngāue ke ne fakamālohiʻi, mo ne fakaivia, mo ne fakaʻaiʻai ʻa e ʻilo foʻou mo e langa fonua ʻi hono kakai. ʻE Sea, kau kiʻi lave pē muʻa ki he lolo. Ko e lolo, ʻoku ou fokotuʻu atu pea ʻoku ou poupou lahi ki he puleʻanga he ngāue ko eni mo ʻAmelika, ke tau fakalahi ʻetau tuʻunga lolo. Pea ko e ʻuhinga ko ʻetau hohaʻa ki he climate change, ʻoku ou kole fakamolemole pē ki Tongatapu ʻuluaki. ʻOku ou tui ko ʻEua pe ko Vavaʻu ʻoku māʻolunga feʻunga ke tuʻu ai ʻetau tukuʻanga lolo fakavahaʻapuleʻanga. ʻOsi ʻi ai haʻatau ʻōfisi fakaʻamipasitoa ʻi Sea, ke kiʻi vaoa atu pē. Ko e tukuʻanga lōlō mahalo naʻe ʻosi fai e savea ʻi he 70. Pea naʻe ʻohake pē fakakaukau ia ko ia, ʻoku ou tui pē mou kei meaʻi pē ʻEne ʻAfio he ʻaho ko ia. Ka ko Vavaʻu naʻe ʻuhinga ia, naʻe ʻi ai e tokanga ki Vavaʻu, he ko Vavaʻu pehē naʻa ne maʻu e loloto ko ē ʻo e tahi ke lava tau mai ki ai ʻa e ngaahi vaka ko ia. ʻA ia ko Vavaʻu pē mo Sopu West, mo Muisopu, ʻoku ou tui naʻa maʻu e loloto ko ia. Mālō. Mālō, Tongatapu ʻUluaki. Kātaki pē, ʻoku ʻikai ke tau feʻauʻauhi. Ko e fokotuʻu fakakaukau pē. Ko ʻetau lolo ʻoku haʻu ia mei Fisi. Ko e totongi ko ē he taimi ni ka ʻoku kiʻi lavelave atu ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tūʻuta ʻi Fisi, ʻoku tau totongi e paʻanga ʻe 3 seniti ʻe 12 ki Fisi. Paʻanga 3 seniti ʻe 12 Tonga. Pea ʻoku tau totongi ai, taimi ko ē ʻoku kiʻi toloi ai e vaka ʻi Fisi, tau totongi tautolu seniti ʻe 18. Tau totongi seniti ʻe 6 ki he uafu. Tau totongi seniti ʻe 3.71. ʻOku ngāueʻaki eni e kautaha ko ē ʻoku faʻa maʻamaʻa ko ē ʻenau lolo ʻi Tonga ni. Seniti ʻe 3, seniti ʻe 7, 3 seniti ʻe 71 ʻoku ngāueʻaki ia ki hono tuku ʻetau lolo ai mo hono handling. Seniti ʻe 18, taimi, ʻa ia ko e hū ko ē ʻetau lolo ki Fisi, tau totongi. Ko ʻene hū ki tuʻa mei he uafu, tau totongi. Ko e feleti mai ki Tonga ni, tau toe totongi ai mei he seniti ʻe 30 ki he lita. Ko e haʻu ko ē ʻetau lolo ki Fisi, ʻoku meimei seniti ʻe 32 ki he 35 ʻoku tau totongi. Pea te tau ngāueʻaki e volume ʻe 40 ki he 50 miliona, ʻoku tau totongi ʻa e 12 ki he 16 miliona ʻi he taʻu ke tokangaʻi ʻe Fisi ʻetau lolo. ʻOsi lava ʻetau tuʻunga lolo ʻo langa ʻaki e paʻanga ko eni. Ko Haʻamoa, ongo Haʻamoa, ʻe toki taʻu ʻe nima kuo ʻosi naʻa liliu ai, tautautefito ki Haʻamoa Western Samoa, ʻi he tokoni ia ʻa ʻAlepea, ʻa e OPEC. ʻOsi ʻi ai hotau ʻōfisi ai, ʻoku ou tui ʻe faingofua pē ke maʻu mai ha paʻanga. Naʻe fakakaungātāmaki e motuʻa ni he kautaha ko e Shell, kapau naʻe ʻikai ke mavahe e kautaha ko eni mei Tonga ni, naʻa tau ʻosi ʻalu tautolu ia ki he tuʻunga lolo ko ia, ʻi he taʻu ʻe 25 kuo ʻosi. Ka ko e taimi ko ē haʻu ai e vaka lolo lahi hangatonu mei Singapore ki Tonga ni, ko e taimi ni ko ʻetau vaka lolo, mahalo ki he ʻaho ʻe 25, ki he ʻaho ʻe 35, ʻa e kiʻi vaka siʻisiʻi ko ē ʻoku haʻu mei Fisi. Ko e haʻu ko ē e vaka lahi, ʻe māhina ʻe tolu, aʻu māhina fā. ʻA e sitoka ko ē, ʻe lava tuku heʻetau tuʻunga lolo. Te tau lava seivi ai ʻa e seniti lahi. Pea, kapau naʻe pehē, ko e ʻalu ko ē naʻe totongi ki ʻolunga, ʻoku lahi pē ʻetau sitoka ʻoku tuku ʻi Tonga ni, ke tokoni ki heʻetau ngāue. Ko e pau ai fakamālō lahi ia ki he Puleʻanga ʻAmelika, pea ʻoku ou tapou pē ki he Puleʻanga mo e poupou ke fakahoko. Pea ka ʻoku ʻi ai ha tuʻunga lolo ʻe fai ki ai ha sio, sio ki he ongo Haʻamoa, he ʻoku ou tui ko e mōtolo lelei ia ke tau ngāueʻaki. Mālō ʻi he maʻu faingamālie. ʻOi, ʻoku ou tui mahalo kuo tau lava e fakalūkufua. Ka tau, ʻio, Tongatapu 7. Meʻa mai. Tapu ki he Sea, tapu ki he Palēmia, pea ki he houʻeiki e Fale. ʻOku ou fuoloa ʻeku taʻelomiʻi ʻa e maama. Naʻa ku ʻamanaki pē ke tukuange faingamālie ki he kau fakafofonga foʻou ke ʻomai ʻenau ngaahi fakakaukau. ʻOku ou fakamālō lahi heni ki he Palēmia, ʻene fakatoka mai ʻene palani. ʻOueiki, taha e mālohinga e taki naʻa ne hanga ʻo liliu ʻa Singapore mei he third world ki he first world. Ko ʻene hanga fakaʻatā ʻa e ʻoposisini ke ʻomai ʻenau fakakaukau. Pea ʻoku ou kole, naʻa ko ha founga ia ke ngāueʻaki. Sea, ʻoku ʻi ai e matavaivai heʻeku sio ki he langa ngāue, Ka ʻoku ou loto ke u ʻoatu pē fakakaukau. ʻOsi maheni au he fale ni, ko e hā pē patiseti ʻoku haʻu pē mo e palēmia ʻo e ʻaho, ʻikai toe lava he fale ni ʻo ueʻi. Ka ʻoku ou ʻamanaki, ʻi he mangafā ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, ʻe lava he palēmia ko eni ʻo fanongoa, ʻomai ngaahi fakakaukau. Pea tau ʻomai meʻa ko e ʻuhinga lelei, ke ne tataki e hala fononga ʻo e mape folau. Fakaʻofoʻofaʻia au he palani, pea ko e kupuʻi lea eni ʻoku ou pehē ʻoku ou toʻo, ʻoku mahuʻinga kia au ke fakapipiki ki ai ʻene tataki hotau puleʻanga ni. Ko ha palani ke ne fetukutuku e fonua ni mei he luo ki tuʻa. ʻOku ou fakahoa ia ki he third world, ki he first world. Ko e fakakaukau ia. Ko e pole ko ē ʻoku ou fakatokangaʻi, Sea, ʻe tūkia ai ʻa e palani ko eni. Corruption ʻi he all level of government. Ua, ko e drugs ʻi he all level of society. Tolu, pea ko e meʻa ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ke fai fakatalanoa, ko e faʻunga fakapolitikale ʻo e fonua ni. Ke mahinoʻi, pea muimuiʻi, ʻo fakatatau ki heʻetau fuakava ʻoku fai. ʻOku, ko ʻetau fuakava ʻoku fakamaʻunga ki heʻene ʻAfio pea mo e Konisitūtone. Fakamaʻunga. He ʻoku tautau e mafai kotoa pē ʻoku tau exercise, tau ngāueʻi. Mei he executive ki he Fale Alea, ki he fakamaauʻanga. Ko e fakalea he kupu 17, he fakatonuleaʻi he kau fakamaau ke fai taʻefilifilimānako ʻa e pule ʻo e puleʻanga ni. Ko e ʻuhinga ʻeku fakalea ki ai, he ko e foʻi haʻi ia naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, ka ko ia naʻe ʻi he executive authority ke ʻoua ʻe filifilimānako. Ko e kupu 30 ʻo e Konisitūtone ʻoku ne pehē mai, ko e founga pule ʻo e fonua ni, ko e fonua fakatuʻi fakakonisitūtone. Pea ʻi he kupu 31, ʻoku ne pehē mai, ko e mafai pule ko ia ʻoku vahevahe ki he sino lalahi ko eni ʻe tolu. Tuʻutuʻuni fakamaauʻanga, mo ʻene hanga fakatonuleaʻi mai e ngaahi sino ko eni, ʻoku ʻikai māʻolunga ha sino ʻi ha sino. Ko e ngaahi sino ko ia, fika ʻuluaki, fika ua, fika tolu, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻoku māʻolunga fika ʻuluaki he fika ua, pe māʻolunga fika ua. ʻOku ʻuhinga ia ʻoku nau tatau pē he lēvolo tatau. Taliui ki he Konisitūtone. Pea pehē ki heʻene ʻAfio. ʻUhinga ʻeku fakalave ki ai ʻe mahuʻinga ke mahinoʻi e ʻū meʻa ko ia. Kae lava ke fononga lelei hotau vaka. Ko e hā haʻatau ongo mei fale ni? Hā ha ongo mai e kakai e fonua mo e fale ʻEne ʻAfio? ʻOku mokoi mai ki hema, ka tau tepi ʻe tautolu ʻi mataʻu. Hā ʻetau ongo? Hā ʻenau ongo? Ko e ʻuhinga ʻeku fakalave ki ai he ʻoku mahuʻinga. Pea naʻa ku ʻeke meʻa ko eni he kōmiti paʻanga pea ʻoku ou loto ke ʻomai fakakaukau ko eni. Ko hai ʻoku ʻi ai e mafai ke ne fetongi pē ha paʻanga ʻoku tali he patiseti ki ha purpose kehe, taʻe ʻomai ki Fale Alea ni? Ko e tali naʻe ʻomai he kau ngāue, ʻEiki, ko e mafai ko ē ʻoku nofo pē ia he Kapineti. Ko e fehuʻi leva, kapau ko ia, hā leva e ʻuhinga hono toe ʻomai ʻa e patiseti ki Fale ni? Ko e ʻuhinga ʻeku fie fakatonutonu, Sea, pehē ki he houʻeiki e Fale ni, naʻa fiemaʻu ke ʻi ai ha judicial review, ke ʻomai tā tuʻo taha ha fakamaama ki he fakaʻamu ʻetau konisitūtone mo ʻetau lao paʻanga. Konisitūtone ʻoku pehē ni: Ko e fatongia ʻo e Minisitā Paʻanga ke ne ʻomai ʻa e paʻanga kotoa pē kuo tānaki mo e paʻanga kotoa pē kuo fakamoleki, ʻomai ia ki Fale ni. Kupu 19, heʻikai fakamoleki ha paʻanga kae ʻoua leva kuo hiki nima ki ai Fale ni. Pea ko e lao ko eni, ʻoku ou loto ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi, ko ʻetau tālanga ko eni, mo e ngaahi mataʻi fika, mo e kātoa e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e palani, ko e lao. Pea ʻoku tuhuʻi mai he lao ko eni, te ke fakamoleki pē silini ko eni, fakatatau ki he meʻa ʻoku tali ʻi he estimate. Ka ʻoatu fakakaukau ko eni. Kapau te tau tuku ha fatongia tohiʻi mai he estimate ʻo ngāueʻaki e silini ko ia ki ha purpose kehe, ko e fehuʻi ʻoku loto ke fai ha fakamaʻalaʻala ki ai, pe ko hai ʻoku ʻi ai e mafai ko ia. Pe ʻoku lava pē he Palēmia mo e Kapineti ʻo liliu holo e patiseti ko eni ʻoku tau tali ke hoko ko e lao. Pe ʻoku fiemaʻu ke ʻomai ki heni. He ko e fakamatala ʻa e ʻatita, houʻeiki, ʻoku ne tuhuʻi mai matavaivai. Ke ʻoatu e fakakaukau ko eni. Ko e pehē ko ē ʻoku ʻikai ke lekooti, ʻikai ke ʻi ai ha vausia, ʻikai ke ʻi ai ha lisiti ʻi he ngaahi fakamatala fakapaʻanga ʻo e ngaahi potungāue. ʻOku ʻikai ke u tui ko ha meʻa ē ke toki ō mai ʻatita ʻo fakahinohino ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga mo e kau taki māʻolunga, ke ʻosi ʻenau fakatau, pea lekooti, pea tauhi mo e lisiti. ʻOku ʻikai ke u tui, he fuʻu kuonga ko eni. Ko e mahuʻinga ia ke tau hanga fakakaukaua, ko e hā ʻetau ngāue ke fai, ke fakamāʻopoʻopo ki ai e fakahoko fatongia e fonua ni. ʻOku mahuʻinga ia he meʻa e Palēmia, ʻa e mahuʻinga ke ngāue e fale ni, ko e fale pē taha. Talu ʻeku hū mai, mo ʻeku fatongia ʻeku faʻahi ua, faʻahi tolu, faʻahi fā. Ka naʻa ku nofo he fakakaukau ke puleʻi lelei. Naʻe ʻikai ke u fie kau au ki ha faʻahi. Naʻa ku loto au ke u sio ko fē fakakaukau ke puleʻi lelei. Fakasiʻisiʻi, ʻikai ko ha fuʻu kau sangato kitautolu. Ka ke tau ngāue ke fakasiʻisiʻi, ke tau vilitaki. Neongo e tōnounou, tau vilitaki pē ke puleʻi lelei e fonua. Ko ʻetau ʻi heni fakamuimui ʻo malanga ʻi he ngaahi meʻa mahuʻinga, hono fili pē ʻetau Palēmia. Pea tau mātuku ai ko ʻetau fakataha mai pē eni, ke tau malangaʻi e fakakaukau e palani pea mo e patiseti. ʻOku ou fie hono fakakaukauʻi pe ko fē founga totonu. Pe ko ʻetau ō mai ai pē ʻo hikitā, hikitā, hikitā. Pe te tau fakakaukauʻi ha fakakaukau ke lava ʻo fakasiʻisiʻi ʻa e meʻa ko eni ʻoku tuhuʻi mai he ʻatita. Palēmia, ʻoku lahi e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi. Pea naʻa ke meʻa pē ia he fale ni. ʻAsi mai. ʻa e ngaahi fai tuʻutuʻuni pē ʻoku hoko ʻi he Kapineti ʻoku ke tui ʻoku fehālaaki. Pea ʻoku ou ongoʻi leva ʻoku mahuʻinga ʻa e meʻangāue ke ke ngāueʻaki. Ke ke kiʻi fifili. Naʻa ku lohiakiʻi koe he foʻi toko tolu ko ena ʻi mui. Faʻahinga fakakaukau pehē. ʻOua ʻe fuʻu toʻo mai pē, toʻo fua. Ke lava ke ke hanga fakapalanisi lelei. He ko e lipooti ʻa e ʻatita ʻoku ne tuhuʻi mai pē ʻa e Potungāue Paʻanga ʻa e ʻikai fai honau fatongia. Overtime mo e ngaahi meʻa kehekehe pē. Ka ʻoku ʻikai ke u tukuakiʻi au e kau ngāue, ʻe Palēmia. ʻOku ou tukuakiʻi ʻa e vaivai ʻo e oversight mo hono review e ngaahi ngāue. Te u ʻomai fakatātā ko eni. Hū mai puleʻanga ko ē tala mai, tau breakfast. Te mau ʻoatu e silini ko ē. Pea ʻosi hono implement ko ia. Haʻu e ʻatita tala mai, ʻikai ke teitei tauhi ha receipt ia. ʻIkai ke teitei tauhi ha record ia. Ngaahi vāhenga, vāhenga ko ē ʻoku. Ko e taimi pē ko ē naʻa ku fanongo ai ʻoku ʻi ai e palopalema ko e ui PTA, ui e kau ʻōfisa kolo. Ko ʻenau fakamatala, ʻuluaki ʻaho pē breakfast, fekau e fānau, ō mai mo e poulu. He ʻoku ʻi ai e huʻakau, ʻoku ʻi ai mo e cereal. ʻAho ua pē, fekau e kau leka, fekau e mātuʻa ke haʻu mo e huʻakau. He maʻu pē cereal ka ʻoku ʻikai ha huʻakau. Ko e ʻaho tolu pē, fakafoki atu ʻenau poulu. He ʻoku ʻikai toe fai e kai cereal, toli mai lesi tokua pē ko ia. Pea kuo lāunga kau faiako, ʻo veli honau nima, lavea honau nima, he tohi e foʻi sioka. He ngāue, ko e poini, ko e review ko eni ʻoku ʻomai. Ko e hā e palani ki ai, hā e fokotuʻutuʻu ki ai. Ka mou toe ō mai ʻo tala mai, tau nō muʻa ke toe hoko atu e polokalama taʻemaau ko eni. ʻUhinga ia ʻeku fakatalanoa pē, tānaki. Tānaki e ngaahi fakakaukau. Tau fakakaukau loloto ki he meʻa ʻoku hoko ʻi hotau fakamaauʻanga. Mo e hangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fetaliuiʻaki ke fakamāʻopoʻopo ʻi he ngaahi sino mafai ko eni, Sea. ʻOku fehuʻia lahi. Kae anga hono fokotuʻutuʻu. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi, tokolahi taha e kau fakamaau ʻoku hāʻele mai mei muli, kuo nau ʻova nautolu he taʻu litaea. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai ʻa e mole confident ʻa e kakai, he anga ʻenau fokotuʻutuʻu ngāue, anga ʻenau fai tuʻutuʻuni. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ke fakaangaʻi. Ka ko e lolotonga ʻoku tau ʻi māmani, heʻikai ke ʻi ai ha fai tuʻutuʻuni fakaleveleva taʻe fehuʻia. Ko Sihova pē taha, ko ʻene fai tuʻutuʻuni mo ʻene pule ʻoku ʻikai ke toe fehuʻia. Fakatokangaʻi e meʻa ʻoku hoko ki ho Kapineti. ʻOku ʻi ai e ongo minisitā ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku heheu e anga e tuʻutuʻuni. Fakafofonga ʻe 211. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e lao, kuo pau ke ne hanga ʻo inform e Fale ni forthwith, immediately. Ko e fai tuʻutuʻuni ʻoku ʻikai ke ʻomai ia. Tala mai te u kiʻi stay pē tuʻutuʻuni, kae leva ke ʻalu. Pea ʻomai e fakaʻuhinga ʻoku fepaki ia mo e tuʻutuʻuni fakamaau tangi ʻo e toʻu fili kuo ʻosi. ʻOmai ʻe ia e keisi mei Cook Island. Ko e tufa ʻo e ngaahi meʻa fafanga puaka ki he kau fili. Ke ne fakatauhoa ʻaki ʻa e meʻa for public benefit. ʻOku ne fehuʻia. Sea, ʻoku fie hoko atu. Kiʻi tokoni pē ki he fakafofonga. Kātaki. Ko e Sea, ko e fakamanatu pē. Tali pē Feituʻuna Tokoni. ʻIo. ʻE Sea, pe ko e tokoni pē eni, pe ko e fakatonutonu tapu Feituʻuna, he hoi mēmipa e Fale. Ko e ʻuhinga pē Sea ko e molumalu ʻa e separation of powers. Pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e laine ko e fakamaauʻanga, ʻoku malanga mai ʻa e fakafofonga ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e fakamaauʻanga Sea. Pea ʻoku ou hake pē au ki he Feituʻuna pe ko e, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e laine ʻoku tau ma ko e separation of powers ʻoku ʻi heni pē houʻeiki mēmipa e Kapineti pea ʻoku ʻatā pē malanga ʻa e fakafofonga ka ko e tau ʻunu mai eni ki he tafaʻaki fakamaauʻanga. Pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku lolotonga fakahoko e fakamaauʻanga. Ko e ʻoatu pē Sea ke ke meʻa ki ai. Ko e hā tuʻutuʻuni ki ai, ka ʻoku ʻikai ke pehē ke fakafepakiʻi. Ko e ʻai pē Sea, ke ʻoku laine mahino lao. Kiate au e meʻa Minisitā Lao. Ka ʻoku hanga ʻo hake ʻa e lau ko eni e fakamaau lahi ʻi he hopo he vahaʻa e puleʻanga, pea mo e lali mītia. 2003. Ko e fakahinohino eni ʻa e fai fakamaauʻanga. Neongo e separation of power, ka kuo pau ke check he ngaahi mafai ko eni each other. Heʻikai ke pehē ke fakaleveleva. Ko e ʻuhinga ʻoku he ko e Fale ni Sea. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fehālaaki. Pe ko e Kapineti, pe ko e fakamaauʻanga, pe ko e Fale Alea ni. Ko e fe-check ʻaki, pe ko e check and balance. ʻOku tuhuʻi mai he tuʻutuʻuni fakamaauʻanga. Ko e ʻuhinga ia ʻa e makatuʻunga ʻoku ou fakamalanga ai. He te u lave ki he meʻa ʻoku loloto. Ka te u lave atu he meʻa ʻoku ʻasi mai. Ko e hopo ʻa e Minisitā MOI. ʻOku ʻikai tuʻutuʻuni ia he lao ke unseat ai. Ko e discretion ia e fakamaau. Ko e poini ko ē ʻoku ou hanga ko ē ʻo fakatokangaʻi. Fai tōnunga pē ʻetau fie ʻaonga mo e fie ngā, ʻikai ke te hanga fakakaukau. Ka ko e meʻa ia ko ē ke consider ʻi he good consideration. Poini Sea, naʻa ku fakatokangaʻi ʻa e palopalema ko eni. ʻO e mēmipa ʻo e pēnolo, he lolotonga hoko ʻa e ngaahi hopo ko eni. Kau ʻohake fakakaukau ko eni. Kupu 44 ʻo e Konisitūtone, ʻoku ʻi he discretion pē ia ʻo ʻEne ʻAfio ke ne fakanofo ha ngaahi hingoa fakalāngilangi. Ko e ʻuhinga e fakatokangaʻi meʻa ko eni Sea he lavea Fale ni. Pe ko ia pē ia ke ne hanga pe ko hai ʻoku ne mokoi ke fakanofo ko ha loa lōti. Discretion pē ʻEne ʻAfio. Ka ko e Fale ni ia ʻoku ne hanga tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi hingoa fakalāngilangi ko ia ke nau pule he tau fakamaauʻanga. Kupu 83 ia Sea. Houʻeiki. ʻOku nonoʻo ia he Konisitūtone ʻa e fakalea ko eni. ʻE fokotuʻu ha pēnolo. Ko ha subcommittee ʻa e fakataha tokoni. Pea kuo pau ke kau ki ai. Sio ko e foʻi fakalea ia. He ʻoku tukuakiʻi halaʻi ʻa ʻEne ʻAfio ʻo tala ko ia ʻoku ne fili e pēnolo. Ko Fale Alea ni ia naʻa ne fili e pēnolo. ʻO lokaʻi ia he kupu 83. ʻE kau ki ai ʻa e kau loa lōti. ʻIkai ke ʻi ai ha kākunga ʻe taha e pēnolo, pea mo e ngaahi hingoa fakalāngilangi ʻoku nofo. Fakanofo. ʻI he mokoi pē ia ʻo ʻEne ʻAfio. Ko e poini ko ē ʻoku ou hanga ʻo ʻohake heni. Naʻa toutou ʻohake. Ko e Police Commissioner, ko e ʻAteni Seniale, ko e kau fakamaauʻanga, nofo kātoa pē ia he sino e malumalu ko eni. Houʻeiki, naʻe fehuʻia ʻa e foʻi lao naʻe tali he 2023 ke taʻofi ʻaki ʻa e matangi, ʻa e taimi Tonga, hono hū mai ki heni. Naʻe hanga ʻe he Fakamaau Lahi ʻo fakamaʻalaʻala meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e ongo mafai ʻe ua, ʻoku ui ko e royal prerogative mo e executive prerogative. Pea pehē ʻe he fakamaau, ko e tuʻutuʻuni, ko e mafai ko e royal prerogative, ʻikai ke ʻi ai ha jurisdiction ia, ha totonu ha fakamaauʻanga ke ala ki ai. Ka ko e executive prerogative, ʻoku ʻi ai totonu e fakamaau ke ne check e ngāue executive, check e ngāue Fale Alea. ʻOku ʻi ai ʻene totonu. ʻE heʻene pehē ni ʻeku fakalea. ʻA ia ʻikai ke fenāpasi ʻa e tau foʻi system fakapolitikale. So ko e fakamaʻalaʻala ni fakamaauʻanga. Ko ha tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi. ʻI he loto ki ai ʻa e fakataha tokoni, ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻa e tuʻi. Ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi ʻi loto he fakataha tokoni, ko e tuʻutuʻuni ʻa e executive. Ko e poini ʻoku ou hanga ʻo ʻohake heni he ʻoku ʻi ai e fakataha tokoni. Tuhuʻi mai he kupu 50, ko ʻenau mafai faleʻi pē. Ko e executive prerogative ʻoku foki mai ia ki he palēmia mo ʻene kapineti. Ko e fehuʻi. Meʻa ni te tau hanga tukuakiʻi ʻEne ʻAfio ke fokotuʻutuʻu e konisitūtone, ke hū e kōmiti ko eni pēnolo, ke nau fai tuʻutuʻuni ki heʻene. Sea. Ko e kiʻi fakatonutonu atu pē Sea. Mo e kiʻi kole pē ki he fakafofonga. Kiʻi fakatonutonu pē ʻi he fakafofonga fitu. ʻIo, fai kiʻi fakatonutonu. Mālie ʻaupito ʻene fakamalanga. Kae foki mai muʻa ki he patiseti. Foki mai ki he patiseti ko e ʻuhinga Sea ko e ngaahi fokotuʻutuʻu eni ʻoku meʻa mai ki ai fekauʻaki mo e structure mo e faʻunga ʻo e fonua mo e kehekehe ʻa e ngaahi mafai. Pea ko e meʻa ʻoku ongo lelei pē meʻa ia ʻoku meʻa mai ki ai, kae ʻomai muʻa haʻane lao ʻana mo ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu ki ai. Ka tau foki mai ki he patiseti pea ko hono ua pē Sea. Ko e ʻosi eni miniti ʻe 20 mei he 12 kātaki pē naʻa ku fie pule atu ki he feituʻu na. ʻOku kiʻi maʻu loloa ē. Mālō. Sea. Fakamālō pē au ki he, ʻoku te taʻofi au ʻe haʻu puleʻanga. ʻO tahataha e uike kuo ʻosi ne meʻa mai. Ko e fakavavevave. ʻAlu ia aʻu ke tonu pē ke ʻopa pē 12. Sea. Fakaʻosi mai fakafofonga. Te u kiʻi fakamāʻopoʻopo atu pē, ʻoku ou fakaʻamu pē te u ʻi ai pē ha faingamālie heʻetau hū mai efiafi. Ka ko e poini eni ʻoku ou hanga ʻo ʻohake Sea. ʻA e manusinusi ʻa e anga e tuʻu ʻetau. He ko e patiseti ko eni, mo ʻetau mape ko eni, mo ʻetau palani ko eni, ʻe tūkia. ʻE tūkia. Pea ko e ngaahi ʻata pē eni ʻoku ou sio ki ai. ʻA e langa e lau miliona, ʻa e fale MEIDECC. Teʻeki ke fakaʻatā ai ke ngāueʻaki. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lave ki heni Sea he ko e meʻa ʻoku fakaloloma he fonua ni, ʻetau taʻe fai ha meʻa hono taimi totonu, ko iku ʻo mā ai e fonua ni. Ko e fakamaau lahi, tuʻi fakamaau lahi. ʻA e taki he taha ʻo e ngaahi mafai lalahi. ʻOku ui e kapineti ko e kapineti ʻEne ʻAfio, ʻoku ui e fale ni ko e fale ʻEne ʻAfio. ʻOku ui e fakamaauʻanga ko e fakamaauʻanga ʻEne ʻAfio. Ko e fakaloloma ʻetau taʻe fai ha meʻa ki he ngaahi ʻisiū ʻoku ou lave ko ē ki ai. Mo e faʻifaʻiteliha ʻa e pēnolo ko eni he anga hono ʻapoini mo hono ʻomai, ko ʻetau aʻu ai ki he ʻaho ni. ʻOmai ongoongo fakaloloma, ko e tuʻi fakamaau lahi, ʻoku maʻu he mahaki ko e ADC. ʻOku mou pehē ʻoku ngali poto e fonua ni. Fakafofonga, fakamolemole. Fakatonutonu atu. ʻOku kole atu ki he feituʻu na, naʻe sai pē hoʻo meʻa ko taimi pē ko ē ʻoku ke ʻomi ai ʻa e foʻi sētesi ko ia, heʻikai ke u tali ia. Ko e pehē muʻa ke tau mālōlō ai, ʻoku ʻikai ke tō lelei e foʻi meʻa ko ia houʻeiki. Tau liliu ʻo Fale Alea. Tolo e Fale ʻi he ua. ʻOku ʻi ai e lau ia ʻoku pehē, ʻoku aʻu ʻo 1000 ʻa e founga kehekehe ke hanga ʻo skin ai ha skin a cat. Founga kehekehe, te tau lave tautolu fononga he founga kehekehe. Ka ʻoku ʻikai ke u tui au ko e ʻisiū ia ʻa e kakai. Ko e ʻisiū ʻa e kakai, ko e fuʻu lahi ʻa e maumau mo e ngāue hala ʻaki e mafai. Pea ʻoku ou fie lave au ki he kupu 82, ʻi he peesi 82, he kiʻi meʻa ʻoku ou ongoʻi. Fika 4. Hulu ʻa e totongi ki he ngāue tuʻa taimi ʻa e tokotaha ngāue. Te u tuku ke u malanga he loloto e meʻa ko eni. Hulu ʻaki e paʻanga ʻe 78 sēniti, ʻe 74 sēniti 88. ʻA e ngāue tuʻa taimi naʻe totongi atu ki he fakaʻuli ʻo e potungāue ko eni. Pea tuʻutuʻuni ai ke toʻo ʻa e paʻanga ko ē naʻe hulu mei heʻene vahe. ʻA ia ko e fakatoka mataʻāʻā ʻaupito e ʻatita mo e kau taki, hono puke ʻa e fanga kiʻi meʻa iiki. Pea ʻoku tupunga ai e hohaʻa, pea ʻoku ou ʻilo ko e meʻa ia ʻe hohaʻa ki ai e kakai e fonua. Tau ʻilo kātoa pē, ʻa e hā kiʻi keisi ha motuʻa vaivai, ʻoku vave atu hono puke. Peesi 70, peesi 70. ʻI puleti X. Totongi e ngaahi koniteina ʻe tolu, fute 40. Ko e ngaahi nāunau fakaako, feʻunga mo e 75,000 ʻAmelika. ʻA ia ko e paʻanga Tonga ʻe 179,000. Ki he Winsight Services ʻi USA. ʻE malava ke mole e paʻanga e puleʻanga, fakatatau ki he pule paʻanga kimuʻa. Ko e ngaahi koniteina ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻEiki Minisitā. Naʻe ʻosi ʻi uafu ʻa e ngaahi koniteina ko eni, ka ʻoku ʻikai ke lava tukuange ia mei he Swire Shipping. He ʻoku ʻi ai ʻa e moʻua ʻo e fakafofonga ʻe tokotaha ʻoku ne maʻu e ngaahi koniteina ko ia. Fokotuʻu. Kuo pau ke fetuʻutaki leva ʻa e taki e tafaʻaki paʻanga mo fale paʻanga, ke toe fakafoki mai ʻa e paʻanga ko eni ki he Potungāue Ako. Pea fakapapauʻi ʻoku ʻave ʻa e ngaahi koniteina ki he Potungāue Ako. Sea. Mahuʻinga ʻaupito ki he Palēmia e ʻaho ke ke hanga fokotuʻu ha kiʻi task force ke ne muimui e fakamatala ʻatita. Fakaʻofoʻofa hoʻo palani. Pea ʻoku ou tui ko e ʻepoki foʻou. Ko Singapore foki, ʻi he 1965, naʻe fekuki ai e taki ko eni mo e faingataʻa. Faingataʻa lahi taha ʻi hono fonua he taimi ko ia ko e drugs, pea mo e corruption. Pea naʻa ne hanga fokotuʻu ko ʻene ongo kaveinga ia. Ka ʻi kimuʻa ke ne hanga fai e meʻa ko ia naʻa ne hanga ʻo fakapapauʻi ke ne maʻu e falala e kakai. ʻIkai ko hono tauʻi e faihala. Ka ko e ʻata mai ki tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻene meʻa ke fai, ke taʻotaʻofi. ʻOua te tau toki tali pē ke pehē mai ngoto e vaka. Pea tau toki ō mai ʻo ʻai Royal Commissions ke fakaʻekeʻeke ko e hā e ʻuhinga naʻe ngoto ai ʻa e vaka. ʻOua te tau toki tali pē ke hoko ko e palopalema pe ko e emergency, pea tau toki feleleʻaki holo ʻo feʻekenaki ko hai naʻe taʻetokanga. ʻI heʻene pehē, ko e fuʻu lipooti ko ē, Houʻeiki. Fuʻu lahi. Ka te u ʻoatu pē ʻa e ngaahi fakaikiiki ko eni ke tau lava pē ʻo fakatokangaʻi. ʻUluaki, paʻanga hū mai mo e ngaahi maʻuʻanga paʻanga. ʻIkai ʻi ai ha lēsisita ʻo e paʻanga hū mai. ʻIkai ha lēkooti ʻa e ngaahi moʻua. Lēkooti ʻikai kakato. ʻIkai ke ʻomai e palani kakato ki he ngaahi fakatau koloa lalahi ki he taʻu fakapaʻanga 2023 ki he 2024. ʻIkai kakato e lēkooti ʻo e lele ʻa e meʻalele. Ko e poini, Sea, poini Houʻeiki Palēmia. Fakaʻofoʻofa e palani ia ʻoku ou tokanga au ki he mama fakaʻekonōmika. heʻetau taʻetokanga. Ke muimui, ʻū meʻa ko eni naʻa ke ʻosi meʻa pē ki ai he Mōnite. Naʻa ke rebuke e kau ngāue fakapuleʻanga mo e ʻū matavaivai ko eni. Ka ʻoku mahuʻinga ia ke ʻi ai ha toka ʻa e Feituʻu na, ke hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻū matavaivai. Ongoʻi pē au ia ke tau toʻo atu e ngaahi paʻanga ʻo ʻoatu ki he ngaahi potungāue naʻe ʻosi fakahoko honau ngaahi fatongia, ka ʻikai ke fakahoko lelei. Tau toe hokohoko pē tautolu ʻo toe ʻoatu. ʻOku ou fie lave mai ki he Poate ʻUhila. ʻOku ou ʻohovale ʻaupito he fokotuʻu ʻa e 18 miliona ke ne hanga ʻo mitigate, subsidize ʻa e hiki ʻa e lolo pea mo e hiki ʻa e ʻuhila. ʻOku ou ʻilo ʻoku fai ʻe he Laumālie Lelei pē Palēmia. Ko e meʻa ko ē naʻa ku fakatokangaʻi ki he foʻi toko tolu ko ē ʻi mui. ʻOku ou fakatokanga ki he kautaha ko eni. Palēmia, tuku pē ke u hanga ʻo ʻoatu ʻeku vakai tauʻatāina. Naʻa ku hū ki he potungāue ko eni. Naʻa ku demand mei he potungāue ke takitaha ō mai, ngaahi potungāue kotoa pē, ʻenau koloa, assets, ʻenau kau ngāue, pea mo e ngaahi unit mo hono function. Pea nau ʻomai ʻenau palani, ʻomai ʻenau output, ʻomai ʻenau KPI ʻoku fai ʻaki hono muimuiʻi, ngaahi indicator ko ia. Foʻi taʻu kakato, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia. Ka ko eni ʻe houʻeiki, naʻa ku kole, ʻomai ange ha fakaikiiki, he naʻe toki huufi pē he taʻu ko eni ʻa e wind turbine ko eni Hahake. Ko e hā e contribution fakaʻuhila ʻa e wind turbine, pea ko e hā e lolo ʻoku seivi he kautaha ko eni mei he kau mai ʻa e wind turbine. Aʻu ki he ʻaho ni teʻeki ke maʻu mai. Pea nau ʻoatu ʻa e fehuʻi ke nau ʻomai ange kātoa e ngaahi renewable energy, ke nau hanga ʻo account mai, taliui mai ko e hā ʻenau tokoni fakalolo, fakaʻuhila, ʻoku tupunga e holo fakalolo, ke lava reflect mai ʻi he fakamole fakatupu ʻaki e ʻuhila. ʻIkai ke maʻu ha meʻa ia ai. Mou ʻomai ha vahevahe, ʻoku ʻi fē ia e tuʻunga ʻa Vavaʻu pea mo e renewable energy. Tuʻunga Niua, tuʻunga Haʻapai, tuʻunga ʻEua. Ko e hā e lahi e meʻa ʻoku toe ke peseti ʻe 100 ai e renewable energy he ngaahi fonua ko eni. He naʻa ku fakakaukau peheni. Tau tēkoloʻi e fanga kiʻi mata palopalema iiki. Kapau toe ha peseti ʻe 50 ʻi Vavaʻu, fai mo ʻai ʻaki e renewable. Fully renewable. Pehē ki ʻEua, pehē ki, ka tau lava tofitofi atu e palopalema ka tau ʻunuʻunu mei he luo ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu e ʻū meʻa ko ia, Sea. Ka ko eni, ʻoku tala mai ia ke tau ʻave 18 miliona ki ai. Ka ʻoku sai pē kapau naʻe toe ko ʻetau surplus, pe ko haʻatau silini, ko e talamai ke tau nō. Palēmia, ʻikai ko ha ʻai eni ia ke liliu hoʻo fakakaukau, ke tuku ia kae fai ʻemau fakakaukau. Ko e fokotuʻu fakakaukau. Naʻa ke lea ki he meʻa ko eni. Ko e loto ke ke sio ki he moʻoniʻi meʻa. ʻOku ke ʻilo e founga ko eni, naʻe ʻikai ke tali ʻe Lee Kuan Yew ʻa e welfare state, ke fakafalala ʻa e kakai he subsidy ʻa e puleʻanga. Ka naʻa ne ʻoange ke nau fetaulaki mo e moʻoniʻi meʻa, ke ne uki honau mateakiʻi meʻa. Fakakaukau pē eni ʻaʻaku. ʻOku ke ʻilo ka hiki pē ʻuhila aʻo paʻanga ʻe ua. ʻAve pē ia ke totongi he kakai. Ka mou fakapotopotoʻi e kiʻi sēniti. Ko e hā hono ʻuhinga? Ke ongoʻi he kakai e mafatukituki ʻo ʻenau fai tuʻutuʻuni he taimi fili Fale Alea. Ko e anga ia ʻeku fakakaukau ke fakapotopoto fēfē ʻenau fili. Kapau ko e founga ia ʻoku tau hanga fakapuliki e moʻoni, subsidize, ka nau ongoʻi pē nautolu ʻoku sai. Ka ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo fakatokangaʻi ʻoku tau hanga nautolu ʻo compound e moʻua ʻo tuku ki he toʻu tangata hoko. He founga ko e pōnite ʻo nō ke fakafiemālieʻi honau ʻaho ni. Ko e mamahi ʻoku ne fanauʻi e kātaki. Ko e kātaki ʻoku ne fanauʻi e ʻamanaki lelei. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu mo fakakaukau ke ke hanga ʻo ʻomai ki he kakai e fonua he mangafā ko eni. ʻAmanaki lelei. ʻOku ke ʻilo kapau ʻe fai moʻoni pē puleʻanga ia. Tukuange pē Lulutai ke mamafa. Ke ongoʻi he kakai ko e totonu ē. Pea ko hono meʻa eni. Pea te tau lava leva ʻo check ʻa e fakahoko fatongia ko ia. Naʻa ku ʻeke ki he CEO ʻo e Retirement Fund. Lolotonga e teʻeki ai ke maʻu mai e fakamatala paʻanga fakaʻātita ʻo e 2122, 2223, 2324. Nau tuʻu hake ʻo invest ʻa e paʻanga e kau ngāue fakapuleʻanga ʻi he kautaha ko eni. Pea ko ʻeku ʻeke, naʻe makatuʻunga hoʻo tuʻutuʻuni fakapaʻanga ko ia he fakamatala paʻanga fē? Ke ʻuhinga mālie kia kitautolu ʻo ʻomai ki ai e fatongia ke hili ki ai e mamafa hono fakapotopotoʻi e tukuhau e fonua. Ko e tali naʻe ʻomai naʻa ku falala pē ki he kau ngāue. Palēmia, ko e ʻuhinga ʻeku fakalave ki ai he ko e meʻa ko eni naʻe vanavanaiki ia ʻi he lipooti ʻa e ʻAsika he kau Royal Commissioner. Ko e lea eni naʻe maʻu hoku loto mo hoku ʻatamai, pipiki pē ia ʻoku ʻikai pē ke toe mole. Ko loto ke mou vilitaki. Sio ki he faleʻi naʻe fai ē. Ko loto ke mou vilitaki ke hā? Ke ʻomai ʻa e fakamatala feʻunga ke peisi ʻa e fai tuʻutuʻuni. Ko loto ke mou vilitaki. Ko ʻene lea eni ki he kau taki ʻo e ʻaho ko ia. Hoko ai e fakatamaki ko eni. Naʻe ʻi ai e meʻalele naʻe lēsisita, ʻikai ʻi ai e maʻu mafai totonu. ʻOku ou ʻeke ki he pule ko e vaʻa ko eni ē Palēmia. Hā e ʻuhinga ʻoku malava ai ke mou hanga ʻo lēsisita pē, ʻikai ke kau ai e ʻouna? Malava fēfē? He ko e mālie foki ia, ko e pepa ko ē ʻo e kasitomu. Ko e tokotaha kehe ia ʻoku ne fakamafaiʻi ʻa e fononga ʻa e meʻalele he lēsisita. Ko e taha kehe eni ia naʻe ʻoatu ʻene tohi ki he potungāue ko eni. Ke lēsisita ʻa e meʻalele. He tali pē tokoni mai. Kātaki Sea. Kuo tau pāhia he fanongo he ʻū meʻa ngaahi he ka fekau ke fakamāʻopoʻopo mai ia kae hoko atu. Kae faʻahinga ʻoku teʻeki ke fakaʻosi mai ʻenau malanga. Ko e toe ʻalu hake eni ke toe maʻu kakato ia mo e taimi houa efiafi ni. Mālō. Sea. Mālō pē au ki he tokoni ʻoku fai, kapau ʻe fie malanga pē, pea lomiʻi mai pē ia. He ko e feituʻu pē eni ʻoku ʻomai ki ai e leʻo e kakai. Ko e ʻuhinga e fakamohenga ko ē, e fakakaukau ko eni, ʻe Palēmia. He ko e tali naʻe pehē mai he pule ʻo e vaʻa lēsisita laiseni. Naʻa ku falala pē ki he kau ngāue. ʻOku ʻikai ke u loto ke ʻi ai ha ʻaho ke pehē mai, naʻa ku falala pē ki he kau minisitā. Pe te u falala pē ki he CEO paʻanga ko ena ʻoku tangutu ʻi mui. Ko e ʻuhinga pē tāsilisili ʻa e mahuʻinga ʻo e hala fononga foʻou ko eni. Pau te ke hanga fakatokangaʻi, houʻeiki. Hala fononga foʻou eni. Tuʻunga ʻoku ʻi ai e Sea Fale Alea, tuʻunga ʻoku ʻi ai e Palēmia ʻaho. Pelepelengesi ki he fononga fakapolitikale fononga. Pea ʻoku mahuʻinga leva ke na matatokanga meʻa, ke ʻoua ʻe fehālaaki e fale, ke fehālaaki e kapineti. Pea inu he fonua e fakanongatāmaki ko ē ʻoku tau ʻamanaki ki ai. ʻUhinga pē ia, poupou pē ʻa e mahuʻinga ke ke fakatokangaʻi ko e kau ngāue ʻi he ngaahi potungāue ʻe fakamamafa mei ai ʻa e fononga ʻo e patiseti ko eni. Kapau he ʻikai ke tau lava fai ha meʻa mei he fale ni, konga foki eni e ʻīsiu lahi naʻa ku ʻohake, ke tau ō mai ko ē ki fale ni, tuku atu ʻetau fanga kiʻi kakala ʻi tuʻa he Fale Alea ai, he ko e malaʻia mo e monūʻia e fonua ʻe makatuʻunga ai mei he fale ni. Naʻa ku fakaʻamu ke mahino ki he toenga kau ngāue fakapuleʻanga, ko ʻetau ʻi heni ko e fakasevāniti, ke tau fai ʻetau ngāue ʻosi kia velenga, tuku ʻi ngata ki he lelei ʻa ʻEne ʻAfio pea mo e kakai e fonua. He kapau he ʻikai ke nau sio mai, ʻoku mateaki atu ʻa fale ni, faitotonu atu ʻa fale ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻaku fakaanga ki he lipooti ʻatita ko eni, ʻEiki. Hala ke ʻi ai haʻaku fakaanga ʻovataimi, ʻikai ke maau. Tānaki paʻanga, ʻikai ke maau. Fakamoʻua, ʻikai ke maau. Meʻa kātoa pē, ʻikai ke maau. Pea ʻoku mahuʻinga. Mahuʻinga ke tau tokanga he teʻeki ke u fakatokangaʻi au ia, ʻoku tau tokanga ke fakamāʻopoʻopo. Kimuʻa ʻoku tau hanga vahevahe ʻa e koloa e fonua, fiemaʻu ke tau lava fakapapauʻi ko e tangikē ʻoku ʻutu ki ai e vai, ʻa ia ko e paʻanga. ʻOku malu. Fanga kiʻi meʻa pehē pē. Pea ʻoku mahuʻinga leva ia ki he patiseti ko eni, ke ne hanga fakatokangaʻi. Fakaʻosi pē ki Fale Alea ni. ʻA e mahuʻinga ʻo e fale ni. Hangē ko e fakalave ki he lipooti ko ē ʻo e kōmiti ko eni fakalelei fakapolitikale. Naʻa nau hanga fakamahino ko e loto hangamālie pē ʻEne ʻAfio Tuʻi Nima. Ke ne ʻomai e lahi taha e leʻo ki he leʻo e kakai he pepa pāloti ki fale ni. Pea ne ʻomai leva ki he fale ni ʻa e mafai ke fili ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻaho. ʻE mahuʻinga ke fakapotopoto. Sea mo e houʻeiki. Naʻa ku lave ki he ngaahi corruptions mo hono tukuakiʻi ʻoku fekaukauʻaki e kau taki e fonua ni. Taha e meʻa naʻe hanga ʻe Lee Kuan Yew ʻo fakalelei he foʻi mangafā ko eni. Naʻa ne hanga tohi e pledge ʻa e kau Singapoa ʻo lau ia he taha lautohi puleʻanga kotoa pē. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou fie toʻo mai ʻe au ke tau hanga fakatokangaʻi. Kakai pē taha. ʻIkai ke lau lanu. Ke nau ngāueʻi ha temokalati. Ko e fakalea ko e pledge ko eni. ʻO makatuʻunga, base he justice mo e equality. ʻI hono fekumi ʻa e fiefia mo e malu tauʻatāina e fonua. Naʻe lave ʻa Haʻapai 13 ki he taika ʻe fā ʻo e South Asia. Naʻe ʻelito ʻenau fakalakalaka he kau taki ko eni naʻa nau takimuʻa ke puleʻi lelei fonua. Nau tauʻi e corruption ni he lēvolo lahi taha. Naʻe hanga he taki ko eni ko Lee Kuan Yew ʻo fakapapauʻi ʻoku vāhenga lelei kātoa ʻa e kau taki e fonua. Pea ne toki hili mai leva e foʻi afo, ko hoʻo kolosi pē he corruption ko ē, ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi fakamolemole ai. Naʻe taha ʻene kau minisitā, naʻa ne maʻu e miliona ko ʻene sign off e kelekele, Fakaʻova ʻaki e pole. Pole ua. Naʻe ʻikai pē toe fakamolemoleʻi ia ʻe he taki ko eni neongo ko e minisitā lelei taha eni ke na fengāueʻaki. Ko e maʻa hake ki he pongipongi ko ē ʻe taha, ʻosi taʻonakita e minisitā ko ia. ʻO ne fakahoko atu ki he palēmia, talaange ʻe he palēmia, naʻe minisitā, naʻe vāhenga lelei, naʻe toe maʻu silini he bribe ki ha tangata ʻi Singapoa, ʻoku ne mateakiʻi, mateakiʻi meʻa maʻa Singapoa. ʻIkai toe ʻi ai ha tautea ia ʻe toe laka ange ʻi heʻete fai tuʻutuʻuni pē ʻa kita. Naʻe tuku ʻaki palēmia anga fakatikitaha, taʻeʻofa. Ka ʻoku ʻi fē ʻa Singapoa he ʻaho ni? ʻOku ʻasivi ʻenau tāketi, naʻe fetuku kinautolu mei he luo ki tuʻa. ʻOku pehē anga e fakakaukau ʻa e mahuʻinga e fale ni. ʻOku ou ongoʻi ʻoku ʻikai ke maʻopoʻopo. Pea ʻoku totonu ke fai ha sio loloto ki ai e palēmia pea mo e fale ni. He ko e ngaahi mafai ʻoku ʻomai kia kitautolu ko e ngaahi mafai pē ia ʻo ʻEne ʻAfio. Hā ʻene ongo ʻoku ne fakaangi mai ki hē, ka tau fakatepi atu tautolu hē. ʻOku ou tui mahuʻinga he mangafā ko eni, Sea e Fale Alea, pehē ki he ʻEiki Palēmia. Ke tau fakatonutonu kimuʻa pea tau toki lalaka atu. Ko ʻetau fatu ko eni e lao, ke toki aofangatuku mai ʻEne ʻAfio. ʻOku ou fie fakamanatu, ko ʻene fakaava e Fale Alea he taʻu ni, naʻe kehe ia mei ha toe fakaava ʻo ha Fale Alea. Ka kiate au ko e aʻu ia ki he boiling point. Ke ne ʻomai e lea ko eni, ʻoku ou ʻoatu eni ko e fakatokanga ki he fale. Ko e faitotonu pē te ne hakeakiʻi e fonua. Ka ko e faihala. Talu, houʻeiki, ʻa ʻene hohaʻa mai he 2021, ki he mahaki fakaʻauha ko eni ko e drugs. Teʻeki pē ke u ongoʻi ʻoku fai ʻo taau. Māhina kuo ʻosi kuo u fanongo, naʻe maʻu ʻa e drugs mei he kau ngāue quarantine ʻa e Potungāue Faama. Naʻa tau fanongo, maʻu e drugs mei he ʻōfisi e palēmia. Tau fanongo, maʻu e drugs mei he Pangikē Pule fonua. Maʻu e drugs mei he sela e kau pilīsone. Maʻu e drugs mei he kau polisi. Maʻu e drugs mei he kau custom. Sea. Ke u fakatokangaʻi. Ka ko e kiʻi fakatonutonu atu pē ki he lēkooti pea mo e meʻa mei he kakai. Meʻa mai. Naʻe ʻikai ke maʻu ha drugs ʻi he ʻōfisi palēmia, Sea. Mālō. Mahalo hala pē fakalea. Ka ʻoku tonu pē fakakaukau. Ko e kau ngāue he ʻōfisi ʻa e palēmia. Pea ko e, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ko eni ʻoku tila drugs e palēmia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻoku tila drugs e pangikē. Ko e ʻuhinga kuo ʻasi e ngaahi drugs he vahaʻa taimi ʻo e fakatokanga mai ʻEne ʻAfio. Houʻeiki. ʻOku ʻikai ko ha meʻa noa eni pea ʻoku ou ongoʻi hono mafasia ke u lea ʻaki e meʻa ko eni. He ʻoku mālohi ʻetau tauhi vā. Ka ʻoku fakaʻofa ʻEne ʻAfio mo e kakai e fonua. Naʻa ku maʻu e fakamatala mei he Australian Federal Police. ʻEnau hiki tepi ʻa e fetuʻutaki meʻapango ko ē ʻa e fuʻu taki kātelo drugs ko Gomez mei Colombia. Tapu ange pea mo e Sea ko Mika Kato. ʻOsi kātoa e meʻa ko eni ʻoku ʻalu he mītia. Tau fili pē tautolu. ʻOsi e tō folofola mai. Sea, ke fai totonu hoʻomou ngaahi fatongia. ʻIkai ke ne maʻu kotoa ia tautolu he efiafi ni. ʻOku ʻi ai pē ha faingamālie ki he fale. Hangē ko ʻene lau ko ē ʻaho, tuku e tuku fuhu holo. ʻOsi pē pea te haʻu ia tuku fuhu holo, kae ʻikai tuku ʻaki e fai ngāue e fale. Mālō Sea. Toka ʻo fakamāʻopoʻopo atu. He ko e ʻuhinga. ʻOku pehē pē ke ʻosi ke toe fakamāʻopoʻopo. Tuku ka hanga fakamāʻopoʻopo. Kapau te fakamāʻopoʻopo, te ke fakamatala mai ha toe meʻa hangē ko ʻetau tuku ʻeni hoʻatā. ʻOsi kuo lava mei houa ʻe taha eni hoʻo malanga pē ʻoku tuku pē ke ke malanga. Sea. ʻOku totonu pē ke ke talangofua. Naʻa ku tangutu fakalongolongo pē uike ʻosi, uike ni, kae leva ke ʻosi kātoa. Pea naʻe aʻu ki he foʻi tuku houa ko eni pea u toki tuʻu hake ko e ʻikai ke ʻi ai ha taha. Pea ko e ʻuhinga ke u fakamāʻopoʻopo. Ke ʻomai e manatuʻi ko ʻetau tuʻutuʻuni ʻoku miniti ʻe 10 pē. ʻIkai ke tapu ia ke ke meʻa pē ʻi lalo pea ke lomi mai. Kole ke ʻomai pē miniti ʻe taha ke u fakamāʻopoʻopo ʻaki e foʻi tō, kau toki hoko atu. ʻAmui ange. He ʻosi e meʻa mai kau fakafofonga. ʻOku mahuʻinga Sea ke tau talanoa maama he. Kau ʻetau patiseti te ʻoatu pē fakakaukau. Ngaahi fonua ko ē, ʻoku ʻomai patiseti ia ʻo ʻuluaki scrutinize ʻe he kau economist, kau private sector. Talanoa e fonua, talanoa he ko e lao. ʻOku ʻikai ko ha lipooti. Pea toki ʻomai ke tau fangatuku. Pea maama. Kei lahi pē meʻa ia. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻeku fakatoka atu e meʻa ko eni, mahuʻinga kau ke tau hanga fakatokangaʻi e faʻunga, pea tau muimui ʻo fakatatau ki heʻetau fuakava pea mo e konisitūtone. ʻIkai ke u faʻa lea ʻe houʻeiki. He naʻa ku ʻi he kapineti ko eni ʻa e Tongatapu 5. Ka ʻoku ʻikai ke u tui, he ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻeku fakamalanga ʻaku ke tau fetukuaki. Ko ʻeku ʻuhinga ʻaku ke tau identify matavaivai ʻEiki Palēmia, pea tau fai ha meʻa ki ai. He ko e lau ia ʻa e folofola, ko e ʻilo e meʻa ʻoku hala, pea te afe mei ai, ko e maama ia. Pea ʻoku mahino kia au ia. Mahino kiate au hoʻo kau minisitā, mahino kiate au e tēpile houʻeiki. Ka te tau fakatonutonu fakakū, kapau he ʻikai ke tau hanga fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tuʻu fehālaaki. Ko e hanga e fakaʻamu e motuʻa ni, ke tonu mo ʻaonga ʻetau ngāue he fuʻu toʻu Fale Alea taʻu ʻe fā ka hoko. Ke tau ngāueʻi ʻa e fakaʻamu ʻa e feituʻu na, ke hoko e fale ni ko e fale taha. Ke tau kumia ha malu ʻaki ha palani ʻoku ne fetukutuku e kakai mei Lotolua ki tuʻa. ʻE fakamātuʻa he tau lava fengāueʻaki. ʻIkai ke u tui, ko e mātuʻa ko eni naʻe ʻikai ke nau fili kia koe, ʻoku ʻi ai hanau loto tāufehiʻa kia koe. ʻOku ou tui ʻoku nau ʻataʻatā. Ko e palēmia mālōlō, anga ʻeku fakakaukau ko hoʻomo felālāfoaki heʻetau patiseti. ʻA e ʻunuʻunu holo e ngaahi fakakaukau. Fakaʻamu mai au ia naʻe hoko ia ko haʻo minisitā paʻanga. Hifo ʻemau ngāue mo ʻemau mateaki mei he kakai e fonua, mahino toka mālie. Pea ʻoku tatau ʻetau lea mo hotau nima. Ke tau ngāue, ʻoku foʻi au Sea he. Foʻi au he instability ko eni hoko he puleʻanga. He hoko kātoa e māfulifuli ko ia. Fua pē he kakai totonu tukuhau. Ka ko e ʻuhinga ia ʻemau ʻi heni, houʻeiki. Ke tau sio fakalūkufua. Pea tau toki ngāue ʻa e kiʻi fanga kiʻi palani fakatāutaha ke ola melie ki he kahaʻu. Paʻanga ia ʻeku fakamāpopo atu. ʻOku mahuʻinga ke tau fai tuʻutuʻuni, fakatau pasi, fakatonu ke angi ʻoku ʻomai mei taumuʻa, mei he hau e fonua. Mālō Sea. Houʻeiki. Mau tui ʻoku feʻunga ia, ē. Tau ʻalu ʻaki he vouti, tuku pē mo e statement ni he, pau ia meʻa ke se malanga ai. He naʻa tau ʻosi kamata ʻanenai, naʻe kamata he kau fakafofonga ʻanenai, ē. Ka tau ʻunu ʻaki he fakavouti, pea mou malanga mai pē he meʻa ko ē mou tui he ʻū fika ʻi he vouti. Fika ʻuluaki. ʻOku leva pē ʻo e ʻoi puleʻanga ē. ʻOku ʻI ai mo e pepa ʻa e Fale Alea naʻe ʻosi ʻoatu pē ʻi he kiʻi kau ngāue Fale Alea naʻe tokoni, toko 12 ko eni naʻe ʻohake he taha e kau mēmipa, naʻa ne fai e ngāue lelei ki he fale ni. Tokoni ʻaupito ia ke hanga mo meʻa ki ai. ʻO te ʻuluaki ʻōfisi Palasi, meʻa mai ʻEiki Palēmia. Tapu Feituʻuna Sea pea mo e mēmipa ʻo e Kōmiti Kakato. Fakamālō atu he tuʻu mai faingamālie ko eni ke tau kamata e ʻū vouti, ʻū vouti fika ʻuluaki ko e vouti ʻa e ʻōfisi Palasi. Sea, ko e vouti ʻōfisi Palasi ʻoku fakapaʻanga kātoa pē mei he Puleʻanga Tonga. ʻA ia ko e 5.2 miliona. ʻOku vahe ki he taʻu fakapaʻanga 2026, 27. Ko e peseti ʻe 46 ʻa e patiseti ko e vāhenga. ʻA ia ʻoku fakalūkufua ai ki he 2.4 miliona. ʻA ko e toenga e paʻanga 2.8, ʻa ia ko e peseti ʻe 54 ʻa e vouti kakato ʻa e ʻōfisi Palasi ko e paʻanga ngāue. Sea, ko e vouti ʻōfisi Palasi vahevahe ki he polokalama ʻe tolu, ʻa ia ko e leadership, pehē foki he ʻōfisi ʻa e Lord Chamberlain, pea mo e ʻōfisi ʻa e Lord Privy Seal. ʻOku fakalūkufua ʻoku holo ʻaki ʻa e leadership mo e policy advice ʻaki e 99,000. ʻOku makatuʻunga eni ʻi he kakato e ngaahi ngāue fakalelei ki he ʻū fale. Pea pehē foki ki he ngaahi feliliuaki koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ʻoku lava pea mo e ngāue ʻoku toe ke fakahoko, Sea. ʻI he ʻōfisi ko e Lord Chamberlain ʻoku hiki ʻaki e 25,400. Fakatatau eni ki he hiki he totongi ʻuhila pea pehē foki ki he totongi PMS ki he kau ngāue. ʻI he ʻōfisi ko eni ʻa e Lord Privy Seal ʻoku ʻi ai e hiki siʻisiʻi pē ʻe 6,000. ʻA ia ʻoku makatuʻunga eni ʻi hono fakafonu e ngaahi vacant position, pe ko e ngaahi lakanga kuo ʻatā pea kuo fakafonu. ʻA ia naʻe ko e Sea. Ko hono fakamatala fakalūkufua atu eni ʻa e vouti ʻoku faingofua pē mo nounou, Sea, kapau ʻoku toki ʻi ai ha ngaahi fehuʻi ʻa e Fakafofonga ke toki fakamaʻalaʻala atu. ʻOku fokotuʻu atu. ʻIo, meʻa mai Tongatapu 5. Ka pē ki he ʻEiki ʻo e Kōmiti Kakato, Sea, ko e kiʻi fakamaʻalaʻala pē peesi 74. Felāveʻi ko eni mo e fakamole ki he pale mo e fakalāngilangi. Naʻe 250,000 he taʻu fakapaʻanga lolotonga, pea ko e ʻamanaki ko ē ʻosi e taʻu ni ia 50,000 pē. Pea toe hiki ia 260,000. Ko e kiʻi kole pē kiʻi fakamaʻalaʻala mai ange. ʻOku lahi ange ʻa e paʻanga ʻoku ʻomai ʻi he paʻanga ko ē, siʻisiʻi e paʻanga naʻe fakamole ko ē he taʻu ni, ko e lava kakato, Sea, mālō. 74. Fika 20 au. Fakafofonga? Fika 15. Fika 15 fakamole ki he pale mo e fakalāngilangi. Meʻaʻofa fakangāue mo e ʻinasi. ʻA ia ko e taʻu fakapaʻanga lolotonga ʻoku 250,000. Ko e fakamole ko ē ngalingali ʻe hoko he taʻu ni 50,000 pē ia. Kae hiki mai ia ki he estimate ko eni ka hoko ʻalu 260,000. Ko e kiʻi ʻeke pē ko e hā e tūkunga ʻoku ʻuhinga ai ʻa ʻene holo pea ʻoku ʻikai ke maʻu e fika ko eni naʻa tau ʻamanaki he taʻu fakapaʻanga lolotonga. Pea kae toe hiki he taʻu fakapaʻanga ka hoko. Tuku kehe kapau naʻe scholarship naʻe ʻikai ke ʻalu ha taha. Kae ʻikai ke hoko, mahalo ko e kiʻi meʻa. Sea, ko e tali ʻoku maʻu mei he kau ngāue ko e tuai hono implement ni, ko e ʻuhinga ʻoku toloi ai ki he taʻu fakapaʻanga foʻou, Sea. Tapu Sea pea mo e kōmiti. ʻA ia ʻoku maʻu pē he toloi pē. ʻIkai ke fakahoko he taʻu ni, ka ʻoku toki fakahoko ia he taʻu ka hoko. Ko e. Ko e Sea, naʻe fakaʻamu foki ke fakahoko e ngaahi scholarship mo e prize ko eni ka toloi ki he taʻu fakapaʻanga foʻou ko e tuai hono implement he ʻōfisi Palasi, Sea. Mālō. Sea. Tongatapu 10. Tapu mo e Feituʻu na Sea, tapu mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Kōmiti Kakato. Meʻa ke kiʻi tokoni mai ange ke sio ki he tō mamaʻo ko ē e fika. Peesi 75, ʻi he vouti ko eni e kau ngāue tūmaʻu. Naʻe estimate e budget lolotonga ki he 88. Ka ko e revise ena ʻoku 45 pē. ʻA ia meimei ko e vaeua pē ia e estimate. Pea mahino pē foki ʻene ʻunu ko ē 104. Hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai e Palēmia, ko e COLA foki pea mo e PMISA. Ka ʻoku ou sio ki heʻene fuʻu tō mamaʻo ko ē naʻe lava pē kau ngāue ko eni ʻa e Potungāue Paʻanga tokoni mai ai. ʻEne fuʻu tō mamaʻo e budget mei he revise. ʻI he taimi tatau pē ʻoku toe fuʻu kaka lahi ʻaupito ē ia ki he 104 mei he revise 45, Sea. Mālō. ʻA ia mahino ko ʻetau kōsi foki naʻe ʻosi mahino pē ko e 88. Haʻu pē ko ē ki hono revise ko eni ʻo ofi ki heʻetau meʻa ʻoku ʻi he 45 pē. Sea, ʻoku ʻikai ke u maʻu ha fakamatala ki he ʻuhinga ʻoku fehikitaki ai e meʻa ko eni ke toki tānaki mai ʻamui ki he fiemaʻu ʻa e kau fakafofonga, Sea. Ko e meʻa pē eni ʻi loto he ʻōfisi ko eni ʻa e ʻEiki Sanisela. ʻA ia ko e hala pē holo e tokolahi e kau ngāue ko e tānaki. ʻA ia mahalo ko e ʻuhinga pē ʻoku fehikitaki holo ai e fika, Sea. Mahalo pē fakafofonga naʻe ʻikai ke kakato e kau ngāue. Naʻe fokotuʻu pē 88. Sea, ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Tongatapu 5, ʻa e scholarship. Ko e toloi ko eni e ako ko eni ʻa Tāufaʻāhau, Manumataongo. ʻA ia naʻe ʻai ke meʻa atu ʻa ʻAositelēlia e scholarship he taʻu ni. Ka ʻoku toloi ki he taʻu foʻou, ko e ʻuhinga ʻoku toloi ai ʻi he vouti ko ē naʻa ne fakafehuʻi, Sea. Mālō. Mālō. Fokotuʻu pea poupou. Vouti ua, ē. Ko e ʻōfisi eni e Fale Alea Tonga. Sea. ʻE poupouʻi pē pea toki hiki nima fakataha pē ʻoku. Tau toki hiki nima fakataha pē. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke toe tokanga kimuʻa. Naʻa tau lokaʻi he ʻikai ke toe lava femeʻaʻaki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fie lave ki ai, Sea. He vouti ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fie lave ki ai, he vouti ko eni e ʻōfisi e palasi. ʻOku fekauʻaki ia pea mo e vāhenga ko ē ʻoku maʻu he houʻeiki, Sea. Ko e meʻa ko eni naʻa ku ʻosi ʻohake, pea ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua, kapau he ʻikai ke tau solova e palopalema ko eni, he ʻikai ke tau lava ʻo weed out ʻa e ngāueʻaki he kau pisinisi ʻa e ngaahi sino mahuʻinga ko eni he fakanofonofo e society. Pea neongo ʻene faingataʻa, Sea, ka ʻoku ou loto ke u talanoa ʻi he funga tēpile he maama. He ko e fale ni ʻoku nau fai tuʻutuʻuni. Pea ʻoku mahuʻinga ke hanga, ʻoku ou fakaʻamu mai hanga he Palēmia ʻo e ʻaho ʻo ʻomai e fakakaukau ʻo e meʻa ʻoku tau hiki nima ai ʻoku maama pea ʻuhinga lelei kiate kitautolu. Kae ʻoua te tau ngāueʻaki e faʻahinga fakakaukau ko e faʻahi ē. Hala pē tonu, kovi pē lelei, hiki nima pē, he ko ʻeku faʻahi. Ko e ʻuhinga ia, Sea, ʻoku mahuʻinga ai ke ʻomai e fakakaukau ko eni ke consider he Palēmia. Naʻa ku ʻeke ki he taha e houʻeiki. Pea naʻa ku ongoʻi ʻaupito ʻene tali ko e paʻanga ʻe 600 ʻoku ne maʻu ko ha. Mahino kiate au e lau e kakai kuo ʻosi hā mo hā mo hā. Ka ko e kelekele ʻoku ʻikai ko ha property ia e kau nōpele. Nau custodian pē, nau puke pē. Ko e lao kelekele ʻoku pehē ni hono fakalea. ʻE ngofua ki he houʻeiki maʻu tofiʻa ke nau lisi ha konga ʻenau tofiʻa ke maʻu ai hanau sēniti. Ka heʻikai ʻova he peseti ʻe 5 ʻo e fuʻu estate. Ko hono ʻuhinga he naʻe fakangatangata ia he lao kelekele ke ʻoua te nau Hangē haʻanau koloa. Ka ko e meʻa ia te nau fefaʻuhi ai mo e kakai e fonua. Tau fanongo, lahi e faihala. Lēsisita tuʻo ua atu e kelekele. Ka ʻoku mou pehē ʻe ʻave ʻenau kavenga ki fē? Ka ko ʻenau fakafiemālieʻi e anga ʻeku tui. Houʻeiki. Naʻe ʻi ai e toketā ʻuliʻuli mei ʻAmelika. Hono hingoa ko Ben Carson. Ko e fuofua toketā ʻuliʻuli ia he tafa neuron, neave. Talu e fetakai maʻa māmani, mei he kamataʻanga hisitōlia ʻo e industry ko eni medical. Mo e mate pē, tafa maʻu pē Saimas Tuni, mo e mate pē. Mate taha, mate lōua, mate taha, mate lōua. 1980 pē eni. Haʻu e ʻuliʻuli ko eni ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻa māmani ki ai. Ka naʻa ne kumi ʻo ne ʻilo e palopalema ko eni. Pea ne ʻomai e founga foʻou. Founga foʻou pē, ʻi he meʻa pē naʻe ʻosi ʻilo pē he kau toketā. ʻUluaki kamata ʻene faitoʻo, tafa ia e mafu. ʻA e ongo kiʻi Saimas Tuini ko eni. Tafa e mafu, tāpuniʻi e tā e mafu. Pea toki split leva e ʻulu. Ko e fuofua tafa ia he lalo māmani naʻe moʻui. Ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa, Palēmia pea pehē ki he houʻeiki. Talu ʻetau fekuki mai mo e palopalema ko eni. Tala e faihala e kau nōpele, he kelekele. ʻOhake maʻu pē, ʻohake maʻu pē. Ka ʻoku ʻikai ke tau feinga tautolu ke kumi hano solovaʻanga. Ko ʻeku ʻeke ki he taha e kau houʻeiki. Tala mai ko e paʻanga ʻe 600 he uike ua. Ko e hā e meʻa ʻe maʻu ai? Naʻa mo e vahe ʻa e fakaʻuli ʻoku lahi ange ia. Ka ʻoku ʻikai ke u tui totonu ke tau tuku noaʻi ke ngāueʻaki he kau pisinisi. Ngāueʻaki he kau tila drugs. Ke nau fū mai honau tuʻa teke muʻa mai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē ai, neongo ʻene pelepelengesi kae ʻomai ki he funga tēpile ke tau talanoaʻi. He ʻoku ou mahuʻingaʻia au he hala fononga e fonua, pea mo e fai, mo e mahaki fakaʻauha ko eni ʻo e corruption, pea mo e drugs. Te tau faingataʻaʻia, ka ʻoku tonu ke tau fakakaukaua. Ke nau hoko ʻo feʻunga mo e hingoa noble man. Noble man. He ʻoku ʻikai ko ʻenau nōpele, he kuonga ko ē ko e ʻuhinga naʻe haʻu nautolu mei Pulotu, pe haʻu mei fuʻu pulu kaukau ʻa Maʻafu Tukuiʻaulahi. Ko e tangata pē, ka naʻa nau hoko ko e noble man. ʻO ʻave falala ke tataki tautolu he taimi naʻa tau kei fakapoʻuli ai. ʻOku mahuʻinga ia ki he motuʻa ni, hala fononga e kahaʻu, ke fakaleleiʻi eni. He ka ʻikai, ko e anga ʻeku fikefika atu houʻeiki. Pe ʻe aʻu ʻo 3 miliona ʻa e silini ʻe vahe ke fakaleleiʻi ʻaki e meʻa ʻilo e houʻeiki. Ka ʻoku mou ʻilo ʻetau ʻaluʻalu pehē ni. ʻE toki tuʻutuʻuni fakamaauʻanga he māhina kuo ʻosi. Ki he taha ʻo e ngaahi kautaha naʻa nau nō ʻe he pangikē ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e fale ni. Ko e mahino ko ē kau naʻe fai e hiki nima ko ia, ko e ʻuhinga ko e mau fahaʻi. Ka ʻoku ou loto ke demonstrate mai he houʻeiki ʻoku nau ʻi heni ko hono fakatoka malu ʻa e kahaʻu e fonua ke tau fou hono puleʻi lelei e tukuhau. ʻA e melino mo nonga e fonua. Ko e anga ia ʻeku fakakaukau. ʻOua ʻe ʻai ke tau tuku noaʻi pea ʻai ke pehē, ʻō, ko ena kuo ʻosi maʻu ʻe nau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kelekele ia ko ha kelekele ʻa e houʻeiki. Hangē ko e fakalave ki he lao. Ko ʻenau ʻi ai ke nau tauhi e molumalu ʻa e kakai, e ngaahi tukui feituʻu ʻoku nau tauhi. Pea vahe kelekele. ʻOku taʻofi he lao ko eni ke ne lisi ha feituʻu ʻoku livable, ʻoku Malava ke nofo ai e kakai. Mou sio ki he ngaahi protection ʻoku ʻomai he lao. Pea ʻoku totonu ke tau poupou. Tuku kehe kapau ko homou ʻuhinga, Palēmia pea mo e, ke ʻoua toe ʻi ai hanau leʻo he fale. Ke ʻoua te toe ʻi ai hanau part ʻe play ʻi he society ko eni. Kia au, ke tau coexist. Fiemaʻu ke tau address e matavaivai ko eni. He ko hono ʻuluaki tafa e mafu, pea toki tafa e moʻui kātoa ai. Ko ʻetau fetakai pē he vete pē he meʻa tatau, feituʻu tatau, ʻikai toe ʻi ai ha. ʻOku fokotuʻu atu Palēmia, mangafā ko eni mahuʻinga ʻaupito ke ke raise above ko ē he fanga kiʻi petty issue ko eni, fekoloʻaki e kau minisitā pea mo e kau fakafofonga. Ka ke fakahoko ha meʻa ke moʻoni ʻeku ʻamanaki mo e ongo mei he sea ko ena, ko e Lī Kuan Iu ko ē ʻo e fonua ni. ʻOku ke haʻu mo e palani ke fetukutuku ʻaki kitautolu mei he luo ki tuʻa. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e tuʻa fē eni ʻoku tau ʻalu ki ai. Ka ʻoku kamata pē he palani. Ka ʻoku ʻuhinga e tāsilisili ʻa e mahuʻinga ke tau fetuku mei he masiva. Ko e ʻosi hanga ʻo declare ko e ʻuhinga ʻetau puleʻanga, ko e puleʻanga masiva eni. Pea ʻoku totonu ke ʻasi mai heʻetau palani ʻa e ngaahi fakapotopoto ke taau mo e masiva. Ko e fakamatala ʻa e ʻatita, kokiteila ko ē, folau, tau fakamilionea he puleʻanga masiva. Reconsider ʻa e meʻa ʻoku ou kole he efiafi ni. Fakangāue he tatau ai pē pe ko e hā fakafōtunga ʻe houʻeiki ki he society fonua ni. ʻI he lipooti ʻa e CEC, peseti ʻe 98 nau kei loto pē ke tau coexist. Ka ʻikai ke tau tukuange kinautolu ke nau hē. Tau maluʻi kinautolu, ka nau maluʻi kitautolu. Ko e ʻuhinga ia e fakakaukau, Sea. Mālō. Houʻeiki, ko e ka tali mai mei he puleʻanga, tau hoko atu ē. Fakatokangaʻi pē meʻa kuo ʻosi ʻohake ha fakafofonga, fekau mo e vouti, mo e meʻa ko ia. Sea, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻohake he fakafofonga ʻoku moʻoni. ʻOku ou tui ko e liliu fakasisitemi ʻoku fiemaʻu ke sio fakalūkufua, Sea. ʻIkai ke tau hiki ha niʻihi kae tuku ha niʻihi. Pea ko e meʻa ke fakatokangaʻi, Sea, ko e fokotuʻu ko ena ki he kola ʻoku kau ai mo e vāhenga e kau nōpele, Sea. Ka ko e meʻa ko ē ki hono tokangaʻi makehe houʻeiki nōpele, Sea, ko e meʻa faka-CCA ke tau talanoaʻi. Ko e solovaʻanga e palopalema fakalao houʻeiki nōpele, ko hono toe toluʻanga honau paʻanga. Sea, ko e meʻa ko ē ke tau toe fakakaukau fakalelei. Ko e hā e tuʻunga totonu, totonu ke ʻi ai ʻa e vāhenga houʻeiki nōpele, ke taau mo feʻunga mo ʻenau fatongia, he ʻoku ʻikai ngata pē he ngaahi meʻa fakalao, Sea, ka ko e ngaahi lakanga mo e ngaahi tuʻunga ʻi he anga e tuʻu ko eni e society, Sea, ʻi Tonga ni. ʻOku ʻikai ngata pē houʻeiki nōpele, Sea, ʻoku ʻi ai mo e kau houʻeiki maʻu tofiʻa ʻoku ʻikai ke nau nōpele. ʻOku ʻi ai mo e kau matāpule, Sea, ʻoku ʻi he malumalu e ʻōfisi palasi ʻoku nau vahe mei ai, ʻoku nau fua fatongia mai, maʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi, Sea. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke fakakaukau fakalūkufua, Sea. ʻIkai ke lava ke tau hanga ʻo fulihi e fika heni. He naʻe ʻikai ke fokotuʻu mai e fakafofonga ke tau hiki e vouti fē. Tau ʻalu ki he fakavouti, Sea. Kapau ʻe fakafoki mai ʻetau femeʻaʻaki ki he peesi heʻetau tēpile, estimate, ko fē vouti ke fakaleleiʻi, pe ʻoku hiki, pe ʻoku holoki. Pea ʻomai mahuʻinga, mo e feituʻu ke fakaiviaʻi. Hangē pē ko e tuʻutuʻuni ko eni Fale ni, Sea, kapau ʻoku ʻi ai ha vouti ʻoku hiki pe holoki. Pea ke fokotuʻu mai e fika ia pea ʻave leva ki he kōmiti paʻanga ke fai mei ai hano fakalelei. Fakaʻofoʻofa e fakakaukau, Sea. Ka ʻoku ʻikai ko e taimi mo e founga ke fakahoko ʻaki, tuku mai ke toki fakangāue ki ai, Sea. Ka fakatokangaʻi pē ko e kola ena ʻoku tānaki atu ki he houʻeiki nōpele ʻoku kau mo nautolu e kau ngāue fakapuleʻanga, Sea. Neongo ʻoku ʻikai ke nau schedule. Mālō. Tongatapu 7. Meʻa mai. ʻIo, Sea, hangē ko e meʻa ʻoku meʻa ki ai e Palēmia, ko e maʻu ko e Ko e vāhenga ʻoku ʻoange ki he houʻeiki nōpele ʻoku ʻi he patiseti ia ko ē ʻa e palasi e vote fika 10. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻeku fokotuʻu, ʻoku ʻikai ko e kau nōpele ko eni ʻoku ʻi Fale Alea, ko e kau fakafofonga. Ka ko e kau nōpele kakato. He ʻoku neongo hono moʻoni ʻe Sea, ko e anga e fakakaukau ʻana. ʻOku fuʻu valevale fau. Ke mahino ʻa e vāhenga ē, ʻa e kau fakafofonga ʻi Fale Alea ni. Pea naʻe ʻi ai e fokotuʻu, ke ʻikai ke toe ʻi ai ha paʻanga foʻou. Ko e ʻomai pē ʻenau foʻi paʻanga ko e paʻanga taha kilu constituency ko e kau nōpele. Ko e rationale eni. Ko e paʻanga ko ia, ʻoku ou toe kole pē ʻe au ki he ngaahi project ʻa e kakai. Naʻa ku kole ʻa e paʻanga ʻa e Pilinisi Kalaniuvalu. Kole paʻanga ʻe Sea Fale Alea. Kole paʻanga ʻe Tongatapu 5. Ke fakaleleiʻi pē project ʻa e kakai. Ka ko e pehē, ʻikai ko ha fatongia ke mou toe kau moutolu ai. Fēfē ka toʻo pē foʻi allocation ko ia ʻo fakaleleiʻi ʻaki, he ʻoku ʻi ai homou fanga tokoua ʻoku ʻikai ke nau ʻi Fale Alea ni, ke nau vahe he monūʻia ko ia. Ka ʻoku nau struggle. Pea ʻi heʻene struggle ko ia, ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki ke nau ō fai e meʻa ko eni ʻoku fai he common man. Ke lava ke fakasiʻisiʻi. Pea pango ko e tau talanoa he fale ni, ka ko kinautolu vulnerable. Hūhū holo e kau pisinisi, kau tila. ʻOku ou ongoʻi ʻofeina ʻe au kinautolu he ʻikai ke kehekehe mo ʻeku lau ko eni ki he kau ngāue fakapuleʻanga. Tau tukuakiʻi ʻa e ngaahi matavaivai ʻoku nau fakahoko ʻenau fatongia. Ka ʻoku ʻikai ke malu. ʻA e kau polisi. Naʻa nau toʻo e kiʻi paʻanga ʻe 200 mei he falekoloa Siaina, ʻoku ʻi ai e tuli. Ka ko e fakakaukau, mou pehē ko e fanga kiʻi vāhenga ʻoku ʻoange kia nautolu ke nau malu ai, ke nau faitotonu, ke nau hoko ko e frontliner hono tauʻi pule ʻa e lao. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa ai, ke fakasiʻisiʻi mai ʻetau fakakaukau ki tuʻa māmani, ka tau laki fakamāʻopoʻopo hotau tangutuʻanga. Ko e meʻa ia ʻoku ou mahuʻinga ai, fakaleleiʻi e kiʻi budget ko ē, toʻo mai ia, kamata ʻaki. Kamata ʻaki ia, kae toki fai ha fakalelei ko ē, ʻoku sio ko ē ki he fakalelei totonu, ke aʻu ia tānaki mai 3 miliona. Houʻeiki, mo e 3 miliona ko eni, siʻisiʻi pango ia ki he maumau ʻo ʻetau taʻetokanga ʻi fale ni. Siʻisiʻi pango. Ngaahi konituleki, fakaʻatā mei he fale ni. Ka tau mamaeʻaki pē, femāʻaki pē. Mo e fakakaukau ʻe maʻu e kiʻi benefit ʻaku mei he minisitā. Te u hiki nima pē. Ka ʻikai ke tau fakakaukau tautolu ki he maumau hoko ki he fonua. Ko e meʻa ʻoku ou kole au e meʻa ko eni, he loto hangamālie. He ʻoku ʻikai ko e tafa he ʻulu, ka tau kamata ʻuluaki tafa he mafu. Ko ʻetau fekumi, ʻa e feinga ke fakangata ʻa e hakau ko eni ʻe hake ai e patiseti. Anga e fakakaukau e motuʻa ni. Tokoni Palēmia. Tapu mo e Feituʻuna ʻEiki Sea pehē ki he mēmipa e Fale. Sea, ko e muimui ʻe pene he meʻa ʻoku fai mei ai e fakamalanga ʻa e fakafofonga Tongatapu 7. Pea ʻoku ou tui Sea ʻoku tau tui kātoa pē tautolu ki ai, ki he fakakaukau ko ia. Pea ʻoku tokanga e motuʻa ni ia, ko hono ʻuhinga naʻa ku toe ʻi ai ha fakaʻuhinga kehe ia ʻoku fai ʻaki ʻa e fakamalanga ko eni pea ʻoku kiʻi pelepelengesi foki e kaveinga ni he ko e ʻEiki Palēmia, ko e nōpele mo ia. Ka ko e ʻai pē, ʻai fokotuʻu atu pē Sea, ke fēfē ke tukuange pē muʻa ʻa e kaveinga ko eni ke tau fakapapau ʻe fai ngāue ki ai. Ka kuo ʻosi meʻa pē ʻEiki Palēmia ʻi he taimi ni mo fakatatau mo e ngaahi fika he patiseti, ke tuku pē ke fai ha ngāue ki ai, ka tau hoko atu kitautolu Sea, kae fakapapauʻi, he ko e meʻa tatau, ko e malanga tatau pē naʻe fakahoko ʻi he patiseti ʻo e taʻu kuo ʻosi. Pea ko e tui ʻa e motuʻa ni naʻe tonu ke fai mo fakahoko ha ngāue ki ai, pe ko e hā ha faʻahinga tuʻutuʻuni fakafou he Sea Fale Alea, ke ʻoatu ki he kōmiti paʻanga ke fakahū mai ʻi he patiseti ʻo e taʻu kahaʻu. Pe ko e hā ha faʻahinga founga ke fai ha ngāue. Ko e laumālie kuo ʻomai ke malanga ko eni ʻoku tui e motuʻa ni ki ai. ʻE kehekehe pē fakaʻuhinga e kakai e fonua, he ko e meʻa kotoa pē ia, ko eni Sea he ongo e motuʻa ni ʻoku pelepelengesi. ʻE malava ke politicize, fakapolitikale. ʻOku ʻikai ke hohaʻa mai houʻeiki ia, neongo ʻetau tui ki ai. Pea ʻoku ʻi ai pē e ngaahi fekaukauʻaki ʻoku pelepelengesi Sea. Ka ko e hanga e vakai atu ko e motuʻa ni, mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni, mo e fakakaukau ʻoku ou tui ki ai, ko e hā ha faʻahinga hala fononga ke tau talanoaʻi ai ki he hoko atu. Ka kuo ʻosi meʻa pē ʻEiki Palēmia, ko e feliuliuaki ʻa e ngaahi fika, mo e meʻa ʻoku ʻi ai he taimi ni, ʻoku kiʻi faingataʻa Sea. Ka ʻoku ou tui au ki ai. Pea fai ha ngāue ki ai. Mālō Sea. Mālō. Sea ko feituʻu pē ke u hanga fakamanatu ki he fale ni. Ko e kole ko eni ʻoku ou fai, ko e kole naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, 1888. Naʻa ne kole, makatuʻunga he meʻa ko eni. Koeʻuhi kuo ʻosi toʻo ʻa e ngaahi mafai lahi mei houʻeiki ke mou tauʻatāina. Ko e foʻi lea eni ʻoku ou tokanga ki ai. Ke tolonga e tauʻatāina ko ia ʻo taʻengata. ʻOku ou fakaʻamu ke mou toʻo ha meʻa mei he tukuhau maʻa e houʻeiki. Pea ne hoko atu, ʻoua ʻe ngalo e kau attendees, kakai ʻoku ou ngāueʻaki. Talu mei he 1888. Teʻeki ai ke u fakatokangaʻi ʻoku tokanga. Koeʻuhi ko ʻene fakalea ko eni ʻoku mahuʻinga kiate au. Ke maʻumaʻuluta ʻa e tauʻatāina naʻa ku hanga ʻo foaki he 1875. Pe ko e 1862 pē. Mo ʻeku fakangatangata e mafai ʻa e kau houʻeiki, ʻoku ou kole ke mou toʻo. Kiate au, naʻa ku nofo fakakaukau loloto. He naʻa ku hū mai ki he fale ni, naʻa ku fakakaukau, ko e fale ni ʻoku hiki nima pē ia, fakafaʻafaʻahinga pē. ʻOku ʻikai ke moʻui e rational thinking ia. He ʻoku sio, pe ʻoku tonu, pe ʻoku hala e meʻa ʻoku ʻomai he palēmia mo e puleʻanga. Hiki nima pē ia. Pea u ongoʻi au pe ko ʻetau ʻalu ki fē. Ko e toe lau ko eni e lipooti ko eni Sea. Lipooti e ʻatita. ʻIkai ke u tukuakiʻi ʻa e kau ngāue. ʻE nau sio mai pē nautolu ki hanaki mai honau fofonga kia kitautolu. ʻAmanaki ʻe tafe mai e vai ʻoku lelei. Pea nau ʻai noaʻia ai pē nautolu. He ʻoku ʻikai ko e palopalema ia e fonua ni Sea, ʻoku ou fakalea ki he meʻa ko eni. Kakai mate ʻa e kiʻi meʻa eni. Kakai laupisi ʻeiki. Ko e ʻilo e hangamālie honau loto. He nau ongoʻi pea nau tui ʻoku puleʻi fakalelei ʻenau tukuhau. ʻIkai ke tau toe sio tautolu he ʻū meʻa ko eni. Fai moʻoni. ʻI ai e kau ngāue naʻa ku fetaulaki au mo ia. ʻEnau ō mai ʻo langaʻi mai pē ʻenau kau pule. Mo ʻenau manavahē. Ke maluʻi ange muʻa kinautolu. Ko e lea ko ē ʻoku toutou ʻata mai mei ai. Minisitā, ko e meʻa eni maʻu ai e foʻi mā. Ka ʻoku ou ongoʻi e lahi e pule kovi ʻoku ou ui mai ai kiate koe. Pea naʻa ku ongoʻi ʻaupito. Kapau ʻe fai he palēmia ko eni mo ʻene kapineti ha palani ke ne weed out e meʻa ko eni. ʻOku ou tala atu, ko Singapore naʻe taʻu pē 25. 1965 pē ki he 1990. Kuo fakalaka e tuʻunga fakapaʻanga Singapore ʻi Pilitānia kātoa. Ko e ʻuhinga ko ē ʻeku fakalave, He ʻoku maʻu pē heni e poto, maʻu pē heni e ʻilo. Ka ʻoku teʻeki ai ke tau lava elevate, ke tau mavahe mei he fakafaʻafaʻahinga. Ko ʻeku paati ē, ko ʻeku paati ē, ko ʻeku tēpile ē, ko hoʻo tēpile ē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻohake ai e ʻū meʻa mamafa ko eni ki he Palēmia lolotonga, ʻoku ʻikai ke moʻua ia ki ha taha he fale ke pehē ke ne fili pē ʻo fakangatangata. ʻAtā e fuʻu fale ni ia. ʻOku ʻi ai ha taha ʻe loto, pea ko e platform ʻoku ke haʻu ai, ko e platform ia te ne hanga fakamāʻopoʻopo. Ka tau ngāueʻi e fale ni ke taau mo e fakaʻamu e konisitūtone ke hoko ko e fale taha. Hanga ia ʻoku fakakaukau au ki ai, Sea. Mālō. Mālō, Tongatapu 7. Sai pē ko ena kuo ʻosi tali mai pē puleʻanga, te nau toe vakai tuʻo ua. Malanga ko ena he taʻu kuo ʻosi, toe ʻai he taʻu ni, te nau toe fakakaukau pē ki ai. Ka kuo ʻosi ʻatu e poini ʻa Tongatapu 7. Vouti fika 2, ʻŌfisi Fale Alea. Sea. Pea mai Sea Fale Alea Tonga. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi talamalu ʻo e fonua. Ko e tohi ko ē ʻoku ou ngāueʻaki ʻe au, Sea, kātaki pē ke u fakahoko atu. ʻOku ou ngāueʻaki e fakataukei ko ē e patiseti mo e palani ngāue. ʻOku ʻikai ke u hanga, ʻoku ou ngāueʻaki pē e tohi ko ē, ko e polokalama patiseti fakaangaanga. Ka kuo talu hono fatu mai e fakakaukau ko ē ki he fale ni, mo hono ʻomai ko ē tohi ko eni pea ʻoku ou fakaʻofoʻofaʻia ange au ia ai. ʻUluaki, matala. Ua, ʻoku ne hanga palanisi ʻa e budget, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fika. Ko e meʻa pē Sea ko e polokalama patiseti fakaangaanga, ko e taimi ʻoku tulihopo ai ʻa Tongatapu 5. ʻOku ʻikai ke toe lava ha taha ia ʻo lau ʻa e peesi ko eni ʻe 373 ʻo hangē ko e taimi ʻoku faiva ai ko ē ʻa Tongatapu 5 pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa pē ki ai ko e accountant. Ka ʻuhinga foki hono ʻomai ko ē patiseti, pea ko e meʻa ʻoku ou kole pē ke tau ngāueʻaki ko ē ʻa e tohi ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻoku ne hanga ʻo fakalika mai ʻoku ʻalu e paʻanga ki fē, pea ʻoku ne hanga palanisi mai ai, pea ne fakamatala mai ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ne ngāueʻaki e lea ko e kiʻi hila ki he patiseti. Pe ko hono fakapilitānia budget at a glance. Kiʻi hila pē ki ai. Te ke hanga ai ʻo maʻu ʻa e ʻuhinga fakalūkufua ko ia ʻoku ʻomai ko ē mei he puleʻanga. ʻO hangē ko eni. Ko e vouti fika 2 ʻa e ʻōfisi ʻo e Fale Alea. Pea ʻoku fakanounou ʻaki pē ʻa e OLA. Ko e Office of the Legislative Assembly, ka ko e ʻōfisi ʻo e Fale Alea eni. ʻOku feinga fakakātoa foki e patiseti ʻa e puleʻanga pea mo e 949.4 miliona. Ko e patiseti ko ia ko ē ki he ʻōfisi ʻo e Palasi, ʻoku feinga mo e 34.2 miliona. Peesi 29 eni, Sea. ʻA ia ko e peseti pē ia ʻe 3.6 ʻo e patiseti fakalūkufua ko ia ʻa e puleʻanga. Ko e tuʻunga eni ʻoku ʻi ai e patiseti ko e 173,000. Ko e tuʻunga ia ʻoku fakalūkufua ko ē ki ai ʻa e patiseti ko eni pea ʻoku ʻi ai hano vahevahe ʻi he peesi 30, fekauʻaki pea mo e totongi ko ē kau ngāue, peseti ʻe 18, pea pehē foki ki he ngaahi tokoni, pe ko e grants, pea mo e transfer, peseti ʻe 22, pea ko e fakalele ʻo e ngāue ʻoku peseti ʻe 60 pe 59. Ko e hanga foki ʻo poupouʻi atu e tuʻunga ko eni ʻe Sea, ko hono ʻuhinga ʻoku ou lava ʻe au ʻo fakafuofua lelei ange ai e tuʻunga ko eni ʻo e paʻanga, kae pehē foki hono fatongia fakalūkufua. ʻO hangē ko e taumuʻa ko ia ha Fale Alea ʻoku matuʻuekina ʻa e ngaahi faingataʻa pea fakakaukau mai ʻa e taha kotoa. Misiona, ke fakahoko lelei ʻa e ngaahi fatongia mo fakafaingofua ʻa e fakahoko lelei ʻi he Fale Alea ʻa hono ngaahi ngafa fatongia fakakonisitūtone. Peesi 31 ē. ʻOku ou hanga ʻo ʻoatu eni he ko hono ʻuhinga ʻoku fakaʻofoʻofa ange ia hono teuteuʻi. Ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai, ko e vouti ko eni, ko e Fale Alea, ʻi he ʻuluaki konga. Pea mo hono fakaikiiki foki, kau ai e kau ngāue, kae pehē ki he ngaahi tēpile. ʻE aʻu mai ki he peesi 35, ʻoku hā ai ʻi he tēpile hono ua ʻa e langa fakalakalaka e ngaahi vāhenga, pe ko e constituency fund ʻoku fakalahi. Mo meʻa hifo pē ki ai, fakalahi kātoa mei he fika ʻuluaki ki he fika 18. Ko e kakato ia houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai. Pea ko e fika pē ʻe taha ʻoku ʻave ki he houʻeiki fakafofonga ʻo e kau nōpele, ko e fika pē ʻe taha. Ko e toenga ia, fai fakalahi ki he fakafofonga ko ia ʻo e kakai ʻe Sea. Ka ʻoku hangē ko e ngaahi malanga ko ē naʻe ʻomai kimuʻa, ʻoku mau kupu fekauʻaki, mau kei ngāue pē. ʻOku ʻikai pehē ke ʻāvahevahe ʻa e tuʻunga ko eni fetokoniʻaki ki ai. ʻA ia ko e paʻanga ia ʻo e ʻōfisi ko ia ʻo e Fale Alea. Pea ko e leva pea mo hono kupu ʻoku fekauʻaki pea mo e vouti fika tolu, ko e ʻōfisi ko ia ʻo e ʻAtiti Seniale. Mo meʻa hifo pē ki he peesi 37, ʻoku feʻunga ia mo e 2.8 miliona, pe ko e 0.3% ia ʻo e total budget ʻe 949. Faingofua ka ko Sea, ko e ngāue pē e tohi matolu pē ko eni, ʻa eni. Ho tafaʻaki toʻomataʻu, ko e ngāue ke tohi ko ia. ʻOku ʻikai ke fakahala ke hanga ʻo fakahoko atu. ʻEiki Nōpele Fakafofonga fika ua ʻo Tongatapu ka ko e ʻEiki Nōpele. Sea Fale Alea. ʻOku ʻi ai pē vouti ia ʻa e ʻAteni Seniale te tau aʻu ki ai. ʻA e ʻAteni Seniale fakamolemole. Ka ʻoku ou kole pē ke meʻa mai pē ʻi he pepa ʻa e puleʻanga. Sai pē pepa ko eni, ʻa eni ko ē naʻe tokoni ʻetau kau ngāue ki ai toko 12 ko eni he fale ni. Ka ke meʻa mai pē he fika ko e 34 miliona. Sai ʻaupito ʻaupito pea mo e vahevahe ki he kau fakafofonga ʻoku hiki foki. ʻA e kau fakafofonga mei he 3 kilu ʻo lato 4 kilu. Ka ke toki meʻa mai he meʻa ʻAteni Seniale, ʻAtita Seniale. He aʻu ki he vouti ko ia. Naʻa mo e palani ko ē ʻAtita Seniale, kuo ʻosi tufa ia ki he mēmipa kotoa. Ko e kātaki Sea, ʻo hangē ia ko e konga pē eni ʻo e budget ko ia ko e ʻa e ʻōfisi, ʻoku ʻi ai e foʻi konga ʻe ua ai, ko e konga ko ia ko e ki he budget ko e ʻōfisi ʻo e Ombudsman, pea pehē foki ki he budget ʻōfisi ko ia ʻAtita Seniale. Ka ʻoku na kupu, ʻoku ʻi ai ʻena fekauʻaki lahi pea mo e budget ko eni, ʻo hangē ko eni ʻoku fakahā atu, ko e ʻAtita Seniale, ʻoku, ko e paʻanga fakalūkufua, 2.8, pe ko e pēseti ʻe Laki meʻa mai ʻi he estimate ko ē ʻa e Fale Alea pē, ʻa ia ko e vouti ua ia. Ko e vouti tolu leva toki, tau toki ʻi ai leva ʻi he ʻōfisi ʻAtita Seniale fakamolemole. Ka tau fie malanga he vouti ko eni. Tau mo e Feituʻu na Sea. ʻIo, meʻa mai. Tongatapu 5. Fakamālō ʻaupito. Ko e vouti foki ko eni naʻe ʻi ai e tokanga mai ki ai koeʻuhi ko e fiemaʻu ke toe fakalahi ʻa e ivi ngāue ko ē kau ngāue. Ko e tuʻu naʻa nau fiemaʻu 2 kilu, 3 kilu. 3 kilu, ē? Ko e foʻi lipooti lanu mata fakaʻofoʻofa ko e taha ia e ngaahi fakatātā, ē, ke toe hiki ki ai ʻetau ngāue, pea ʻoku ou tui ʻoku poupou ki ai. Ka ko e mahino ko e hiki lahi pē ia heni ko e 8 kilu 50,000, ko e hiki ko eni taki 50,000. ʻa e ngaahi ʻōfisi ko eni kakai, pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa. Ko e piki meʻa heni mahalo ʻoku totonu pē fakatokanga ki ai, peesi 81, ko e fakakaukau pē, peesi 81 ko e overtime. Naʻe 148,900 ʻetau fakapaʻanga lolotonga ka kuo hiki hake ʻe 57,600. ʻO 26,500 ko eni ʻoku ou tui mahuʻinga pē ke sio ki he founga ngāue. Ko e taha eni e ngaahi meʻa naʻe talamai ʻe ʻAtau fakatokanga ki ai. ʻOku ou tui tau tokanga pē ki ai. Pea mo e kiʻi meʻa ko eni felāveʻi mo e peesi 82. Ko e paʻanga ko ē naʻe ʻomai polokalama siʻi ua, polokalama ua siʻi ua. Ko e totongi ko eni ke fakataha. Ko e estimate ko ē naʻe ʻomai ʻetau fakapaʻanga lolotonga naʻe 60,000. Ngalingali ko e fakamole ia he taʻu ko eni 25,000 pē ia. Ka ko eni ʻoku toe hiki pē 60,000, mahalo pē naʻe lahi e ʻū fakataha, mahalo ko e lahi e kau ngāue ko eni. Ka fanga kiʻi meʻa pē ʻoku fakatokanga mai Sea ki he ngāue, ka ʻoku ou poupou atu ʻi he fokotuʻu ko eni, Sea, mālō. Sea, ke taki muʻa. ʻE mai. Mo tulou atu. 12, ʻe toki Tongatapu 7. Tapu mo e Sea, tapu mo e Fale ʻEiki. Kiʻi tānaki atu pē Sea, ko e kau eni he patiseti mahuʻinga kiate au. Naʻa ku kau au he kau mai ko eni ki heʻetau kōmiti paʻanga. ʻA e poupou lahi ki he tali ko eni e fakalahi e kau ngāue Fale Alea. ʻE Sea, ko e pule ua eni e fonua. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fai hotau fatongia mei he Fale Alea ʻo Tonga. Ko e, ʻa ia ko kimautolu eni hū foʻou mai, ʻoku mau fekau mo mautolu he fakamaha fanga kiʻi lao fakaangaanga ke tokoni ki hono monomono ʻetau ngaahi lao. Pea kuo ʻosi fakahū mai ʻemau fanga kiʻi lao fakaangaanga ki he vā ko eni ʻetau lao ke fakahā ngāue ki ai. Pea ko ia ʻoku fai ai ko e poupou ke, ko ʻetau malanga ko ē Fale Alea ni, pea tau faʻu maha lao. Ke fakaaʻu ʻaki ʻetau fakakaukau, pea tokoni ki he puleʻanga ki hono faʻu e lao. He ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ke monomono ʻetau ngaahi lao, ʻe Sea. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi heni ki he ʻEiki Sea Fale Alea. Ko ʻene hanga ʻo fakamālohia ʻa e ngāue ko eni ʻa e ngaahi kōmiti tuʻumaʻu. Kiate au ko e ngaahi kōmiti mahuʻinga ʻaupito eni ki he ngāue sivisiviʻi ko eni ʻo e pule ua ko ē e fonua. Pea ʻoku longomoʻui, pea māfana ʻaupito. Pea ko e hangē ko e kōmiti paʻanga, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ke fakasio ki ai. Hangē ko e ʻū lipooti ko eni ʻa e ʻātita. Ko e, kapau ʻe ʻikai ke tau fai ha meʻa ki he ʻātita, ʻEiki Sea, ko e koto kulanoa mo eni ʻetau ngāue ʻoku fai. ʻOku aʻu eni ki he lisi ko ē ʻetau assets, ʻoku ʻikai ke maau. Ko e 700 miliona tupu, ʻa e toe lisi ʻe taha ʻoku ʻikai ke maau. Pea naʻe mau fokotuʻu mei he kōmiti paʻanga, neongo ʻoku mau talifaki pē ai, ke fai ha hokohoko atu ʻa e ngāue ʻa e kōmiti paʻanga ki he ngaahi meʻa ko eni. Ka ko ia ʻoku ou poupou kakato ki he vouti ki he Fale Alea, pea ke hokohoko atu ʻi he hono fakamālohiʻi ʻa e ngāue oversight mei he tafaʻaki ko eni. Mālō. Tongatapu 7, pea toki hoko mai e Minisitā mei he MIA. ʻOi, ko e lipooti ko eni ʻa e ʻātita. ʻOku toe ʻasi mai e matavaivai pē ko ē ʻoku ʻohake he fakahoko fatongia ʻo e Fale. ʻOku mahino leva ʻoku ʻi ai e palopalema fakalūkufua ʻoku fiemaʻu ke. ʻE peesi 25 ʻoku pehē ai ko e ngaahi ngāue tuʻa taimi. ʻIkai ke tauhi kakato e ngaahi lekooti ki he ngāue tuʻa taimi. ʻIkai te u toe lau fakaikiiki. Totongi tōmui e ngāue tuʻa taimi. Ko e fakatokanga meʻa ko eni Sea, ʻe pehē ki he houʻeiki e Fale ni. Mahuʻinga ʻa e mangafā ko eni ke fakamāʻopoʻopo, ke ʻutu ʻetau meʻi lolo. ʻOua ʻe tutu pē maama kae ʻutu e meʻi lolo. Ki he founga ngāue. ʻO e meʻa lahi ʻoku ou fie lave au ki ai ʻeku sio ki he faʻunga ʻo e Fale ni, pea mo ʻetau paʻanga constituency. ʻOku ou fokotuʻu atu ke ʻi ai ha fakakaukau ʻi he paʻanga constituency. Ko e laumālie ia naʻe fai ʻaki naʻe ʻikai ko ha laumālie lelei ia, ʻi he taimi naʻe fokotuʻu ai he ʻuluaki puleʻanga ʻo e liliu. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku lahi ange moʻua ʻa kimautolu kau fakafofonga he fetakai mo e vāhenga he kiʻi paʻanga ko eni. Kae mole ai ʻa e mahuʻinga ke ʻomai ʻo siofi fakalūkufua ʻa e fuʻu vaka, he ko e fuʻu taumuʻa ngāue ia ʻa e fale ni. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai ai e fakatau hoosi. Ko e ʻomai pē ʻo fakasiosio ha meʻa ke kaihaʻasi ki hoto vāhenga. He ʻoku ʻikai ke ʻasi he patiseti. Pea ʻuhinga ai e fie ō minisitā tokua. He ko hoʻo minisitā pē, te ke lava koe ʻo fetuku ʻaki e lahi taha. Ko e anga ia e fakakaukau. Kapau te ke fakatokangaʻi e meʻa ko eni, houʻeiki. Teʻeki ai ke mātuʻu hifo ʻete tangutu heni, ʻoku te fakatau hoosi kita ke ʻai minisitā tokua. Teʻeki ai ke te tangutu he fale ni. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou talatalasili ai he ko e meʻa ia ʻoku maʻuiʻui ai e corruption. Pea ʻikai toe lava ia lea ki he kau minisitā. Tokoni ke fakatonutonu. Ke fakahaofi e vaka mei he fakatuʻutāmaki. Kae toki nofo ia, ʻomai meʻa ko ē, he ʻoku ou ʻiloʻi meʻa ko ē. Mou pehē ko ha founga ia, ʻe lava tataki ʻaki e fonua ke maʻumaʻuluta, mo faitotonu, mo puleʻi lelei. Ko e kau eni he ngaahi meʻa ʻoku ou fakatokanga meʻa. Houʻeiki, ʻikai ke ʻi ai ha lau ia ʻe punaʻea mai. Kae ʻoua leva kuo tau talanoaʻi e palopalema. He ʻoku ʻi ai e lea mei he ʻenisinia. Peseti ʻe 80 ʻo e solusini, ʻe makatuʻunga ia hoʻo mahinoʻi e palopalema. Ka te ke faʻu lao fēfē mai? ʻIkai ke mahinoʻi e palopalema. ʻOmai e ʻīsiu ki fale ni. Talangaʻi ke maama. ʻIkai fiemaʻu ke mole hoʻomou taimi mo toe he faʻu lao. ʻOku ʻi ai e fuʻu vaʻa lao ʻa e fale ni. ʻOatu e fakakaukau he ʻasi pē palopalema. Ko e palopalema ko eni ʻoku ou tui ʻoku toka mei ai he fale ni. ʻA e tau fetakai he paʻanga fakavāhenga. Ka tupunga ai hono fanauʻi e sio kita, ko e ʻelito ia e pule kovi. ʻIkai ke u teitei haʻu au ki he fale ni ʻo kole ha meʻa. Sea. Ki Tongatapu 7. Kiʻi fakatonutonu atu, Sea. Fakatonutonu, Sea, ko e fakatonutonu ko e kole pē ki he fakafofonga Tongatapu 7. Ko e ʻosi e ʻaho ni mo hono akonaki kitautolu. Pea ʻe poʻuli, mo hono tala mai e meʻa ke tau fai. Sea, ko e, ʻoku ou poupou ki he meʻa naʻe ʻohake ʻe Haʻapai 12. Faʻu mai haʻane lao, ke fakatonutonu ʻaki. Pe ko haʻane fokotuʻutuʻu. Pea kapau ʻoku ne pehē ia ʻoku faihala pea ne ongoʻi ʻoku ʻikai ke taau e paʻanga fakavāhenga kiate ia. Mahalo ko ia tokotaha pē ia, Sea, ʻoku kehe ʻa e fakaʻuhinga kātoa ʻa e kau fakafofonga ko eni ʻe toko 26 he fale ni, Sea. Sea, kiate au ʻoku mafatukituki e meʻa ni, Sea. He ko e, ʻoku ou ongoʻi au, ʻoku ʻi ai e lau ʻa e folofola. Ko e ʻaho hotau valokiʻi, ko e ʻaho ia hotau fakamoʻui. Ka ko eni ia, Sea, ʻoku kini noaʻia. Pe ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino ia, pe ko ʻene faiako, pe ko ʻene akonaki ʻoku fai kiate kitautolu. ʻOku ou poupou pē au, Sea, ki he ngaahi moʻoniʻi meʻa pē ia ʻoku ne ʻohake, neongo ʻoku siʻisiʻi. Ka ko ʻetau ʻi heni, ʻoku kehe tangata kotoa mo hono nāunau, mo ʻene fakaʻuhinga, mo ʻene founga ngāue. He ʻikai ke lī mai lulafua fakatatau mo ʻene fakaʻuhinga, mo ʻene fakakaukau. ʻOku pehē kotoa, ʻoku siʻi tukuakiʻi e houʻeiki. Ko e maʻu ʻatunga pē he ʻaho ni. Kae fai hono tukuakiʻi. Sea, ʻoku ou kole atu ke tau foki mai ki heʻetau patiseti. Toʻo ʻene paʻanga constituency ʻana ia. Kapau ko e meʻa ia ʻoku fakakaukau ke tuku mai pē kimautolu ia. Ko e kakai ʻoku mau fengāueʻaki, ko e kakai ʻoku mau fetauhiʻaki. Pea ko e kakai ʻoku nau tui ki he vīsone mo e ʻuhinga naʻe fokotuʻu ʻaki e paʻanga ko eni, Sea. Ko e kiʻi fie tokoni pē mo e fakatonutonu atu ki he fakafofonga. Mālō. Tongatapu 7 ko e ka ʻuhinga ke tuputāmaki ʻo toe malanga ia ʻo toe valokiʻi tuʻo fā mai au. Mālō Sea. Sea. Kole pē ke fakafofonga, ke fai pē ha kiʻi tokoni. ʻIo, mālō, tapu mo e Feituʻuna Sea. Tapu mo e kau mēmipa Fale, tapu mo e Palēmia. Sea, ʻoku ou tuʻu pē au ia koeʻuhi ko e Fale ni ʻoku ʻi ai pē hono nāunau ʻoʻona. Te tau toki ō ʻo fili Fale Alea, ka tangutu pē ʻa e Fale ni ia, meʻa pē Fale ni ia Sea, ʻoku ʻi ai hono tuʻutuʻuni. Ko e meʻa ki he minisitā, pea mo e fakafofonga Fale Alea fili mai ʻa e kakai. Pea ʻomai e kau fakafofonga ko eni Sea, ʻoku ʻi ai haʻanau toe fili ʻanautolu. ʻE ʻi ai e konga ia ʻanautolu ʻe fili ia ko e hoko ko e minisitā. Naʻe ʻikai ke u haʻu au ki heni ke u lele mai e motuʻa ni Sea ko e fie minisitā. Ko e meʻa naʻa ku pole au ki ai, ko e fakafofonga Fale Alea. Ke u haʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e vāhenga Tongatapu 9. Pea ʻoku ou lele mai ko ē ki heni Sea, ʻoku ʻi ai hono ngaahi pole, pea ʻoku ʻi ai mo hono ngaahi meʻa kehekehe, ʻo kau ai e paʻanga ko eni Sea. Ko e paʻanga ko eni Sea, lau ʻa e motuʻa ni, pea tuku pē ke u lea pē au ʻiate au. ʻAonga lahi ia ki hoku vāhenga. Ko e hā e tuʻunga ʻoku mau ʻi ai, ka ko e hā e kihiʻi meʻa siʻi ʻoku maʻu mei ho fale Sea, ʻoku ou lele atu ia ke fakaʻaongaʻi he vāhenga ko eni Sea. Ko e meʻa ko ē ke mau haʻu hangatonu ki he patiseti, mau lele ki he ngaahi potungāue, ʻo kole ai e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e ngaahi kolo Sea. ʻOku ou tui ʻaupito e motuʻa ni ko e meʻa ko e paʻanga ko eni ʻoku feʻunga pē ia. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku tali pē he fakafofonga ʻeku faleʻi. Ko e paʻanga ko eni Sea ʻoku fiemaʻu ia ʻe Tongatapu 9. Pea ʻikai ke u lea au pea mo e ngaahi vāhenga ko ē 17. Ka ʻoku ʻaonga ʻaupito e paʻanga ko eni ki Tongatapu 9. Pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki. Hangē ko ʻeku ʻasi mai ko ē ʻi he tēpile ko eni naʻe toki ʻosi. ʻOku hiki e kiʻi paʻanga ko eni. Kau ia he talanoa fakafiefia. Kau ia he talanoa ʻoku hangē ko e malanga ko ē motuʻa he Sāpate. ʻAneafi Sea. Ko e ʻofa. Ko e ʻofa ia ʻoku haʻu. Pea mo e paʻanga ko eni ko ē ʻo e Fale Alea. Ke tau ʻave ki sēniti ke aʻu. Ko ʻene aʻu ʻa e sēniti ko eni ki he masiva Sea. Ko e hā ʻenau meʻa ʻe maʻu ai. Pe ko e foʻi tōpai. Pe ko ha kapa ika Sea, hūfanga he fakatapu. ʻE ʻaonga ki he kakai e fonua. Mālō. Sea, ki he Laumālie. Te ke malanga, pe ko e. ʻIo, ko e meʻa pē he. Fakamālō pē au ia ki he ongo minisitā. Ka ʻoku na misi ʻe naua e poini Sea. Ko e poini ʻaʻaku ia ko e hā e purpose, intentions, ʻo e silini mo e fatongia ʻo e fale ni. He ʻoku hanga he paʻanga ko eni ʻo toʻo e tokanga ʻa e kau tala ko e fale faʻu lao. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau hanga mahinoʻi ngaahi tapa kehekehe, ko e fuʻu complexity hono fakalele fonua, oversight. Ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga ke fai ki ai e tokanga, fakakaukauʻi ʻetau tuʻunga fakapaʻanga, fakaʻekonōmika, langa fakalakalaka, mo e value ʻetau paʻanga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻa e constituency. Ko e meʻa fakakaukauʻi ʻa e hikihiki, ʻa e lolo hikihiki, ʻa e meʻa ia ʻa e fale ni. Ko e poini Sea, ʻoku toʻo ʻa e tokanga hangē ko eni. ʻAve ʻa e silini constituency ki ha feituʻu ʻo e ngaahi patiseti. Ke toki disperse mei ai ki he constituency, kae ʻoua ʻe ngāueʻaki he kau fakafofonga. He lahi ange taimi ʻoku mole ai, he kiʻi paʻanga ko e kiʻi paʻanga ʻe 350,000. Ko e anga ʻeku ongo. Ka ko e fuʻu patiseti ko eni Sea ʻoku tau hanga feinga ke tau hanga puleʻi, feʻunga mo e 949.2 miliona. Ko e meʻa ʻoku totonu ke fai ki ai e tokanga. Naʻa ku fokotuʻu ke ʻave ia ki he MOI, ke ne toki disperse ʻa e ngaahi infrastructure lalahi. Anga e fakakaukau ke tau hanga ʻo ʻai ha mechanism ʻi he fuʻu faʻunga. Kae ʻoua, Sea, e Palēmia ko eni, Minisitā Paʻanga Mālōlō. Naʻa ne haʻu ʻo fokotuʻu mai ki Kapineti ke ʻai ha kōmiti mavahe ke disperse ʻaki ʻa e 30 miliona ke fakaivia ʻaki ʻa e kau private sector. Pea u fehuʻi, fēfē ʻetau pangikē? ʻI ai kiʻi taʻefalala, ʻi ai kiʻi mānusinusi. Ko e fokotuʻu naʻe fai ki ai, fakaleleiʻi e pangikē, pea ʻave pē ki ai ko honau fatongia. Te tau toe tānaki mai, lolotonga ʻikai lava fakalelei pē hotau fatongia. Tau toe tānaki mai fatongia ko ia ki he fale paʻanga, pe ko e puleʻanga. ʻUhinga pehē au. Naʻe fai e fakakaukau ko eni ʻo pehē tokua ʻoku ʻikai ke fai he ngaahi potungāue honau fatongia ki he kakai. Ko ʻeku fakakaukau, fakaleleiʻi ʻa e mechanism he potungāue, tuku ai silini. Kae tokanga e kau ngāue, he ko e ʻatunga ē ko e ʻosi ka tau toki puta hoko he kemipeini ʻaki e silini. Ko e poini ia. Tau fakakaukau ʻi ha faʻahinga meʻa te tau stabilize ai e lele ʻa e puleʻanga. Fakasiʻisiʻi ai e fakakaukau fakatau hoosi. Faʻahinga meʻa. Ko e ʻuhinga ia pē ʻeku fokotuʻu, pe ʻe lava ia he patiseti ko eni. Kae fakatokangaʻi he ʻoku ʻi ai ʻetau kau ngāue. ʻA ia ha mahuʻinga ia ʻa e fale ni. Ke fakaleleiʻi e founga ngāue, te ne lava ʻo ʻomai e makatuʻunga mo e ola melie ʻo e pule lelei ki he fonua. ʻOku ou tui ko e meʻa ia. Ka tau ō mai ʻo Mālō Sea. Sea, kiʻi taimi māmā. ʻOku ʻi ai e kiʻi malanga mai ʻa e Minisitā ʻe naʻe siʻi laka fakaʻilonga mai Feituʻuna Tongatapu ʻuluaki. Fakatapu atu ki he ʻEiki Sea, pea pehē ki he houʻeiki mēmipa e Fale Alea. Pea ʻoku fakamālō atu ki he Fakafofonga Tongatapu 7, he ngaahi fakakaukau kuo lava ke ʻomai, ka ʻoku ou kole atu Fakafofonga ke fakanounou ʻa e ngaahi femeʻaʻaki, koeʻuhi kae lava siʻi tuku mai ha taimi finemotuʻa ni, pea pehē kiate kimautolu ko eni foʻofoʻou, ke ʻoatu ha ngaahi fakakaukau ki he Fale. ʻE Sea, kātaki pē, ko e fehuʻi ʻaku ia ʻi he fakataukei ʻo e patiseti mo e palani ngāue 2026, 2027, naʻe meʻa mai ai e ʻEiki Sea e Fale Alea. Pea ʻi he fika 7, ʻi he kiʻi tēpile ko ia, tēpile hono ua, ʻalu hifo ki lalo ki he fika 3, ʻoku ʻi ai ʻa e konga ko e langa fakalakalaka ʻa e vāhenga pe ko e constituency development. Foʻi kōlomu ko e taupotu, ko e kehekehe, pe ko e hiki, pe holo. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ou loto ke kātaki muʻa ke tokoni mai, ke fakamaʻalaʻala mai ki he finemotuʻa ni. ʻOku mahino kiate au ʻoku hiki ʻaki e paʻanga 50,000 ʻi he ngaahi vāhenga ki he constituency fund. Ka ʻoku ʻi ai e tō kehekehe ia ʻo e ngaahi fehikiʻaki e ngaahi mataʻifika. Ko e meimei ko e tokolahi taha ʻoku 50,000, ka ko ʻeku vakai hifo ko e fika 3, ko Tongatapu 2 ʻoku hiki ʻaki pē 30,800. Kau ai mo au ʻi he Tongatapu 6 ʻoku hiki ʻaki ia e 30,800. Pehē ki he ʻōfisi fakavāhenga ki Tongatapu 8. Pea ne haʻu ko ia ki he peesi 36 ʻoku kau mo ʻEua 11, 30,800. Pea ʻalu hifo ko ia ki Vavaʻu 15 ʻoku 69,200 ia. ʻA ia ko e kiʻi fehuʻi pē ʻaku ia, kātaki fakamolemole pē muʻa ke fakamahino mai ko e hā ʻoku fetōkehekeheʻaki ai ʻa e ngaahi hiki ko eni mei he 50,000 ki he 30,000, pea toe ʻalu hake mo Vavaʻu 15 ki he 69,000. Mahalo ko e kiʻi fehuʻi pē ia, mālō ʻEiki Sea. ʻOku ou kole atu ki he Feituʻuna. Tau foki muʻa ki he meʻa ʻoku fakalao. Te tau ʻalu ki he ngaahi fakalahi ko ē ʻoku ʻi loto pē he. Kae lōloa hoʻo vouti fakaikiiki ko ē. Ka ʻoku ke meʻa ʻoku lau ai e lao. Ko e ʻū meʻa kātoa ko ē, ko e fakalahi ko ē ʻoku ʻi loto pē he fakaikiiki ʻoku subscribe ʻi loto he ngaahi vouti. Mālō Sea. Sea. Mālō. Kole pē ke ʻIa mai Sea Fale Alea, ka ko e Nōpele Tongatapu 2. Ko e moʻoni ē, houʻeiki ʻo Vavaʻu ē, Sea. Ko e fakahoko mai ko ē, tauhi paʻanga fekauʻaki pē mo e ngaahi fika ko eni ʻoku ʻi hiki. Ko e ngaahi privileges ia naʻe foaki mai ʻe he houʻeiki minisitā, Sea. ʻA ia ʻoku hulu pē ʻa kinautolu ia naʻe ʻikai ke nau minisitā. ʻO kinautolu ko ē ʻoku lolotonga minisitā, naʻa nau holo hifo honau kiʻi tuʻunga ko eni ʻo nau maʻu ai pē ʻa e foʻi fika ko ē ko e 30,800. ʻA ia ko e fika 2, ko e fika 7, ko e fika 9, pea mo e foʻi fika ko e 11, pea mo e 15. ʻA ia naʻe kiʻi liliu ki ai, ka ko e tuʻunga ko e toenga ia ʻoku tuʻu maʻu pē he foʻi fika ko ia. Ko e meʻa ʻoku fakahoko mai ʻe he Minisitā Ngaahi Ngāue Fakafonua. Mālō. Mālō. Tongatapu ʻuluaki, ka toki hoko mai Tongatapu 9, ē? Mālō Sea. Ko e mahino ʻaupito pē ʻa e fōtunga pea mo eni ʻoku tau fou ai, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fuʻu kehekehe. Hangē ko e paʻanga fakavāhenga, ʻa ia ʻoku ʻasi pē ia ko eni ʻi he peesi 83 ʻo e, ko e estimate pē ko ena ʻa e puleʻanga. Pea ʻoku mahino ia ʻoku tuʻu maʻu pē ʻa e sēniti, ʻa ko e paʻanga fakavāhenga ko ē ki he houʻeiki nōpele. Kae hiki kimautolu e kau fakafofonga ʻa e ngaahi vāhenga ʻaki e 50,000, ʻa ia ko e tolu kilu 50,000 leva. Ko e fā kilu. Ko ʻeku, naʻa ku ʻamanaki au, kau mau ka hiki leva pea kau ai pē mo e houʻeiki ʻi he hiki hake. ʻO hangē pē ko e meʻa naʻe malanga ki ai ʻa Tongatapu 7, ko e paʻanga ʻa e houʻeiki ʻoku ʻomai kia kimautolu ʻi heʻemau kole, ʻi he fiemaʻu ʻa e kakai. Pea ʻi he taimi tatau ko e founga ko ē ʻoku ngāueʻi ʻaki e paʻanga ko ia ʻe he houʻeiki, telia naʻa pehē ʻoku ala e houʻeiki he paʻanga ko ia. Ke meaʻi he kakai e fonua ʻoku ʻikai ke pehē founga ngāueʻaki hano tali ʻe he houʻeiki ke tukuange mai ʻenau paʻanga ke tokoni ki he ngaahi vāhenga. ʻOku ou tui mou meaʻi pē, ʻoku fou kotoa pē ʻi heʻenau ʻōfisa ngāue, fakakakato kātoa e ngaahi fiemaʻu ko ia. Pea toki ʻomai pē totongi ʻa e silini ko ia ʻo fai ʻaki e ngāue ko ia. Naʻa ku fakaʻamu au, ko e hā ʻoku mau hiki ai pē, kae ʻikai ke hiki ʻa e sēniti ʻa e houʻeiki. He ʻoku ʻaonga pē mo ia ki he kakai. ʻOku ou tui lahi au pea ʻoku ou poupou au ki he, neongo ko e patiseti ko eni ʻo hangē ko e tolu kilu naʻe ʻohake ʻe Tongatapu 5 ʻi he kōmiti paʻanga naʻe fai. Ko e fakaʻamu pē ke tau sio ʻi he ngāue ko eni ʻa e Fale Alea, pea ko ena ʻoku fai hake talanoa ʻi he overtime. Naʻe uike ua pē ngāue ʻa e toko 12 ko eni ki he fuʻu lipooti ko eni naʻa ne hanga fakamaʻalaʻala ʻetau ngāue naʻe fai. Uike pē ua, pea ʻikai toe kau mai ʻa e kakai ko ē naʻe angamaheni mei muli, UNDP, he toe ō mai ʻo tokoni kia nautolu. Ko e fuʻu fakalaka lahi ia. He ʻoku ʻilonga ʻa e siʻisiʻi e patiseti ko eni, he anga ko ē ʻeku sio ʻaku hotau fale. Mahino ia ko e fale ko eni ka te tau hiki ki hotau fale foʻou, ʻi ha ʻaho ʻo tokoni, ko e langa tokoni ia. ʻIlonga he taimi ko ē ʻoku feinga ai ko ē pule paʻanga ke fakapotopotoʻi ko ē. Taimi ko ē ʻoku mau ō atu ai ko ē ke feinga ke toʻo mai sēniti. ʻA ia feinga ko hono ʻuhinga fuʻu lahi e ngaahi ngāue mo e ngaahi ngafa ʻa e Fale Alea. Ka ʻoku ou tui lahi, hangē ko e sēniti ʻa e houʻeiki nōpele, ke meaʻi he kakai fonua, ko e paʻanga ko ia, kau ai ʻa Tongatapu ʻuluaki ia. Pea hangē ko e fakakaukau ʻo e silini ko eni, naʻe ʻosi meʻa ʻaki pē ʻe he fakafofonga nōpele fika ua ʻo Tongatapu heni he taʻu kuo ʻosi. Talu ʻemau hū mai. ʻUluaki naʻe ʻikai ke loto ke ngāueʻaki e paʻanga ko eni ki he ngaahi meʻa angamaheni, ʻa ē ʻoku fai pē ia he puleʻanga hangē ko e tanu hala, maama hala. Pea naʻe fononga mai motuʻa ni ia he toutou kole ki he Sea ʻa e Fale Alea. He kuo kole foki he kakai e kolo ia ke tanu e hala mo ʻai e maama hala. Mālō ne tali ʻo mau, ʻo fai ko eni ʻemau hanga fakaleleiʻi e ngaahi maama sola. Pea aʻu ki he tuʻunga, he laveʻi ʻa e motuʻa ni ne tali he ʻatita ke ngāueʻaki e tanu hala. Pea mau ala leva ki he paʻanga ko ia. Ko e taha e meʻa naʻe tokanga ki ai e ʻEiki Nōpele fika ua Tongatapu. He taimi ia naʻe Sea Fale Alea ai, naʻe kamata ʻaki e paʻanga ʻe 10,000. Naʻe ʻuhinga e silini ko eni ke faingofua ʻene hono ʻave ki he kakai ʻo ʻikai fou ʻi he founga e puleʻanga. Ko ʻetau toʻo pē paʻanga ko eni ʻo ʻave ki he puleʻanga, ʻoku ou tui lahi pē ʻoku meaʻi pē houʻeiki mo e puleʻanga ʻa e fāinga ko ē mo e procurement. ʻA ia ko e meʻa ē ʻoku ou hangē ko ē ʻoku ou sio ki ai. Te u fakatātā ki he meʻa ʻemau maama sola naʻe tali he kōsilio ke fokotuʻu, pea mau tohi kole ki he MEIDECC, te mau fetongi ʻa e ngaahi maama sola mate he ngaahi ʻū pou hila sola. Ko e meʻa pē ʻoku naʻe fai, ko e kumi e kiʻi motuʻa naʻe taukei he ngāue ko ia. ʻOmai ʻene cost, pea te hanga pē he te taukei ʻaʻata ʻo sivi feʻunga. Pea lele leva e ngāue ʻe ia. Fokotuʻu ʻe ia foʻi maama ʻe 50. ʻA ia naʻe ʻikai ke toe fou ia ke procurement, pe ʻave ʻo tender, pea he ka fai e founga ko ia, ʻe ʻosi pē silini ia ʻoku teʻeki ai ke fokotuʻu ha foʻi maama ʻuhila ia, ʻi he meʻa ko ē naʻe kole he kakai e kolo. Ko e meʻa tatau he tanu hala, mau kumi faingamālie ʻi he taimi ʻoku ʻalu ange ai e puleʻanga ʻo tanu e hala. ʻA ia ʻoku fakapaʻanga pē ʻenautolu. ʻO toki fou ai ʻemau ngāue ʻo kole ko ē, ʻa e hala kuo ʻohake he ʻaho ni. Ko e hala community, pea ʻoku ʻikai ke u laveʻi au pe naʻe haʻu e foʻi lea ko ia mei fē. ʻOku ʻi ai pē hala ia ko e hala pē ʻe fai he puleʻanga. Pea ʻoku ʻi ai leva e hala ʻa ia ʻoku lau mai ko e hala community, ko ia ia te mau ala tokoni ʻo fai e fengāueʻaki ko ia. ʻA ia ʻoku fai pē ia ʻi he kumi faingamālie. Pea ʻe fai he founga vave, ke te fai atu pē fetuʻutaki ki he ngaahi kautaha maka mo totongi ke nau hangatonu mai, he ʻoku ʻikai ke kehekehe ʻenau totongi. ʻO fai leva mo folahi, ʻuhinga ko e faingamālie ʻa e ngaahi meʻangāue ʻa e puleʻanga, ʻi heʻene ʻalu ange ʻana ʻo fai ʻa e ngāue ko e hala ʻoku nau ngāue pē nautolu ki ai. Mālō ʻaupito Sea. Mālō. Naʻa ke meʻa mai ʻanenai ke toki ʻai ʻatita ʻanenai. ʻOku ke meʻa atu koe ki he Potungāue MOI, kae tuku ʻetau vouti ko ē ʻa e Fale Alea, ē? Houʻeiki. ʻIa. Tapu mo e Fifine Sea. Meʻa mai. Tapu mo e houʻeiki mēmipa e Kōmiti Kakato. Sea, kiʻi meʻa pē ʻe ua ʻoku ou fie lave atu ai ki he vouti ko eni. Ko e ʻuluaki pē Sea hangē ko e meʻa ko ē naʻe meʻa atu ʻaki ʻe Tongatapu ʻuluaki pea mo Tongatapu fitu. ʻIkai ke u ʻamanaki au Sea ʻoku ʻafio e meʻa ko e ʻāvahevahe he ngāue hotau fale. Pea ʻoku ou fiefia ko e nanu mai ʻoku ʻi hē. ʻIkai ke u ʻamanaki au ʻoku tau hiki tautolu ʻaki e 50,000. Kae fēfē houʻeiki nōpele ʻene ʻafio mo honau fatongia ʻoku fai. Sea, ko e fakafiefia ko ē e polisī ngāue ʻa e constituency fund ʻa e kau nōpele. He ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ia honau ngaahi tofiʻa. Ko e meʻa ia ʻoku makehe ai nautolu. ʻO ʻikai ke hangē ko mautolu ke fakangatangata pē ngaahi fakamole ia homau takitaha vāhenga. ʻI laumālie lelei e ʻEiki Tokoni Sea e Fale Alea he taʻu kuo ʻosi ʻomai e tokoni. ʻAve ʻaki kiʻi nāunau e motuʻa ni ki he ʻEiki, ki he kāinga Tapulululu. ʻE fakafetaʻi, ʻoku tokoni e feituʻu na, ʻe Sea, ki he kau pataloni mo kinautolu ʻoku nau fiemaʻu e tokoni e fale. Pea ko e meʻa fakafiefia ʻetau fetokoniʻaki. Ko e ʻuhinga pē ko e ngāue maʻa e kakai ʻo e fonua fakalūkufua. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻamanaki ʻoku, ko e ʻomai eni e vouti ʻa e Fale Alea ki heʻetau fakapaʻanga ko eni, ʻoku hoʻata mai pē ia e meʻa ko e filifilimānako mo e siokita. Ko e kole atu ke fai ha ngāue ki heni. He ʻoku ʻaonga lahi ʻaupito ʻa e kiʻi vouti neongo ʻene siʻisiʻi ki he mātuʻa ko eni Sea. Hangē pē ko e meʻa naʻe lave atu ki ai ʻa Tongatapu fitu pea mo Tongatapu ʻuluaki. Ko e ua pē Sea, he naʻe mahino kiate au he ʻeku faʻa lele mai he ngaahi fakataha ko ē Kōmiti Paʻanga. He ʻikai ke tohi ia he lao. ʻEtau paasi ko eni pe Appropriation Act pe ko e budget ko eni. ʻE toki fai pē sio ki ai ʻa Fale Paʻanga pea mo e kau ngāue ko ē Fale Alea fekauʻaki mo e tolu kilu ko eni Sea. Pe ko e hā e founga ʻe fakahū mai ai, pe ko e ʻomai ha toe meʻa ʻamui ange. Ka ʻoku ou fakaʻamu au Sea ke, he ko e budget ko eni ʻetau kuo ʻosi ko e meʻa tatau ē pē. Ko eni te tau toe talanoaʻi pē meʻa tatau. ʻA e fakaivia ko ē ʻetau kau ngāue. Sea, ʻoku ou fie puke e faingamālie ko eni ke u fakamālō atu au ki he Sea e Fale Alea mo ʻene kau ngāue he fakamatala ko ē. ʻAfio e meʻa ko e fakaʻofoʻofa. Hono tānaki he fakamatala, hono interpret, hono analyze. Sea, naʻá ku kamata ngāue he fale ni ʻaho 13 ʻo Siulai, 2023. Mei ai ki he ʻaho ni. Nāunau ngāue ko ē fale ni. Talatala atu ki he kau ako ʻunivēsiti ko ē ʻoku ako postgraduate, fakaoli ʻaupito ʻenau kiʻi nāunau ako ʻanautolu ki he fuʻu nāunau mai fale. Hono moʻoni ko e ke mau lava mautolu ʻo fai lelei ʻo mau fatongia, lau e fuʻu nāunau ke ʻosi. Momeniti naʻe maʻu ai e motuʻa ni e kiʻi tohi ko ē, ʻafio ʻe ʻosi e meʻa kātoa hono lau. Ka ʻoku ou fakamālō atu. Fakamālō atu Sea, pea ki he kalake pule mo ʻetau kau ngāue, fai e ngāue lelei mo fakaʻofoʻofa ko eni. Fakaʻamu pē ko e taʻu foʻou, ʻuluaki muʻa mai ē ia, toki tufa mai fakamatala patiseti mo e meʻa ʻamui ka mau kila kamata mautolu. ʻAfio ʻe tōtō atu. Ka ʻoku ou kole atu, tolu kilu ko eni, sai pē ko eni Palēmia mo e. ʻOku ou fakaʻamu ke tohiʻi ke hoko ko e lao, he ko e tau heni ko e faʻu lao. Kapau ko e ke tali hē pea fakatoki fakahū mai ha supplement. ʻAi e tolu kilu. He ko e faʻahinga meʻa ko eni ʻoku fai he Sea e Fale Alea ki he kau ngāue e Fale Alea mo tautolu ki he kau ngāue. ʻAfio e fakamaumau nofo. He ʻoku nau ʻā nautolu he ʻaho ʻe fiha, fai e ngāue ko eni. Maumau ʻe nautolu e vā ko e nofo fāmili. Pea ʻoku ou kole atu ke fai ha ngāue ki ai Sea. He ʻoku kiʻi tā tuʻo lahi ʻene hoko, ka ʻoku tonu ke tau tokanga ʻaupito ki ai. Ko hono fakaivia e kau ngāue fale ni, ko e ʻuhinga pē ko e ngāue mahuʻinga ʻoku fakahoko he feituʻu na pea mo e houʻeiki mēmipa fale Sea. Mālō e maʻu faingamālie. ʻOtu, ʻOupou, ʻia tolu ē. Sea Fale Alea, ʻai pē, ʻai pē ma ke kiʻi meʻa mai ʻaki hoʻo kiʻi veesi folofola ke tau kiʻi tokanga ki ai. Luke vahe 6 veesi 45, ko e tangata lelei ʻoku fisi ki tuʻa ʻa e lelei mei he koloa lelei kuo faʻo ki hono loto. Pea ko e tangata kovi ʻoku fisi ki tuʻa ai ʻa e kovi mei he koloa kovi kuo faʻo ʻi hono loto. He ko e talanoa ʻa e ngutu ʻoku mei he meʻa ʻi he loto ʻoku hulu atu. Mālie, Minisitā, Sea Fale Alea. Meʻa mai. Mālō, mālō Sea. ʻIa, ko e budget ko eni ʻoku feʻunga pea mo e 2,823,700. Ko e paʻanga fakakātoa ia ki he budget ʻa e ʻōfisi ʻa e ʻAtita Seniale. Pea ko e fatongia ko eni, Sea, pā atu pē mo ia ʻi he ngaahi kupu fekauʻaki, ʻa e tuʻunga ko eni ʻo e paʻanga, ʻenau ngaahi ngāue, kae pehē ki he fakalahi naʻa nau kole ki ai. ʻAki pē ʻuhinga ʻoku toe lahi ange ngāue he ngaahi ʻaho ni. Ka ko e tuʻunga ē, ko e ngāue ko eni ko e ki he budget, pea ʻoku ou fokotuʻu atu pē Sea ke tali ʻa e tohi ngāue ko eni ko e mei he ʻAtita Seniale. ʻOku hanga foki ʻe Sea ʻi he tohi fakamatala ko eni, neongo ko e ʻasi eni, ko e fika pē ʻoku ʻasi eni, ʻo fakamatala mai ai ʻa e ngaahi tefitoʻi ngāue ko ia ʻoku fai ʻi he ʻAtita Seniale pea mo ʻene ngaahi ngāue ʻoku ʻi he malumalu ko ia ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Pea ʻoku hā mai ai ʻa e ngaahi ngāue lahi ʻoku nau kamata ke fakaleleiʻi, kae ʻumaʻā foki e ngaahi lipooti ʻoku hā mai ai e ngaahi tōnounou mo e ngaahi tafaʻaki ʻoku fakaleleiʻi. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai, pea ʻoku ou kole pē ke fokotuʻu atu e tali ʻi he kōmiti kakato ʻa e ngaahi fika ko eni, ʻe 2.8 miliona pe ko e pēseti ʻe 0.3 ʻo e budget fakakātoa ko ia ʻa e Fale Alea. Mālō. Fokotuʻu ke poupou, ʻio, Niua 17. Tapu mo e Sea e kōmiti kakato, tapu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki Minisitā e Kapineti, tapu ki he houʻeiki nōpele fakafofonga e kamu nōpele ʻEne ʻAfio, pea ko e kaungā fakafofonga e kakai ʻo Tonga ni. Tangata ʻe teau fai ki tuʻa, ka ʻatā pē ke u kiʻi poupou atu pē ki he vouti ʻa e Potungāue mahuʻinga ko eni. Sea, ko e kau e motuʻa ni ʻi he mahuʻinga, kau e motuʻa ni ʻi he mahuʻinga ia ʻaupito, ʻaupito, ʻi he ngāue ʻa e department ko eni. Ko e back office eni, ko ʻenau ngāue, ko e muimui mai ʻi hotau tuʻa fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fai ʻo fakahoko, tautautefito ki he paʻanga ʻo e fonua ko eni. Femeʻaʻaki he ʻaho ni, ʻe nofo taha pē ia ʻi he ngāue ʻa e Potungāue ko eni. Ko e vave mo e tonu, ko e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu. Pea ʻoku ou tui he ʻikai ke tau tuēnoa tautolu kapau ʻe matavaivai hotau fatongia. Ka tokoni ʻa e kautaha ko eni, ʻa e Potungāue ko eni, ʻe tokoni lahi kiate kitautolu. Ko e fakamatala ʻa Tita ko ē ʻanenai, ko e ngaahi taʻu ia kimuʻa. Pea kuo nau fai talanoa he kōmiti paʻanga ki he ngaahi software, mo e ngaahi meʻangāue ko ia. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻoku kau ia he patiseti ko eni. Koeʻuhi ke fakavaveʻi mai e ngaahi ngāue ke lava ke on time e fai tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga. ʻI heni pē Sea ʻoku ou poupou ki he vouti ko eni, ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou tokanga ki ai ko e ngaahi report ʻaudita ko eni Sea ʻoku ou vakai ki ai, fiemaʻu ke kakato. Ko e ʻuhinga ko ē ʻa e kakato, ko hono identify pē ʻa e weakness, pea ʻomai e tali ʻa e Potungāue, fakatatau ki he lipooti. Ka ʻoku fiemaʻu, ʻi ai mo e kiʻi action plan ia ʻi he lipooti ko ia. Ko e hā e palani ke solova e issue ko ē kuo identify. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ha meʻa pehē he lipooti ko eni ʻoku tuku mai. Pea ko hono hoko, ko hai e sēmpioni ʻa e tokotaha te ne fai e ngāue. Mahino ki he motuʻa ni ʻa Sea, pea identify e ngaahi issue pehē, pea ʻoku tuhu taha pē ki he fale paʻanga. ʻIkai. ʻOku ʻi ai e fatongia kau CEO e ngaahi potungāue ke nau fai hono muimuiʻi e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai he ʻaudita. Pea hoko ia ko e lao, tau corporate plan, fakalaoʻi ai, ko e issue kotoa pē he taʻu ʻe ua kuo ʻosi, fakapapauʻi, solova ia he taʻu ko eni. Ko e founga pē ia ʻe tokoni kiate kitautolu, ko hono tokangaʻi e paʻanga e fonua. Meʻa pē naʻa ku lea ki ai he ʻaho ko ē, ko e tau fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue. ʻOsi e taimi ʻai ʻai noa ia Sea. Pea ko e kautaha, ko e department ko eni, te nau tokoni kiate kitautolu, ko hono fakahoko e fatongia ko ia. Poupou atu ki he vouti ko eni Sea, mālō. Fokotuʻu pea poupou. Pea poupou pē tuʻu hanga fakatapu ko e pē ʻoku, ne haʻu eni ʻenau toe kole mai 2 kilu. Ke tānaki ʻenau, meʻa ko ē ke toki feinga pē mo e fale paʻanga, ʻe 2 kilu ko ia pē ko e lolotonga e taʻu. Ka ko e ʻuhinga lahi ʻoku nau feinga ko e potungāue kātoa foki ʻe 29. ʻE fakaʻamu e kōmiti paʻanga ke lava kātoa ko e hā e lahi taha ke lava, mei he 29. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku nau fie fakalahi ai ʻenau ngāue. ʻOku ou tui ko e meʻa foʻou eni ʻoku nau kamata ke nau sio ki tuʻa. Nau ʻi ai ha fanga kiʻi kautaha ʻaudita ʻi tuʻa, te nau lava ʻo tokoni mai ki he faingāue ko eni. ʻOku ou pehē mālō. Lelei pē ia, ʻEiki Palēmia. Sea, fakaʻofoʻofa e fokotuʻu ia pea mo e tuku ki he kahaʻu ke fai fengāueʻaki ke fai ʻi he potungāue ko eni. Fai pē poupou ki heʻenau ngāue, pea ʻoku mahino e tōnounou. Pea ko e meʻa fakasisitemi ko eni ʻoku meʻa mai ki ai e fakafofonga ko eni ʻo e ongo Niua. Mahino ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha founga ngāue lolotonga ke ne hanga ʻo levaʻi ʻa hono muimuiʻi ʻa e ngaahi lipooti ko eni mei he ʻAotita Seniale. Pea neongo ko e lipooti eni mei he 2024, Sea, 2026 eni teʻeki ke mahino ʻa e tuʻunga ʻoku mau ʻi ai hono muimuiʻi ʻa e ngaahi recommendation mo e ngaahi fokotuʻu. Ka ʻoku kau eni ngaahi meʻa ʻoku mau tokanga ki ai Sea ke toki muimui pea toki lipooti mai ki he fale ni ʻene kakato. Mālō Sea. Mālō. Fokotuʻu pea poupou. Fika 4, ē? Ombudsman. Sea Fale Alea, ʻEiki Nōpele Fika 2 Tongatapu. Mālō Sea. Ko e fakakātoa e paʻanga ʻoku kole heni ʻoku feʻunga mo e 1.7 miliona. Ko e peseti ia ʻe 0.2 mei he 949 miliona. Sea, ko e taha e ngaahi fatongia lelei ʻoku fai he potungāue ko eni he ngaahi Uike ko eni kuo hili, kuo fokotuʻu hona ʻōfisi foʻou ʻi Haʻapai. Pea naʻe fokotuʻu pē eni ngaahi māhina ko eni kuo ʻosi. Pea ʻoku ʻi ai e tokoni lahi ʻaupito eni ʻa e ʻōfisi ko eni ʻi Haʻapai, ko hono ʻuhinga ko e ngaahi ngāue ʻoku fai fekauʻaki pea mo e ngaahi lāunga, pea pehē foki ki he toenga ko ia ʻa e nofo. Ko e fakakātoa ia ʻo e fokotuʻu pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻa e Sea. Ko hono ʻuhinga ʻoku tokonia eni ki he lao kae ʻumaʻā ʻa e tūkunga ko ia ʻo e motu Haʻapai pea mo Vavaʻu. ʻOsi ʻi ai hono ua ʻa e ngaahi ʻōfisi ai. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni mo e ngaahi kole fakalahi ko ia ʻoku lava ia ʻo tokoni lahi ʻaupito ki heʻetau vāhenga ko ē ki Haʻapai pea mo Vavaʻu. Ko ia ʻoku ou fokotuʻu atu heni ki he kōmiti kakato, ke mou tali muʻa ʻa e fakamatala paʻanga ko eni ko ē ʻa e Ombudsman. Mālō Sea. Potu pea poupou. Tongatapu 7, meʻa mai. Ko ia Sea. ʻOku ou fakaongoongo au ki he kau fakafofonga naʻa nau tafuluʻi he lea lōloa ʻenau malanga. Ka ko e meʻa ʻoku ou hanga fakatokangaʻi Sea, ke fakatokangaʻi pē he Palēmia. ʻA e mahuʻinga ʻo e lipooti fakataʻu, annual report. Ko e potungāue ko eni. Ke tau hanga ʻo fakakaukauʻi fakalelei fakataha pea mo e anti-corruption. Fai lōloa te meʻa te ke meʻa ke fēfē ke toki meʻa mai ko ē pongipongi. Kamata pongipongi. Ko e fā eni. ʻIo. Tuikote, fakamolemole. Taulilio Fale Alea. ʻIo. ʻAlo, pea tau lava e ʻaho ni, ʻoku teuteu pē ke tau hoko atu pongipongi, ʻi he 10. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.